O te thia tue folofa ma whaatalo whātu le tātu tinu le nei tai au fau ma lo le soi fau manuia ma lo fo i le tawatai i le tai au le nei o le aso lulu a so tolu le nei ma sina o aprila i le tātu folongo le nei tu sanga luafe lua se fulman wha. O le tautua nea si fongo lo mui Wellington e watoe amasalina le tautua masani nei tai au lo maia o le tātu mo mui le tue le tātu sau ni ngā lotu whana ainga. O la taita ia le sunga le whaafengainga Reverend Yoapo Formaitu Asiata o le Kalesia Theophilus Church of Christ i Stokes Valley o si maia le whaafafonga. Talofa il swafa manu malo le tatu wali o Yesu Keriso. Malifua mai ai whanu ngare lei le nei tai au fau. Talofa lava. Se o tatu tapua i le atua. Ia vai, o lo umala malama ia, o lo uola tanga, o ai ea se u te fefe ai, o Yehova, o le malosi ia, o lo uola, o te matau ea ia te ai. Amene. Nganga pai ai. Na fio maia se ia e whapa ia. Na papa tiso le mātou tapua inga i nei tai ao. I nei o mātou whai ai le ava ma le mi ngao. O na olo suafa Yesu Keriso o mātou ole matatalo atua i nei. Amene. Se o tātou tatalo. E pa ia lava laua fionga. O oio lo mātou o la tanga. O oio lo mātou malua papa. E ifo matapua i tangata soifua umalava ia te oe. A wā o laua fionga o oe lava o le tupu. O maumari atu le pongi sa le po. Sa mātou tau oto i o mātou moenga. Sa tofa whama malo lolo watunuu. Ua fotua i mai malama o le tai au fou. Ma leifua mai lo watunuu i whanunga le lei. O malo pule, malo a fua o maua. O mātou sangi i whaamanu usu o le tai au. I le anga i sifo masasae. E turi taimi ngā luenga o le tai au sengi. Malo pule whawhetai le tua i lo alofa malo wanga le lei. A mātou manatu i lau puipuinga. Malau leo leonga i lo mātou wola. O na mātou la ngona leo le nganga whawhetai. O na vivi i leo mātou loto. E whawhetai a lo alofa maluanga le lei. E ma fua ai foi. O na e ma lo mātou whaiva i le aso ma le aso. O lau whasoa tua foi tutusai tangata uma. E ala i lo sosia ma lo tamau a inga whasafua mo lau whanau. Whamangalo le whasifonga lo watunu le nei tai ao. Whamangalo le au whai ngā luenga. Pea whai wa atangia lau ngā luenga. Malatala le lei ona o mātou whai unga whai. Whamangalo taitai o lo watunu. Pea whai o whatungutungu lima o no whatino tō whinga. Whamangalo i mātou uma. Pea whai o mātou le sahava vali o wala. O lo lava toto Keriso. Mātou te whātuatua ma le mautinoa. Mātou te māngalo ai. Whamanuia sa moa o ao. Mai maunga te tele se ia o atu lava i maunga iti. Le pule se ia o lava i nai whanau. Whamanuia lau au whai ngā luenga ngā rue. O la tō whaiva whale nganga. I lea whata whai taulanga. Ma lea whata. Whamanuia i so se toto sa moa. Tana whaauto i so se tafa o le neira lolangi. Whamanuia sa moa ma na whai ngā mālo. O aio whatautoria i aio mautanga se ngase. Aio whale pui pui. Ia o atu iai le mana o la mātou te talo. O ai foi. O ala whai mai le loi mata malingi o na o whalawe lawe whafosei. Taua ma whi vai vai a inga. Whamole mole ia o atu iai le mana o la mātou te talo. Whamanuia le nei ala leo ma le au nanga. Se taimi mātou whai tau ia wa fionga pa ia. Whamala ma lama mai. Mātou wha soa ilo whina ngalo. Fe soa soa ni mai.
tatou maoi lenei aso e manuia ai mea uma matou te faia o lea la matou te talo ma leolega e ala ia iesu keriso o le matou alii ma le faaola amene o le viiga o le atua I le upu o le ola Feta lai mai le alie Ia mātou langona O te alupe a Te finanga loai O te whaia le alie Feta lai mai Ua nau nau o mātou loto I le upu o le ola Feta lai mai le alie Ia mātou la mona O te alupe a E finanga loai O te whaia le alie Feta lai mai Feta lai mai le alie Sei whaaro mo longo lau whanau I le upu o le ola Tatala ia utalinga ia o langona Tatala mo ule loto ia o utalia Whaailoa mai le ala o te samaliai O a ulei le alie Feta lai mai Feta lai mai le alie Sei whaaro mo longo lau whanau I le upu o le ola Le upu o le sa o lo tonga o le whitawina o fionga pa ia le atua. Ia maua tatou
tu se feitau nei taeao mai le feagaiga tuai tusi al perfeta o Isaia o lona mataupu e fasefulu o te faitauina ma le foi upu e sefulu ma le tasi faagata i le foi upu e lua sefulu ma le tasi Isaia e fasefulu o te faitauina ma le foi upu e sefulu ma le tasi faagata i le foi upu e lua sefulu ma le tasi faafofoga maia i le faitauina o afioga paia a le atua na te leoleoina lona lafu e pei o le lafu mamoe na te sapai ata mai mamoe i ona lima ma tau ave i latou i lona fatafata na te taitai file mu i mamoe ua fananau o ai ea ua na fuatia le sami i lona alofilima ma na fuatia le langi i le aga ma na fuatia le ele i le lalolangi i le fua faaofuofu ua na fuatia maunga fo'i i le fua ma maunga iti i le fua faatautau o ai ea ua fuatia le atamai o Iehova o ai fo'i se tangata ua pulenga faatasi mai ia ua na aʻoaʻoina o ia o ai ea se na la filifili faatasi mai ia ma na aʻoaʻo iā te ia ma na aʻoaʻo iā te ia i le ala o le faamasinoga ma na aʻoaʻo iā te ia i le poto ma na faailoa iā te ia le ala o le faautauta faauta o atu nuu e tusa i latou ma si mea e sinasina nai le pakete e faatatauina i latou e pei o le efuefu i le fua faatautau faauta na te sitia nuu tutai e peiseaʻi sina mea niniʻi lava e lē lava foʻi le panona ina mū ai le afi o manuō ai e lē lava ai se taulaga mū o atu nuu uma peiseaʻi ua leai i ona luma ua matuā leai lava i latou i lona manatu ma ua matuā faatauvaa lava o lenei tou te faatusa le ali'i iā te ai sa fo'i se faatusa tou te faatusa ina ai o ia o le tufunga na te gaosia le tupua ua mea ma le fai mea ua mea na te ufiufi ai i le auro na te gaosia filifili auro o lē ua mativa i taulaga na te filifili se la'au e lē pala na te sa'ilia sana tufunga poto ia na faia se tupua e lē maluluina tou te lē iloa ea tou te lei whaalongo ea, e lei tauina atu ea i a te otou mai le amataga. Talo lava i le nganga o le atua, whamanino ma whaapula le winga moni o ana afionga pa ia. Tu mau ia te ia lona vi inga ne ia o i le whaavavau. Na mau al tātou matua, tātou te whaasoa i nei tae ao, mai lava le tusi sa whaitawina, i saia whaasfulu, ua filifilia le foi upo sefulu ma le tasi e fai matatou matua lenei taeao faapea lona faitauina na te leoleoina lona lafu e pei o le lafu mamoe na te sapai ata mai mamoe i ona lima ma tauave i latou i lona fatafata na te taitaʻi filemu i mamoe ua fananau o le autua mafaufauga lenei taeao pe ona fasino mai le tusi faitau aso e faapea o le atua silisili ese o le atua silisili ese tasi lea mataupu silisili e tau faamatalaina ai lo tatou atua lea tatou te tapuaʻi i ai o le atua silisili ese o le atua e le gata ina silisili ese ai le mawhai le poto le tangata o na whaamatala le atoanga o le atua. Whai mai le moli mau o le tusi. E le mawhai o na whaamauawina talaanga o le atua i le tuspaia. Masalo pe ana mawhai o na ofi le lalolangi. Ioi, o le atua siri ese. O le atua whai mai le aiso na amatanga. E le ai fo iso na ngata anga. O le atua e maualunga e le ausia se tangata soifua. Ai a o ina fioifo e le ausia fo i le tangata. I le yo se tangata ola i le no fuali i lunga. Aua e maualunga.
e moni ua tulau ele tangata i le masina ma isi paneta o le lalolangi pe o Amerika, Lucia, ma isi tunu popoto ai o le nofo ali i lunga ele ai ele i mawhai se poto se tangata o na ausia a o foi na fioifo le atua i le lalolangi ele ngafa tauli maina foi se tangata o tatou moli mawina na fio mai lava le atua e ala ia Yesu Keriso mai le langi lunga a fio i la lo i le oti ma le tunga mau toe tu toe a fio i le langi e le i mwhaia se tangata o na whaia ai sea o le atua siri ese Isaia e fasfulu ma le ono lona whai upo iwa ma le sefulu fetalai le atua ia Isaia alu e tau watu ia Israelu o au o le atua e le ai se tasi e tutusa ma o le tusi le sa tatu whaitawina o lo matua whaalia ma nino ai le alofa siri ese o le atua lona alofa siri ese na ni liwa i lona toa sa tau i masui i lona nuu sori whiangainga ai longa i mawhai e se alii se tama ona whaama ngalo lana uo pe a fuli mai lona tua ai whapewhea pe a foi mai male salamo e whapewhea le tane ua nguri lua lana ava e mawhai ona inu le ipu vai o le loto whaama ngalo sea mawhai ona inu le nei a le ipu le ana whainu ai ele nuu o Israelu lo lato atua. O tinga ia na whiangai ma le atua o Israelu. Ona o moni luanga a lona nuu. Sa whaai poipo le atua ma Israelu le maungo Sinai ma osi whiangai ngai. Fia mea sili na whaia le atua mo Israelu. Whai mai ua whaasanga Israelu i atua ese ma tupua o taa. A ua furitua i lo lato watua na lato osi whiangainga. I le folongo fie i le tane po le ava foi. Le anga o le tautonga na osia se ia o le oti. E ala lea le tato matua. Pa iatu. I ala o le whai poiponga. O le ala lea o le tato matua i le nei tae ao. O le atua siri ese. O se atua ina atali ti ngā. E le mawhai o na inu o le tangata le vai o ona na wha inu ai e le tangata le atua. Ai whai mai isai ai lona mta upo whase fulu ua lema o na wha tali mai le atua. I le taimi e toi fo i mai ai lona nuu o Israelu. Ma mai tatou matua na te leo ina lana lafu e pei o le lafu ma moe na te sapaia ta mai ma moe o na lima na te toe tau ave i la tou lona fatafata na te tai file mu i ma moe ua whana nau o siri ese le nao le atua whai mai e ngalo i le atua tatou wanga sala po le ale o ona ma le matutui e wha ngalo i le atua pe a fai tatou te foi atu ia te ia ma le wha maoni. I sai e tōs fu ma le valu lon fai upos fu ma le fitu. A ua e lafua ina a anga sala uma i o tua. E le tasi se anga sala e wha ma ngalo e le tua. Pe a sala mō. I oe e wha ma ngalo e le tua tatou anga sala. E ailinga ngana wha pia e whama ngalo ai le ngalo. Winga na whale tangata e whama ngalo ai le ngalo. Pe tai o le tātou matua o le atua siri ese le ai manino le tātou matua Israelu a whai e te foi mai o te leo wina oe pe o le lafu mamoe. E sa pai a o le atua e tau ave ilona fata e tai file mu i mamoe o whana nau. O le mole maua Isaia e le mawhai o na ausia se tangata
mea e faia ia ao le atua. E le mawhai o na fuatia le alofa o le atua. O le siri ese o le atua na ia foa ina ai le langi ma le lalo langi i le ai o se mea whaitino. Lo whamatala manino i saia i le soni sa whaitawina e le ai se tasi e mawhai o na ia whamatala ina le atoanga o le atua. Ai pe tai le foi upus fulu malfa lo fai lo ai el perfetta le tangata e mafai na ia fuatia ma fa matala le tua io na le tangata e fatu tua fai mai na le tangata e fatu tua na te mafai na fa matala le tua i so se mea e fina ngalo iai io na o Josefa na mafai na ia fa matala ina mitia farao mai le tua ai sia fatu tua i le tua fatu ama fai na fa matala e Paulo tala lei ina ua ia fatu tua ia Yesu Keriso tele va venga tele o lo fai le tua i le lalolangi ata tu tele ma fai na fa matala ina ai sia fai mai isaia o le tangata fatu tua na te iloa ina o na fa matala ina le tua. Na si ila vai lunga o le penga o Peteru o tumu ia fato ama fai ona whamatala e Peteru Yesu Keriso o ia o le atua. O le whea fo ilea mo i tātou i nei tae ao. E le mawhai ona whapupula ina o tātou mata i ngaluenga ma mana le atua pea le aise whaatua tua. E le mawhai fo ona tātou sao loto mai whaafita auni pea le aise o tātou whaatua tua. Isaia fas fulu lona fai upos fulu malfa na o le tangata fatutua e fili fatasi male atua Yesu Keriso na manu malo ina le fina ngalo lona tamau i le langi awana ia fili fatasi male tama ina ia faia le faaolatanga mo le lalo langi anga sala o ia lava o le tatou leo ma moe na te leo ina lana lafu e pei o le lafu ma moe na te sapaia tama i ma moe o na ao na te tau ave i la tau i lona fatafata, na te tai file mu i ma moe ua whana nau. E siri ese le atua. Amene. Tu mau maia i o mātou lunga, le alofa tu noa oe le atua le tama, le alo, male anganga pa ia, ne ia oe le whaavavau lava. Amene. Ele tua leita au sa mole atunu pelo na ua whaafonga le tātou tunu i le tātou sauninga lotu whale ainga na taita ia le sunga le whaafengainga Reverend Yoapo whona mai tu asiata o le whaafengainga o le Kalisia Theophilus Church of Christ i Stokes Valley vea i le Ivanoa mo le atu elanga whaafatai lau sunga le whaafengainga mo le tāpenanga mātou o whia leita au le utumatawina i le whaafonga mai o le tātou tunu ia i le nei foi tau fou moli la nga whaftai le upu folfola le tua a me se foi talo sanga molia ia wale tapo i o whaiva matute ia o le ala whaiva e tātou tunu nei yaso whapunia tele le tua i lau sunga i le whaafengainga a tumo pe le tua la utu ia wafo i le tautuina o le tua i le na foi tua o le tovine manuia tele le yaso le vingo le tua toi tele umai wha le tautua le si ufongo lau mo le tau St. David's Multicultural mal whawhiwhia, mal pespesenga whaleanganga nei, ia whawhitai i lea tua. Tua
amor, is Auntie Tala here? Esther Fifi Falo, il est attends le tailleur. Laugh of the morning. Amat sa may apple feet, su de van weer, su fongelo moi, attends le tailleur. Toi o folo fama whaatalo whātu le nei tāo fau i le malei fo mai o le tātu tunu. Ia, i whanungo nei aso fau o le aso lulu nei, aso tolo nei masina fau o a perila o tātou lia. Ia, i le nei fo i tausanga i le tātou folongo lua lua se fulu mana wha. Fia o folo fama whaatalo whātu le tautua na siu fongo lo moi Wellington and Samo Capital Radio. Tasi ono tesi mana tasi wha mo le nei tāo. E le pa ia ma le mamalu o sio tātou tunu. Vi ia le alofa ma le anga leo le tua. Mole mai lau tau soi fōma so mātou ola vai leo o mawhai. O na tātou tue whatāpa i fo i lunga peau ngalu le ea. Ia wafo i se wha popongo le tau tua ma lau unanga masani. Ia la wala leo wha longolongo le siu fongo lau mua. Ia i Wellington e Aotearoa New Zealand nei. Ia la utau o ona neo marima tui tō whinga whai walu. Ia le ua nofo mai fo na fo nei tai au. Tei tō loina fo i lau tō pa ia ma lau tō malu. I le nei aso lulu vi ia le tua. Whaatalo whatua i le nei tai au. I le tapo inga whio o le tala lei. Ona le tua lo whafa le malu lea whata whai taulanga. Ma lea whata whai taulanga whita i tunga. Ia i le taua suina o lipu vai o le ola wale sui fofa le nganga o tātou tangata whawhatai te talo. No manua wase manuio sa moa mo nei. Mātai au whawhatai mo lo tau ngā luenga. Ia a wā le tala ina o le whina ngālo le tua. Vi ia le tua le tai au. A talo whātu ia te o tau. Le whangaruina whoina i o ta māmati la mātu tua tu asi na sina o le tātu turu. O lo tā buai mai mo ta malawa. Ia tu whone muli panga. Poina o le whala molo luni la. Ia wā whoi whai matute o lo whia ngai il malo le turu. Alo whanau ia o onga. Whawhatai ia te o tau mātua mātutua. E le manatu maulunga o autou talo sanga o autou talo. Iolo manuia i whaiwa me tiutia o le tātu turu. Le whangarina fo ia alo whanau tupulanga talvolu malosi o le atunu le tai au. O wopa anga le tātu ala leo leo ala usu fo i te au mga luenga ma lolo sui fo manuia. Le whangarina fo i la tau leo a ma nama mai ngā luenga o le pō. Ia le wanga ia tu i ainga wa fo i se maro longa o nei aso vi ia le tua. Whaatalo whatu nei o tātu matua. Tau si o loo, tau si e la tau i mautai, tau si tangata mātutua. Ia po ai foi o ngasi whale mai. Ia po tu ese foi le tā o whea lava lo e mau meri tātou tautua. Ia whaatalo whātua polo kalamene o atau le tai au. Ia te o tau. E le whangarina foi nei tātou pa anga i lunga o le tātou o nanga o le api o fōlinga. Ia mana tātou ala ata o le YouTube channel. Le tātou api whaalongolongo whaatalo whātu.
ia i tātou paanga ia tunu e mamao i Australia ia i fo i Malotelo Amerika ia nisi fo i o tātou paanga i nei Afrika i saute i Israelu ia maletele au niso atunu o lalangi ia o lo ai tau malele ai le mamalo Samoa ia ma sa ili malo ai ma lolo o sai fa tele ma futa mai a veo u tau mawhamunianga i le tau tumala unanga le siufonga lo mui le aso ia ma le aso Papitua fatalo fatu le leita au i le tamao le tātou turu ia i tono New Zealand nei ia po la fionga na matua soli ia masanga la fionga i le komisina maulunga Samoa man fatua fatalo fatu le leita au i le fionga i le ngata fo i leo official komisina maulunga i Wellington e maa lolo sifo manuia whaafetai ngā lue tai tunga wane tau tuina o tātou tangata i le nei atunu ia maa lolo sifo o atus fatalo fa le leita au o pa ia ma mamalo le tātou tunu ia nunu atu i o whaatino tau sala o mai pa ia ma mamalo le atua ia tātou te whailoa i leita au tātou lulu lima ma tātou whaatalofa leita au tātou mawhtanga ia se pa ia le tula e lua i lea uli nei ia whaatalofa atu leita au ia whamelvelane se koko ia po se kofe po se piti malu le tā au whamalofo i la tau tā pene fot ngā sisenga o le tā au ia manuia leita au me se fot le yasu fi au mga luenga ia o la alo fai varu tātou turu la tātou tala me wha solo tala tuan polo kalame o ato tātou leita au tau tuma o le siufonga lo mua i Wellington tātou o le whawhiwhianga nei tala tu furi tātou polo kalame tala o le tau swing o le tupe a su whanau tala whasorpito lo langi tala valu tātou tala fau ma tātou tala mai Samoa good morning tala lofa malo si fumaruia manuia na yaso
Toi whatalo whātu nei te meo le tae au le ua toi se fulu, lua se fulu maratasi minute ia o te toi nei o na tā lea o le Julai malu. Ai o le talo nei o le tau, ia ma le talo le tai, ia wā fo i fufuanga o le tā tuturu, ia i le ia so lulu. O le nei aso i le lau mua i Wellington e walu ia le official wa i tau, ia o le awa oa, wha malu malu fo i nisi o telo teimi o le aso, ia angi maa losi fo i savili, ia tu tono le lau mua nei, se furu ma le walu tike rile fua le ea mawalunga, ia ai se furu ma le lima tike rile fua wha mawina, ia o le ea malulu i le nei aso i le lau mua, ia rono wiga, pa ia sina malulu o tātou, wala ta lata fo i tātou, i le tau malulu. Le aso atai au se vainga mo le lau mui Wellington ia walu ia mai o le a faa malu a oa ia bato olu ai foi ti munga i le aso atai au i le lau mui Wellington nei o winga faa solo atu fai vai aso ia o le a to olu ti munga ia faa malu winga o le tau. O se vainga le au te lega o le atunu le aso i le pito i lunga o le atunu au ki lani he mentone tauranga Gisborne ia o le a faa malu ai le bato le la inisio teimi o le yaso ia mo utou i o luinga on but off ai le bato le la ia wa off o inisio teimi i nai au kilani Hamilton Tauranga ma Gisborne a solo mai le pito i sauti o le atunu nai Christchurch Timaru Dunedin i le gata fo i nai Invercargill ma pia na fo i wingo le tau a o inisio teimi ai le bato le la i le awoli nei e pe o le valo i mai o le ofisa o le vai tau. O le tala o le tau mo sa boa le nei aso i so tātu turu, ia o au e feo lolo le losi o savili o le bata upolu, ia o lo u 50 ai pia sa boa le teimi nei, ia mai a fia i le aturu i tibu puu, ia wha pia fo i savili feo lolo le losi i niso teimi, mo upolu masawai i le nei aso, ia maa tele i nā uoa i niso teimi, ia ma tibu puu e ta api solo, ia e wha tau mai feo lolo le losi o savili i nisi, o taimi so tātu turu i Samoa le tala nao le tau ia mo Aotearoa New Zealand nei mai se foi so tātu tunu i Samoa i le nei fo yaso o le talo le tai i Wellington mo la tau fo i o la whangatoina fo i le ngātai fale le yaso o lo pele tai le teimi nei i Wellington fua e toe sua i la uli nei i le toe kuata i le tulai tasi i la uli e toe sua i le tai ia ona toe pelea i le toe kuata i le fitu i le afiafi nei o le toe kuata i le fitu i le afiafi nei ia o le a toe pea i le tai nai Wellington mo pori rua mana o lo sua le tai le teimi nei fua e pea i le toe kuata i le tulai sifulu le tau nei o na toe sua le i le afiafi le lima a sifulu 5 minute ia por kuata i te elitu le lima a sifulu 5 minute i te elitu le lima i le afiafi nei o le a toe sua le tai i pori rua mana ia ona toe pelea i le fiafia na nei pol poana nei i le toe se fulu ma le 5 minute i le tulai se fulu matasi i le poana nei o le tala na le tai ia ma le tala o le tau wa foi o fufu ka fai ma le tore sanga le mui lunga o ngasami ai mai se foi lunga o vai i le nei aso whaftai o le swing o le tupe le tai au whaftai foi langa le nei o tātu ai ngai Samoa mai se foi lau sao ia i mea whaia e kālesia manu. Ia whawhatai leanga lei o le mālosi o le tāla New Zealand i Samoa nei aso, ma wai le tāla 5 tolu sene. Tasi tāla New Zealand, ma wai le tāla 5 tolu sene i Samoa nei aso. O le mālosi o le tāla New Zealand i mālo telo Amerika, ma wai le 5 sene, 5 sene. Mālosi o le tāla New Zealand i Australia, ia ma wai le 10 sene. Ia mo Samoa la vai nei aso tasi tāla New Zealand, ma o le tāla 5 tolu sene manatua ia asiasi lunga o isi upenga tawhailangi ma isi au unanga whanatupe ia ma whare telefoni Samoa ma naia lato rates a rate lava leo lo o tola urunia tu lunga le tātu le tio ia o rate al whanatupe le ANZ i New Zealand nei manuia na iaso whaftai foi ia leanga le nei o tātu ai ngai Samoa whaftai
Via le tua le tai ao i o whapopuina fo ia se fo ia so se tausanga i soi fo malolo neo tātu tangata neo tātu ainga vi ia le tua le aso tolu neo a perila ia whaio le aso i wa toa i se tausanga i lo soi fua mo moli atu whamunianga le si fonga la mua meso le tātu tunu i le atoanga fo i o se tausanga i lo tau soi fua. O le mau me le fionga pa ia le tua le salamo ta vita e valu si fuluono o le whaio po e tolu ia leli ia e alofa mai a te au. Wow, te wala watu ia te oe i aso umalava. O te talo ta vita, leli ia e alofa mai a te au. A wā o te wala watu ia te oe i aso umalava. Ia o te role alofa nao le tua, ia o lo maua e peo utoro si fua malola, male malosi. Ia wha popo fo i le tua nisi tau sanga i stele mo utoro talo na le tātu ala leo ma le tātu au nanga. Ai o le pese nei o lo fatua le tātu tautua ia tautu. Malama whamana tuina o tu aso e fua nei aso. Ia le tua. Si ia ne moa le wha ne Happy birthday to you all, Ia Manuia. No asafana unenei wa e auni. Ata tofa afetai, ole atua lava ia via. E tu ai fa afetai lo alofa winga se kwa e fo a i mai ai nei a sote alofa angalo ai ngalo a so soi fu ai au ngalo mola o ai na ai mai se le atua. So to e fa po ona fia na to wale ngata ilo so fa na u le nei wa uli amali fa amanu ria ne tu ai lo so fa na so se te le lo fa anga mo ole le umayo ai na pele le tu ai fa afetai lo lo fa winga se kwa e fo ai mai ai nei a so te alo fa
Ia whatalo whatu nei taimi whamalo le soifua mnuia. Ia o le wawaine le tala whasalpito lo langi mena tupu le nei aso. O le tausanga e tolu i le astonu nei. Ia whamai whamaumaunga le au vahenga whai whamaumaunga. O le aso tonu ale nei. Ia na whasa tauroina i tatu wali i o Yesu. Ia ale fisu ia i kalena nei o le po taima le aso maliu. O le aso le nei tausanga e tasiiva lua na se e mai tangata Leo Stalin e whai mawhai lau tusi ala malo Rusia e le parti leo le Communist Party ia matua le tangata Leo Joseph Stalin na ili taimina aven Palestine ala malo Rusia ai pe o le saulungo lona ingoa i whamaumaunga o le nei aso tausanga tasiiva lua na tō fia ai e whai mawhai lau tusi ala parti komunisi ala malo Rusia. O le sol tausanga e tasiiva fast food tasi. O le malo hungry mal malo o siamani. Na lato was fa ia Yugoslavia le so le taimile o le taualo na lua o langi. O le tausanga e tasiiva fast food tolu. Ia na ise vevesi le vao fita New Zealand, fita Amerika i tonu o New Zealand. Ia le tau o le Battle of the Manor Street. O Manor Street e la talata i le tata ofisa nei. Na taua i misa i fita Amerika sa ia i nei. Ia ma fita New Zealand. Ia le taua loa o le taua Manor Street. O le sol tausanga e tasiiva fast food valu. Na sainia i le presidente o Amerika taimina Harry Truman. Ia le Marshall Plan. O le fuafuanga e ai talafu atu ai. Pe ofo ina atu ai le tupe lea se furu tolu piliona tala Amerika. I nuu Europa. Le pea mal se fulu ono nu Europa na vatu ele fasa fua ele se fulu ono piliona tala Amerika. E fe so soani e tau fausia i mea na whaaleanga ina i le tau alo na lua lalangi. Tu se umana whaaleanga e to e vatu leo tupe to e whauai. O le so i le tausanga tasiiva fitus fulu a to e fo ia tu tasiiva ono valu. O le li leo Martin Luther King Jr. O le so sa whaie sana tautalanga. Leana iai lavanan foi taule o mai ele so lo taua fa nga foi ni stangata ya la tu launga sa launga ila i se vaenga o tangata whainga luanga nu leo tendency Amerika o pula ni o lana launga le taua ya e whapea I have been to the mountain top and I have seen the promised land ma mai sa o iai le tumutumu le maunga ma ova ai atu i le nuu na folafolaina. O le asale nei tausanga tasiiva fitus fululua. Ia naulua i whaonga ina i se telefoni whiawea i whai se wala au. I te tono nule o New York na whai a tausanga tasiiva fitus fululua. O lewa tele la. O le asole tausanga tasiiva valus fuluono o le kompania le IBM. Na latu te tala le lato luai masini le o le computer laptop. Ia po o le laptop o le computer whiawea. Tausanga na tasiiva valus fuluono. O le asol tausanga e luafe mal fitu. E o mai al taimi nei o lo fai leva masau ngolem ta upu nei. O le nei loa ta mai tai Peritania le tolu tausanga o Madeleine McCann. Ia o sa ta faula to a inga i Portico. Ai le loa ai le alava lo fai ma fai sa ilinga po fea o ele ta mai tai nei. Ele i mau alava po fea o iai. Pero le afo el mafuanga na leilo ai. Tausanga e lua fesfulu ono i le so na mata whaalau i loa ai ia Panama Papers o pepa ia na mau ai le tele o tupe wha ngaoi po tupe ave teu na nā isi atunu e mumusu totongi ala tau taxi atunu. Le ta o Panama Papers. Le aso tonu ane na liki e tua tausanga e lua fesfulu ono. Ia o tātou tala nā, toi maua le whapoponga tai masani whaftai lava.
O le whaasilanga tāua, e whaamana tuatu i le mamalo le tātou au whaafonga, e iaila wa ia te tau i lalo le tulafono o le Broadcasting Act tasiiwa valuiwa, e whai e sau whaasea po o se whai tionga i mata upu, tau i whaasalalanga i lunga le Samoa Capital Radio. O lo au ili lalo le upenga o sota inga le pūlenga o whaasalalanga, po le Broadcasting Standards Authority, bsa.gov.nz. A ia inga mo le whai o sau whaasea i se polkala me whaamanu alia i lau whaafonga anga. O lo au fia i vaenga nei, o le ale te me mawhaiona whai se whaasea, o ai tu ainga polkala me mawhaiona o whaasea ai, o ai e whao o iai la o whaasea mō le taimi mō mua, whaftai. Malo whaftai tu e whaatalo whantu le tātou tunu nei teimi o le tai au i le tātou whaasisilanga nei, o le whaasisilanga mo le mawhtanga whaithi au so whaatasi Wellingtone, Porirua ma le Hutt Valley. I le amatele ma le whaaloalo e wala o tuai i le paia ma le mamalu o le mawhtanga whaithi au so whaatasi i Wellingtone, Porirua ma le Hutt Valley. O le a whaatonu ina le tātou wholtanga a le board i le aso lua aso iwa o Aperila i le malumalu le kanisia e whakasa i e puni i le tuatusi o le tolu se furu malavalu Metro Street i Lower Hutt i le tu la e se fulu le tai au. Ia mai te tala i fu le avanoa i so se whaawhiangainga e fia mafuta mai ia i le nāwhoretanga ma le whaalo lava whaaftai sai nia e le laulau a whono. Ia paule nao le tātou whaasisilanga nei teimi o le tai au e toi o wholofa whaatala whātu i le whaafo mai o le tātou tiru nei tai au. Good morning tālofa ma lolo sui fumanuia manatu. Ia o le ualu whaiva nisi o tātou mātua mātutua. Ia wafo le malu o le tai au, whaaftai lau ngā sese, whaaftai lau kuka, tā penaina i o le malu o le tai au. Whaaftai fōi i le nei teimo le tai au, i nei o tātou mātua, i lau tō fōi pito la au, tā penaina o whanau, le o toa e atu whanau i a ongo nei a sululu. Ma nei le malolonga umile sa iei, a so forele, a so tōnai, a so sa, a so ngafua, malolofo i male a so nafi a onga whanau. Tu sa wa to di ti a to le siwa yaso. Ia whanau, ia mana tua le malu o le tahau, breakfast, ta ua tele wa foi se wha sini ngā malosi le tahau, ia ai tau tele ia ngā ia tui lea o ngā whaftai mātua, ia i ta peneina o ta maftanga le whanau, whaftai foi, a ulina o lava o le whanau, ta peneina o whanau wala o ngā, ia i le whaingo fie wha malo lau tu tiute mo tau whaiva, ia e masa nia i le aso ma le aso. Ia o le vai aso pupu nei, aso lulu nei, aso tofi a te whailo e whanau le vai unga le vai aso i a onga i le aso whareli. E le manatu ia manuia tele le aso whanau i a onga leu tāpena mai tātou telefou, ia matau tātou tala mai Samoa le teimi o le tai au. O leu tuwa ia tulungo lupenga tawai langi a le Transport New Zealand, ia po o tātou whisota inga ia wafo i le tūlanga o le awala le teimi o le tai au. Fai hasina poloka masani a tātou nei Wellington, e leo se mea fau, ia ai tāu o pēr lapta inga le te mortau, le wawai atu lunga o le o pēr tawai langi le nai Porirua, a wha ngā solo atu nai le ngai atu le nai Johnsonville, fai hasina poloka le te mortau. I nai Ngauranga le Gorge, ia, e masani a le poloka i nā, i le ngai atu i ngā luenga o le tāu, mai la tau i Lower Hutt, le ngai atu i tai Wellington e le taulanga, Pai asina poloko le awala numero lua le na i le nei teimo le tai au. Ia mana tua, saunga le mu, ia i fwoi mātala, ia i le whaafoina fwoi o le sa le nei teimo le tai au. Ia siri lava le tau nui lana luati, ia aua fwoi le whaavavavea, tope, nei tupus whaalawelawe lungo le awala. Ia, ona whaale toro e fwoi lea, ia le whaatua a mata le yaso i fi au mga luenga o tiu te fwoi. Ia malawa singa o le awhia ngai mo le tātou. Tunu, la whaata alofa i tātou pa anga pe a mai a tātou telefou, ma tātou tala mai Samoa le tai au. E usi mai le whaafonga o tātou tala nei mai Samoa fonga ina le sunga ia tā Sisalem Sam. Ia ma tātou telefou, ia fonga ina e Saverina Kasiano. Manuia tēne nei yaso, a mai se le tai au whaafatai. O te toi whātalo whātu le tātou tunu uri nei fwoi aso fau, alo mai e sa isi whaopopongo tātou tala mai Samoa, e le tautua whaahua wa su whonga le lo mua. O lo o whai aso e su engal mtanga lwengo leo e le mafua anga tonu, e le maliwa se pepe na o le 5 masina mai i le awhio anga whale a siu, le na whaamaunia mai e le komisino mtanga lwengo leo o pa aulonga i Tina Filipo, na o ane male tina i le whanamai ua maliu.
ta ue hoa pa au, o lo tāria fo i masitani mai o le whaamsinonga o maliulilo, e le whaamautuina leo se su enga whaapitoa, e sa ili ai le mafu anga tonu le maliu le pepe, pe le o se tūlanga whaatamana, po se mai tūnga wafu ai. I malo longa omi o le eseto le neifo i tausanga luafelu se funma le wha, na wha maunia mai le Brestene o le to manga moe popo ngā tia, se le New Lina Chang. Paulio se eseta wana o le tasi le vala au na mo mia se fesoaswani na vala au wane, e le lantou leina telefoni e te tana pēr mo le fitu aso lua se funma le wha i tū la. Mai o se tūlanga le leile ua o ngā tasi le leima le anganga o le aso maliu. Lena toe lava a le ai se vala au mo se fesoaswani, mo se tasi ua popo ngā tia. E se mai i le siria ma le se lau alo ma whanau o tina foi o sawa aina o lo i te tonu le lotoa, o loto e tau te pu e le tūlanga o langa maa fatia maa afia, mai sa wanga nau o iai nā tau. O lo tāle talia pēr le komisena o le ofisa o whainga pālota le atino, teunga o le tūla fono o le whainga pālota, lea o lo wha awawai pēr lātou ngā luenga o sohalau pulenga, o teunga ina ia mautu, au le whaatino matapena tu mo le whainga pālota tele le lua whelua se funma le ono. O se tasi o teunga lo le lifa i tāpenanga le teimile nei, pe whape wheo na whaafenga o fio na pālota mai o tātou tangata sa mo lo au maui atino i whafo, e ala le ele lolomi no tamtama i lima, ma ia ato toa whaamaumaunga e mo o mia, e whape nā fo i o tātou tangata lo alala ma pāpā au lo tātou atino. Pe ka ira i lo kabineta tu la fono teimile, e ono isa suinga ni mena, e ono isa suinga a me kabineta se la tuto whape, pe le stala mai tangata me whafo le kakau, e le kau o mai hoi me whape ngā, ia la whainga whaia, ia e whainga o ke lai sa utalo no alairi, a me tō whakapineta. Ala fofuanga ia le teimile tu la fono le teimile. Ia e malonga mai mau documentation mo tidia o mai ia karango fere o fisa ko ala lo si mai. Ia ai ele fakali ia tangata ia o na e fia parota le luo. Ia le skala mai. Ia amona no so kisi masi me fa pega. Ia posso fala le ainga. Ia la no de langa kom. Gracias mi ofisa ia o taria su na tu la fono le. Whai luat komisina o whainga pālota i atu ia whelolo. E lata i le se lau lua se furuafe tangata wanga wa ai pālota, i le whainga pālota o lo umana i le lua whelu se funmale ono. Ai o le ono se funmale whapasene o tangata na pālota le whainga pālota le lua whelu se funmale tasi, e le ato toa umawainga na mo mia, o nisi wa mai o na whaatino le restala, ai le iaise ata na pueina, whapena fo i malilolomi no le tamtamai lima. Ai o le lola o le whainga pālota lua whelu se fumatasi watua nai, o lo whaatino i ngā ruenga i le teimile nei, e le toi tu i nātu le lunga o le lola fau e whaonga i nei whainga whaona po nei, le fōfua e mawhai o le pālota mai ai, mō tātu tangata i tunu i whafau. O taubo whainga umai a le ofiso whainga pālota, wa iei ma se whaasil silanga o whaasala la wina i le aso ana nafi, le tau fia leo le whaatino ina o niso ana au nanga, e au fia le whaatino ina leo le resta le fau, suinga le whaamaumongo o tangata pālota, ma le resta la li liu mai le isi tu malo anga i le isi tu malo, na paule au nanga o lo talia i le temile nei matatala i ei le whaita to o le ofisa, o le tui natu leo le atalonomi po le IT print, o lo mana o mia le au whinga aluenga. Fato a mawhai o le toe te tala ma toe foi au unanga masani i le aso valu o le masina le nei o Aparila i le vai aso fau. Ai mo i lantou o lo alalam papa au ia tunu i fafo e fia pālota mai i lo tātua tunu. Fato a te tala le lato restala le masina o me, ai o le vai aso asau o le anga i e tua le au whinga aluenga lo fiso whinga pālota, e whaatino le restaleina o tangato le atunu. O le vaenga mo moi u telefau le nei fo i tai au tu te tau seisi o na whao poponga i le tu lai iwa.
tala flava o le whaapoponga mo telefon mai le si ufonga le lau moi Wellington e. Mo le nei tae o le asotolo o Aperila lua whelua whaa. O se tūlanga wa masani ai le iei o ni matati a fia au sia se whainga malo fō. E tutono aso i se lau mua o la lātou paia inga peitai e le masani a i se whainga o ni vaenga i fia au sia i tutono o masina e tolu. E tolu sfuluono ni mata o pusafa alau loa le palemia Christopher Luxon. I le aso ana na fia tatauna mai a whaatino e le silia le aso tolu se fulua iuni. E whainga tā nisi ngā luenga ai whainga o fiona au sia nisi. E mawhaiona tai whaatulanga le lei mai le atuna u e peona saunoa le palemia. Aina whaalia le suita i tai o le leipa Carmel Sepuloni. I le leite o New Zealand, e fōlinga mai o whaatino le palemia le waainga o le atunu o se pule silo se whaalapotuputonga. Ma ua tele taimi o whaaleo e le leipa, e whaapeo le atunu e le o se pisinisi. E le o atangia mai eni fōwhanga e tali eilu i tau moni e whianga i matangata New Zealand, e peo le tau le soifuanga. Ma o nisio ia tau maunga mai le lise tolus fulwono, o ni ngaluenga maasani au whili tōlau launga le paketi a me, peo na whaalie se puloni. Na sauno po ile tasi teita ele Greens, Chloe Swarbrick, ele ni tali au ngā, ma na whaalia fo i Marama Davidson, o whailo i lea fōwhanga le whainga malo so whaatasi, e sili atu lo lātou atu ngalu e whaafia lātou wō mau oloa, na ilo le whaunga o se lumana i sili atu na tala whea ngai, mō tangata uma. O le whaiunga le masino iuni e whaatino i le vaenga mō le fōwhanga le whainga malo so whaatasi, e si iti ai le numero o tamai te toa anga i lea onga, ma o se tasi o fōwhanga whaatino le whainga malo, ma iana mata o puetolu sifuluono ia o le aanga iai i tutono o masina e tolu. I whaamaumaunga le matanga lwenga o a onga i le kuatalo na tolu tausanga taluai. E tu sama le 25% o tamaiti a onga, a le lunga ato le 70% lo lātou a wai a onga, po le 70% a ngā i lalo taimi o wai i le a onga. Na fisilingi ele minista langolango a onga David Seymour, le siitia maua lunga o le leo o tamaiti a onga, o na mafua anga taulo lātou soifo malo loina. Masa ia ta uai, ua whaaluaina le numero o tamaiti no nofo i le fale ona e mamai, talu mai le taimi le COVID-19 ilo na ia natu o le a amatona whaamanino po le a tonu lava le mafo anga tatau. E awai ona nofo le tamaititi le fale e le alu i le a onga. Ia le leifo ini whaamatalanga i tu ina atu i mātua matamaiti a onga. E winga i le whaapale ninga o le soifo malolo ina lau tele, mamatati e tatau na ausi e tūlanga tau ia o onga. I lalo le tula fono a onga e mawhaiona whaasala mātua pe a whaietia ia onga la tau whanau. O le whaasalanga pito mawalunga o le tolu sfulta la i aso ta itase le aluele tamaititi i lea onga. E o ato i le tolu se lau tala le whaasalanga o mātua pe a whai o le whaasalanga mua ma le tolu a whetala mo mātua o whaalua o na leusta ia le tola fono pe silia tu foi. Wa whaina au na ngā whale tau se tangata o whaatalitali i toi taimi o le soifua. Ona olele lava vaila au le morphine i le atunu o atoa. Sa whaamaunia le whaamek, le whaalapotpotonga o lo whaatawina mai vaila au mawhala au motonga fitinga New Zealand. O le a whaatuwaile sa whalai o le morphine oral liquid. Inisi o taimi o le nei masina. Watu ina atu fo ila lātou whautuanga i fōma i ma au nanga le soifua maloloina. Ina ia whaongani si tonga fitinga. Ai whaanganga le morphine oral liquid. Mō tangata o lo pito silio na mo umia ina lea vaila au e whaate ai le ti ngā. E ese fo ia wanoa e mawaile a vaila au I vaenga ese o le atuna o peonata o le whaamek. Sali poti se tasi tamaitai I lunga le New Zealand Herald le whiangai o lona tina o lo a fie le ka nesa ma mawhatianga I le ti ngā o le ngā senga se o whiangai e maia ai le o mawhai o na maua le a vaila au. E silia ma le 80% ua whaititia ia a whianga o tangata mai whainga tau whaasese. Ono suenga talua nei sa whaia ia I la tolo o whaia ia whainga whaasoluto la fono, pe ona whaalia le matanga luenga o mata upo le loto I whale. Na whaalia so upo le matanga luenga o le suenga ta ua le Operation Kako. Sa ma whaiona maua I se whasoota inga tele o tangata I whaonga ina telefoni I whainga tau whaasese. Masama whaiona ave se ini mea whainga aluenga I silia mani se lau afe tā la le tau. Whaata se mani tino I tupe, manisi mea tō tino I le lua afe lua tolu mai a I la tau.
sa ngā lulu le mta ngā luenga whaatasi ma leo leo o le ofisa o te ute o le search whaapea au nanga mo fsota inga sa ili ila tau whaiaia tau whaasise. Sa maa wai foi ni ngā yo inga tau pule pule whaatasi ase vaenga na whaie New Zealand aina wha ngā yo i mai Britania ma Australia sa la tau wha ngā ina ni polkalame whaapito i masini kompiuta. E la whaile whaita wafi o whi au tau whaasise i vai aso te tasi. Masama mulu atua ile whaita wafi o tupe a tangata ona o ia whi au tau whaasise. Mai lawa ili ta ili maa whi tā la e o lawa ili whaita au ta ise la wafi tā la pe ona whaali ele so upu ale mata ngā luenga o mata upo le loto i whale. E tu samal tolu te simale ono miliona tā la tupe ngau a tangata New Zealand i whainga tau whaasise ile kuata mulmule le tau sanga lua whi lua tolo. E lima sifulu ono tau sanga le matua o se tau le lea, salo kaina leo leo ona ola na ngā yoinga, le na anga iai isa teine a o ngai titirangi ile aso sifulu i wau mati, na loka le tau le lea le whai unga le vai aso, ma ua mōli le wha oli mai se tamaitai, e tūla le wha msinonga whai tō malo wai tākere, ile aso lima o aperila. Na tā ua sa tini sini a Megan Coldy, e ele tali tonunga leo leo sa iei fo isa mata upu whaapea na tūla i mai i au kilani sisifo. Ina i māsina ua tōna i atu. Maolo o whautua ina i lātou e ala ala ia vaenga o le atunuu. Ina ia whaafsota i leo leo pe a whaisila fia ni whaamatalanga e winga i lea mata upo. O lo tō mau pe le whaamua le malo le whainga o su inga o ame taawale lunga o wala titele mo fuala au whaasaina. E oi ua silia malilua tausanga talo na pasi ina le tō la fono e mwhaiona whaataunu e tusai, ma le saunoanga le minista mo whila o inga, wa le wana whinau le pule no ne le Soni Nick Smith, ina ia whaia ia su enga, ma sao lātou whinau whaatasi ma le ainga o Matthew Doe, leana maliu i le Appleby Highway i le ono tausanga taluai, i le awhiawhi a olumana i le tausanga fau, na mafua ona o se ave taavale, sa tango fiaina le methamphetamine, ma le marijuana, o le tausanga luafe se fuluiva, na tau aoina atua i Karen Doe se talo sanga na saini ele silia ma le to ono afe o tangata. Ma tu atu le whaipula le National i le nā taimi, ma talo sanga i le malo ina ia wawe pasi ina le tō la fono, e whai eiso su enga i lunga o awala titele, o le tau sanga i lua whelua tasi, e to iwa sifuru tolu tangatana maali liu, o no whaalamlawe tau taawale mafua mai ave taawale, sa tango fia whala au whaasaina, na sauno le minista whela wa Inga Simeon Brown, o lo tu mau pele wha mua le malo e ave lia mata upo peitai, sa le ima whaiona mau e leo leo se masini e tala whea ngai mo le whaatinonga, o yesu su enga i lunga o wala titele, e o ngatasi matu utuunga, o lo o iai nei. Ua whaataatia e se mole teimi nei le whaunga o whale a whaala putuputonga i le sa iliani polo fiti, mō ni whale no fo mau tutongi ngā whatia e tangata o mafua, o nei le umawhaina whaamaoni ato le malo pe mō ni vai ngā tupe, pe amai ele masino ioni le tausanga a sau. E silia malisifutolu afi tangata e maola lalo tupe mō i tutono New Zealand, o lo umawhai ona nonofo i whale, ma ia whaala putuputonga, e silia malilua sifululi maafe talo sanga, o lo ile lisi whaatalitali, o tangata moni whale ale malo. O sauni whaala putuputonga e peo le Salvation Army, e whauni whale, e uto e whaataatia muli teimi nei peo na ta ue Craig Foster, e lua ni talo sanga Salvation Army, moni whale e tu samale fitu se folo, sato inato ilumo le mtanga luenga le atina e ngau whale manu uitua, aina whaelo ato i ai, e le mawhaio na whaawa wina le ngā luenga, wa yeia lato ele mawhanua, ma lo o talo sanga ina ni pe mita peitai, wa mai ona whaelo ina ato ele ai se tupe mo i lato, e fesoso animo le whaungo ia whale. Wa whaasalaina le whale puipui se tina i to ono le whanau ona ole le to tongi o la fonga. Masa ia whala i titi fu i wha maumonga o na tupe maua. Leana ia maua i naini tupe sa le tatau o na anga waa i ai. E lua tau sanga mamasina e tolu. Wanofu salai Elizabeth Julian Tangau i le whale puipui. Pio na whaasalaina ai i le whaamasinonga wha i tō malo au kilani i le vai aso taluai. E tu sai ma se whaalinga le ofisa o la fonga. Sa ia wa ia se whale kofe i le New Zealand Post i Highbrook. Ma o le vao le lua fe sifulu lima ma le lua fe lua sifulu. Na ia ave i naini reporti o ni whaamaumonga se se o la fonga ma i le pisinisi i le IRD. A sa ia mawaina i fo i le whaasifulu lua fe whaaselau whaasifulu fitu tā la. O ni tupe sa le te tawana anga wa iai. Na tele ave ina fo i le IRD la fonga tangata whai ngā luenga. Sa ta uele ofisa o la fonga,
Sao la tau tau mawhai e fisosoani i le tina, mawha amanatu e tū la ngaungaunga e o iai pe a leu sita ia le tū la fono. I ta alonga, wa whaailoailu pesoli ai la auli Joseph Parker lo na toithia fuso ia Dillian White, i se tustusinga Parker i lunga le ex, masaya whaangaina i se pese, e whaao o atuaila na wala au, saya tu sialo na mana o i toi fusu ma Dillian White a le ai o le aanga i pea i luma, o le tau sangalua fisfulvalu le ulua i taimina fusu ai Parker ma White. Wa filfilia se tasina avia mawhaya onga i le laina i luma le ulpeleki Mike Cron, o lango le whaya onga fōa le Wallabies o Joe Schmidt. Le fo isa avia mawhaya onga ulua Ayalani, mawhaya onga langolango ya Ian Foster i le ulpeleki. E se fulwono tau sanga sa iei Cron i le se o manga le ulpeleki, au le ifa ama vae ina ua mai a le ipo lalangi a pani i le lua fisfuluiva. E se lia ma le lua se lau ta alonga faitaulia le ulpeleki, au iei Cron i le poulenga, sa avia fo i makone sale i le lakapia le lalangi. O le amalolo Sam Whitelock mai le taalonga lakapi, au avea o ia ma olo peleki pito sili o na tele ana taalonga. O le taiminei, o lo taalo Whitelock i falani ai o le whaingo le taamirusanga ia iuni, o le amalolo ai mai so o se taalonga lakapi. E whaaselau 50 na taalo Whitelock, i le olo peleki talo mai le tausanga i lua fesefulu, au 20 tausanga o lona soifua, se lau 25 malo o le olo peleki au taalo ai. Fitu siam pini le lakapi supa a o taalo le Crusaders e se fulu valu taalonga faitauli alo ulpeleki sa ia kapiteni ina masaya mawaina al failonga le tangata taalo New Zealand le tausanga i le lua fisful fitu mai to tolu o la alo malona to o lua o hana. Tala fawia male si ufonga le laumua mo le nei vaenga o le tae au. O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Samoa, Chemita Mita.
Siu fonga mātua o whia sunga ia Junior vai lua la usa moa lei te mortau ina uruas fulua minute o leo te ni litu live. Valu tau tuara siu fonga la mui Wellington e toi whaatalo whātu. Ia na u tau lunga atu rwha poponga mo mua tātou telefon ma tātou tala mai Samoa. I le nei tae au toi maua seisi wha poponga toi whaafonga i le tu la eiva i le tae au nei. Ia e whaatalo whātu i le sunga ia ma fo e Eric le mafuta mai lunga o le tātou apio folinga. Le linga leota le mafuta mai whaatalo whātu le tae au. Good morning ta alofa. Atala watu sunga ya Chris Charles le mafuta mai nai Waitakere I Aukilani ma lolu sui fumanuia. Atala watu fo il whanatua ya tala Talapauna ya salu le tina ya Talapauna le mafuta mai le tae nai Kenneth Creek. Au tele mafuta mai ya te ori tinavi ele tua. Alo whātu manuia tele le yaso malu tafa. Good morning ta alofa ma lolu sui fumanuia le sunga ya Dan Tito le mafuta mai nai Sydney Australia. Ina New South Wales ma lolo sui fo manuia le tae. Good morning Laurie Barry Ariel. Atalo fatu le tae ma lolo sui fo manuia. Ia le sunga ya Seka Sua le mafuta mai ma lolo sui fo manuia o sa atalo fale alili. Le mafuta mai le sunga ya Seka ma lolo sui fo manuia. Whengawe Isila good morning ta alofa ma lolo sui fo manuia. Naomi Matoka ma lolo sui fo manuia. Ia o le sunga ya Terini Palm. O le sina talife au. Ia ele ngati foi le sina leo whaatalo watu fo I Puafiti Vetoai le mafuta mai le tau good morning ma lolo si fumanuia. Ia malilolo o tātou tunu le sunga ia whamausili ia pura sunga ia Sianava. Ia Sianava le mafuta mai le tau ma lolo si fumanuia. Atalo watu fo le sunga ia Saulo whaaya ma lolo si fumanuia. Ia ma Solomona le asi le mafuta mai le tau whaatalo watu fo isa matu tama lea ia Augusto matamea. Ia olo matu mafuta lau mui Wellington nei ma lolo si fumanuia. Atalo whatu fo ia te oe tama le tau whautai. O voile wanoa tātou te mafuta ai tono lau mua I Aotearoa New Zealand nei. Le sunga ia Lotte Yulio good morning tau manuia ma lolo si fumanuia. Ia a vea lava o tomu whamonianga ai le whangarui nai. Tātou pa anga I lunga o le tātou frequency le hala leo tasi ono testi ma le tasi whamo. Le tātou la au whalongolongo. Ia I la tau fo olo whiangai mga luenga I tono whanawhai ngā luenga. Ia olo tima I la tau la au whalongolongo mai le tātou tautua nei tau. Mātou te o wholo whātu nei teimi o le ua lua se 45 minute. O le utea nei litu la e valu le nei tae au. Mana ia mo wele awanoa e awatu fui sina whaafesili I wa fo I tātou whaasoa nei tae au. Mana ia fui tala tātou le telefoni o whaatolu valu lima lua o whaatasi. O whaatolu valu lima lua o whaatasi le tātou no Merapa e fia whaasoa. Mai fesili mua mua. O le fesili tūlanga o whanua I sa mo yaso o vai. Ia po oa ni mea na tutongi I whanua ia pere whaatau I whanua I sa mo yaso o mawai. A whaila le te mafuta mai ia o tu ainga I o tātou I sa moa o tātou en ele o whanua. Ai a tu I se tūlanga voilo se fesili tātou ie na whaatau ina whanua ma whaanga pena. Oa se tutongi, oa mea na tutongi ia whanua I sa mo yaso o mawai. Wai mana ia I se tasi o whaasoa na mātu tanoi masio mātu tama. Ia lo mātu mafuta I tono lau mui Wellington ni. Mana ia whaamatala ina nisi fo I o mea na tongi ai. Tūlanga o mea na whaatau ai mea whanua I sa mo yasu mawai. Ai mana ia po lea ni tali ar tātu tunu. O lea fo I whaasoa. O lea se mea na tongi ai se whanua. O ele na whaatau nea o whanua I sa moa. Ia mana ia fo. Ia tātu tanoi fo ni tā whaasoa mai. Ia ilono winga ese mai le tupe. E ese mai le tupe ia ni vaenga po ni mea na whaatau ai matutongi I tūlanga o whanua I sa mo yaso mawai fasiri mo mwana nei tae au. Ia whai mai sau whaasoa le tātou Paul Kalame o le ator tae au. O le si vaenga lona lua le fasiri nei tae au. O e te wina. O e te wina ni wha maumonga tā ua o e malo ainga. Ia o ni tala o ngafa o matau pu tau whanua. Ia o I unga o whamisinonga ni vaenga na avi whamisinonga. O meo tō tino lo ainga. Alvasili na ni ta o e te wina. Ia ma whaamato ia te oe vaenga I o kopi nei ma vai pena. A o la sau fufuanga o whai ei vaenga na. Ia I tūlanga o whamaumonga tā ua na o lo ainga. Wai mai tau ina ni te mene tele fu o tangata fu iwa matan sue sue po whea
ia ai e lo ilopo na ia te oe ni wha maumonga tāu o lo ainga. Ia alfasiri po o au meo whai manawa henga o e wha maloina kofa ini kopi ma penai e tu wha solo i whanau e mese a inga o lo whai mai. Ia wale lu mana i wau mea tō tino na. Ia la hoi statu tala i pe a te tala whori tātou wha solo le tāu o wha maumonga nei o tusi i o api o a umawanga na tusi ei ma wha mau ai ni whiau tāua o e molo ainga. Mā nei e fo i tātou te wha solo le tāu o le tāu o le nama tāu pui o tūlanga fo i lelo teu malu o tau mea sina o mea tāu me tāu ia wā le lumanai i o ainga ia pe o le vaianga nā mua tātou wha sore le tāu ai mā lia i o le o tala fo ia na mai ne savelina le tāu i fufuanga i e tolu se fuluma le ono i a tūlanga o vaianga i fi au sia le whainga mā lolo o tūla i foe i mo lesi tolu mā sina lo wha atia mai lo tātou tenu tāua i o le māli i o le vaenga o tātua vai e tuai. E au fia i fōi ma le tasio ana vatau po o le manunau ti po o le whaasoa le vaenga whauwhaile le act. Ia la tātua tatanoai. Ia i le tūlanga fōi le o le whaasalaina leo nei o tātua mātua pēa whaile a o ngā whanau a la tātua tatanoai pēa mai a vaenga leo le tātua walau. Tā lofa mā lolo si fōi nei tā whapatailu na soi mai. Good morning, Mary. Talofa Rachel malu si foi at o tina o a maile nei tau. E malulu tele. Ya malo ya o tina ya ole asa fa so man nei tau. O ani me na tong ei pena fa to ina fa no sa mo ya so vai. O aso ya mabai. Ia. O ke le fa longo a fa ka mi fa mo. Oh. Kusa o whangua whaareanga ngu. I. E ka o whangua whaareanga ngu. Ia. Ia wa mako wianga ngu fui. I o lai whalakai. Ia. Ia o whangua o le a inga o le makai. O le au salu. I. Ia nganga kua ia whale. Whale la o kuen mana. I. O ke le i whama poponga inga ni pepa. I ngā aso. Oh. Ia. Ia ngā umalola ia o maliule no makua. Ia o sisi mai loi i wha umalea onga. I koa mua. Ia o le pangua masangi ngā fo ngā fai lo anti. Ia o whanua na o tau a. O le a pangua le kai. Mane. Le iai le malaikilkit. I. Ia o ngā lale e a fo e whelaka ai lama. Ma le ainga o waipoi. Silo makua a yes. O whaftai. Lolo winga li whaatau sau whanua rito i li whapea whaatau. Ia, mana ia. Ale mea poula lia. Ia. Makua ule o foi. O mea pouna lia. Ia. Ai le i whakawang whangua i ngā aso. Na wina na oi a ele I whaatau ina au whanua. Wai e se a whanua ia o tātou wai au tau wai a inga ma a. Ia mo la tau e buo malanga e se atu no fuinisi no uma. Ia e pe I wahanga no whanua na. Ai whaatai whaasoa man nei tai au Rachel man wena yaso. Ia whaatai la. Ia whaatai Rachel whaatai so I fua ia. Whaatai le tina ia Rachel whaasoa man nei tai. Ia o whaasoa tina Rachel I o ana ia whanua ai o tau latu a inga. Ia ai isi whanua lawa nei utei loa I tangata na whaatau whanua I sa mo yaso ia I tūlanga fo ia matatu te loa tūlanga o le whiasia sia ia o no fo inisi o nuu mawang pena ia whanua na mawhaina whaatau a o hala mea na tutongi ei na whaatau wai e le whaasoa le ia o le pepa tapaa ma le apa e leni le sunga ia le lenga le ota le whaasoa mai o e vai le pepa tapaa o le whiri tapaa vo le Samoa ma le apa e leni o e vai nisi nao mea na tutongi ai o le toi o le naifi ia
ni sina o vaenga le fa so mai sunga ya Murphy lua tua ia na ni fa tau ini so fanua sa mo ia so mai o le fesili na le taia o ani vaenga na tongi ia tulanga o fanua ia isa mo pa pena fa tau ini fanua sa mo ia so mai a le si vaenga o fesili no luo tulanga fa mo monga ia ele o fa mo vo yo pa pe ia o fi foi me pepo fanua ma pena o unga fa msidonga o talo ngafa fa mo monga o malu ainga ai pui fa mata o e te wina le te minei ia ma e te malu ia o le si vaenga ta o fa so ni ta tu long fa malo ino vaenga nei ma fa ni copy wai e o ngai o fa monga nei e se ta so mo le mau fo ile ni so api wai ma saniana uta tu ai tau sanga ma so wal e fia la tu sim fa mo mau lungo api ia o ni so api wale mfa ni fa tau tu siana uta tu ma tu mo vai ia pia o ngale nei te mere toe fa malo te ave do lomi fa ni copy fa le lei ia ma fa na te malu ai ia wa a le ma fa toe fa tau va ngana ia fa mau bau ngana fa patino ia te o malo ai ngo me tu tino ia o nga fo mo fa na o lo fa mai ia mo pela vo no le ta pe fa so mai I va ngana ta so tu fo le tu rang o sala le tonge nei ta tu ma tu le ta mo fa le va nga fa fa le act e tu fa tasi le la tu pol kalamelea tolu se fulu ono aso i e fa tu langa mai e le fa nga malo tu le foil nei ni sho la tu pol kalame fi fa ta tia le la na mai le tu fine fa ya savili le ta ni sho va nga ono mo fai ona fa sala I matua pe ale fai e le a onga le fa nau tu lo ia le fa fonga mo le ta tu no I lalo tu la fonga onga le la tu fai va nga fa fai le act ia man fai nga malolo tu le foi e ma fai ona fa sala matua pe a fai e tia ia o nga la tu fanau o le fa sala nga pito mo lunga e tolu se fulu ta la le aso pa e lo vinga la a fa aso e tai tolu se fulu ta la ia tu lango le sala e ono tongi e fanau e matua tu lo ia a fai foi la e o ma fai foi ono o tu tolu se lau ta la le fa sala nga matua pe a fai o fa sala nga mo mua ia ma le tolu afe tala mo matua ua whaalua ona le usta ia le tula fono pe sila I fo ia tatu te tanoi talo whana walau malo se fua whaptai ona sai mai Alo sai fua la sunga ni tau malo se fua ia te tina malo se fua ma wala venoa o ai katoa ia malo se fua fono pali ia malo e pu ala manatu o mai ma so ai ngai le man se misa inga I fanua talo pandin ma so ai nga wa so fo la inga ma la so poloka no fo le ai ma fa fani o mai temi nei sai lo la ni tanga ta e au te zora wa le ai ma se pisa ma so ai ngai il ma so nu e reta o tua mana ia sia tanga ta o ma ia ai fa time on mole mon ta puneta ma mira to tai tina pun pali man wirna yaso se foi ia ole tina na ia pun pali mai nai wai kato ia sao foi fa sao wai kato ia nei ta tu fa so I lungo ta tu proclame nei ta ai vi fa so mai fon ta pule tu lango sala ia wai pe o leo ia tu lango fa sala ngo nei matua I leha ongo fa nau I vaenga nei le la ono mfai ona fa sala pe a pa sia tu la fono nei le ufa ofi nei pe ona mai tatu telefon nei tau tolu se futa la te mua tolu se futa la le aso pe ale alo te mai titi le aonga ai o tolu se flau ta la le fa salanga ma tu pe a fa salanga mua mai ya mua ia ma le ono o tolu a feta la mo ma tu o fa lua ona le usta ia we vai lei tu pe ia la te mo fai e mo foi sina tu pe ma lo ia mo fa nau ia le onga ia le la tonge ma tu ni sala ia ta ora ta tu ma te tu va nga ni ia ai fa so mai ni ta pe fa so mai i ta tu ta puna va ta tu proclames fa fianga ni ti mo ta va ta lo fa tu sunga ia lana tauti le ma futa man ni ta I ni Wellington e ma lo si fu mon via ta tu fa fianga ni ti mo ta Sami e lanu tia wata
mata ue le tua tane fai mai o leo fai pule o sala fai soia le fa fifi le mu fai ni talo sana ile mala ua tupu ai aua la vale fa tala tu na e fa noa ile mala wai samoa e a fie pongai mai lo o mea whaato fotofo Sawai I ole ato O ualata ona sawamo Samo alo tumalo It's a pepe, le afila wango, muma ile light. Tamata ue, le tua tane, fai mai ule upu. Fai pule o sala fai, soia le fa fifi le mu. Fai ni talo sana, ile mala ua tupu. Ai aua la vale fatala tu. Na o fa noa, ile mala wai samo. E pongai mai lo o mea whaato fotofo Sawai I ole ato o uala taona sawamo Samo alo tomalo Toi, se fulmo leiva minuto toi ne ona talo li tu la Eva, toi fa talo fa tu le nei teimi o le taeao. O lo ye le fa so le sunga ya dan tito e le fa tu ni ma tu fanua ai fo ai le tasi. Ba tolu a ia o kwata eka ile lo famo ni so lo sul fa mai tonu ia o so la tu du ma na ia fa so le taeao va tai. Ia o nisi foi o la tu na fa tu ni o la tu fa nu fanua fo ia na tongi ia mana po le ani vai nga na tongi ai ia pena fa tau i foi ni la tu fanu ia so mai sa mo mana ia o le si vai nga le i le fa so le fa tua ia portina ia ma fo Eric le ma fu mai o te ioina le fa o sala i le lea ongo fa nau ai o fa salanga o ma tua i le tolu afe ia o too much ia pu overtele ia o lo ele ni nga luenga o le se ia tupe tongi mai na mana ia ma ftaile tina ia ma fo Eric fa soa e la ngolo winner fa yo sala mo onga ia me fa no yele onga ia ai pe o tele le to wafe talo fa la ma lu si fua talo fa tunita ia talo fa ya ortina ma lu si fua di fa dia tu fo se la ngona man manasu ia il mata pule winga fa na malo ia basalang atonu fo ia le situ e tau yo e lo manatu ona ia fa malusia i fo i matua na fa na uele ave ia onga ai pa fo le situ o faisina mama fatelo le mele mana o le malo mali ia ale si fo i tu pe ore ia tau fo ile matua ila to lava alo mpana ona ole tupele sa ia sa masana tipi mai malo mafana tai mi fana mai wele o te maua ia ele o mai fora mai tupe to si ta mai ti tai mi na lo tipi ese mali la o tele la to waia ile le fasalanga o faisina mama forsala ile fitau no na winga ole ta mai i ole tupe mai malo wa tule vai nga tupe i fana ale Wale o toi mawar tupe na tamai tile masani a whanau mai a matamai lo nana mawar tupe tamai titi. Ele o toi mawar tupe na a le rai mana au e whaile whasalanga tele i mātua pe i wale fitau tele a wama mawhatele a le sala le whai mai ai. O tele a waila tele o sala o tele a wai foi o le soi o tuna o tele o fifi ai.
ona o le lato mata upu a le watipi tupe na tamaki masaina maua mai le malo a o le sifo ila o manatu me yo fanua faani mai mo Samoa ia isa o matou fo Samoa tele matou fanua fale ainga ainga ma fanua fale anga nu ia o matou lai le fatau ala ni matou fanua fo ina wai ia matou fanua e tofu atangata e malona fanua o umana vai e no fuai malana pana ma fai e la to tau tu ai me fai ia a le e tele la o matou fanua o la titi ai mo matonu sai ai si ai nga o atu e si ia tu me fa mai o la to e ona o la to o me la sa su e o ta mama tu fanua na o mai me na ta fu fanua al malo na o fua loa o tilo ye sa lo tama fasino mai me o atu lo tama na o atu yuter fanua fua lo fa ali mai lo me o pepala me o pine na tu itua oi Ali nine na tu itua oi ia o fanua na o matou le situ a le tama loa male a ingale na o atu fanua na tusa o le tele o si ia tu tonu ave uma la to le spitol ma to fanua le na lo tama o mai fu fanua fuai na e mawai me na o pine Malia na la na pai malo sa mawai ia fanua o si ma to fanua na tele yuta to yo o mai fanua ma to ai ngai taile ai ia fua mai ai le si matai na uma a to le si tu ma to fanua e tua oi male moenga ai te fo atu ia tam mal malo fua ia lai ma wole le ia pine na fa ma wai ma to fanua me la na wala ina fa eleni pepa ya so ala a me na ta opine o fanua e o atu marato e matua o atu leia e su e pine fa mau fa pine fa mau fanua ai le faia na ni pepa ia la aso o mela na le te lo ia uia ia na le tasi alimenta wari ali mai le si mato fanua la ia te lea o te ia le vini mai se o tuangane fa mai ia te au o le la fa tau mato fanua o faia kuloa le fanua ai ta o mai o fanua na pai o matua fanua te lea o mana o iai le si vai ngole ai ngo mato ke fa tau mato fanua i le parsa le lotu mamona e fio atu lotu mamona e faua ina la to parsa o video tu lo fa tu lo tu ani e fa longo mai oi e fia le mea fa mai it's full wafi fa mai e fa tau fa e fa longo mai oi e o le taimi e te aluai ave o te tau fia o le nei te le pule le na o e pule tonu fanua na o le iei matou e uma ona e fa nga full wafi na o e mana oi ai alu ai fanua walu o te le mana am full wafi au te mana au ta au fi fanua pai e lotu mamona e o te so e te me fa ta wai a le na fai le disi e ta fia masina a uma ia o te fai atu e lotu ngane le tule ai te le mana fo ni li ne anga te vai o le disi ana e alu ata wana oi una le ai fanua le ai ta tia pe fanua ia o le mea na nei ai le tau nu se mea ai na o loina pai langi fo launga siutina ia le lana mato o lo te o lo fanua le wai mana wai o le ra ko ia tua ra tara na i mato fanua ai matere yo ala fa tau mai ni fanua o tupe nana o fa tu lo tua ngani fulua fitala o fa tu lo e umaneina e fa ia fulua fi a fanua la tu mau fa vauele uma fanua mana ia vaso na lena ave ia a fanua ia so ala ele mau ni pepa a meu pine e o atu me fu fanua e o atu fua ia ora o ia vaso ma taiti na ma tai mo vaso ma tu fil lita ma nu fa ia so ia manu ia fo yo o so ia tai la va se fu ia fa se fu ma le va sorti na le ia i tulanga ia lo te moni pe poni la tu fanua o pinde la na la fa mawai o la mo tino i la tu vanga ia li fa tu ni la tu fanua feta la le na ofa mai ia
tūlanga na ini so whanua. Ala la watu ristala no whaalongo ain whaaso mai whini. Na whaatau ni so whanua I pofi. Ia le whaamaunia mai nisi whaaso nei tae au le tūlanga o le whita paa Samoa le iei. Ia ue vai le iei o le paa Samoa na whaatau ai. Ia ui o aso ala. Sa o ni tala o aso ala. Ia o te mini. Ua toe awawai tu teni o whaasoa. Ia o whanua o ele o mea tō tino. Ia o whaasero manga o ainga. Ia o mea e te o malu. Ia o lisi vāanga o whesiri na watu mea o whaamaumaunga. Ia o tā ua I o whaamaumaunga. E pe po ia te oe ni kopi o vāanga na o e te o malu ina vāanga na. Ia wai au ngā tele vāanga ni o whaamaumaunga ma. Ia wāle lumanai. Ia moe o whewhai mai whanau ma tupulanga lalvaua. Ia o lo vavai atu sa mo o lo latu whaasiro manga. Ma nei whaaso nei tā whaatai, I nisi fwoi o tō na whaaso ma le tā au mau o lo vanoa, me se fwoi na whaaso le tolu awhi tā la leo no o atuai. Pea fwoi whaalua na whaasala oi, ia le matua, ia I le aveino whanau. E ma nei le si tū o whaaso tina, le whaaso a mai atu. Pea sina te le o le fui whasalanga o tolu awhi e ono o tolu awhi, e ono o atu. Ia pe a fua fo tūlanga o tupe ia whanau le wale tue mua. Ia mana tua foi, e se furu malvaru rota usanga o le tamaititi tono New Zealand. Po le tama maratene, ia ona whaamutaina foi lea o le tūlanga foi lea lo au unanga na. Lolo inga mai e le pepe tau le se furu rota usanga. La ia ile lato tax credit na, ia ona neitemi, pe ona moli maunisio ainga. O le tue mua le whaamunianga. Ia a whai foi lau tūlanga le rata mo whai foi e sui atu tupi. E le whainga malo, e te lea mafuanga e mafua I ona lea o ngā whanau. Ia o le hitasi leo whautuanga al tātu por kalami. I le aveino whanau lea o ngā tāua ia. Ia o ave whanau. Ai e ia ia mafuanga ia e le mawhai ona o ngā whanau. Le si whate te inga. Wo whanau e whainga ruenga. Fisoswani mātua. Nisina o tūlanga fo I o whaasoa. Le mautino le teimi ne le mafuanga o le leo I o whanau. Niso whanau lea onga. Ia matia I la onga. O la ngā lulu e whanau. La eo whanau I stua maini tupe. Tau si aim fisoswani mātua. Ia I le tau si aina ma le tapena ino lātua ainga. Ai wha opel tātou wha sola tātou wawai si pese nei te mutai au. Ai fi wha solo mo opel lewa no torwa lima lua whātasi. Ia le numera wā wha so nei te mutai au. A tala watu sunga ia wha whawina tani elu. Ia le mafutu mai nai papu toi au kirani. Le uto e iwa minute li tula Eva. Toi au ina tula wha whaponga lo lua tātou telefou. Ma tātou tala mai Samoa. Si pula vea olo oile fa'ato anga ole lupe la lelei ole mo e tau felei ole mongo uolele ma ua fa'a pepe le basa tele le tava e ua pae pae uolele atu isa sae ma ona fulu ato muli e umi umu pa'auli.
Su fo mātunga whialo sunga ia Wayne le mola ai le timu le tau, tama o le whaiwhai aso. E no tua 5 minuti toi neona tā leo le tula iwa le tau nei. O leo la tā pena mai tātou telefou le whapoponga lona lua le tula iwa. Ia ona tātou whawau leo le tātou whaasoma le tātou tanoanga. E la nei tau ni sufoi o mata opu, a olo mo lava no pe a mai a tātou telefou le tula iwa. Ia e te whaasoma iai. Ia o le pesen nei o lo whātui fo i tātou wompaanga, i e fo i o tātou mafute i tonu lau mui Wellington nei. Ia wasiasi mai fo ia i tonu lau mua, me se fo i Aotearoa New Zealand. Tōna whātalo whātui siu Uncle Lea, ia mo te maa fo i a kuiso, maa ta meo lo mafute mai leite mo tāo i porirua ti Taipei. Ia me se tātou wompaanga, o mo le pesen nei mo tau le sā leo tonai. Ia me le sā lani alo sā moa ma talasi. Susulu mai, ma o mana tua ai. La Samoa, le nuu o te nofo ai. Pe wha pe whea, na ngalo atu o i lewa ai. Samoa, o le penina, o te fia fia i ai. Solela, susulu mai, ma o mana tua ai. La Samoa, le nuu o te nofo ai. O solela, susulu mai, ma o mana tua ai. La Samoa, te nofo ai. E wha pe whea, na ngalo atu o i lewa ai. Samoa, o le penina, o te fia fia i ai. Hangi mai se matangi, e momoli atu ai. Samoa, Matalasi. Hangi mai se matangi, e momoli atu ai. Alofa i la Samoa, Matalasi. O aolelea, fa solo solo. La foia o na paolo Lona sami i la pe asulungia ele masina Pe fa a pe fea na ngalo atu oe a ita Samoa o le penina oe o le vasa pasifika Tangi mai se matangi Se momoli atu ai. Alo fai la Samoa, Matalasi. Tangi mai se matangi, e momoli atu ai. Alo fai la Samoa, Matalasi. Fie, le a fia fi, pe a sa vali vali. Lona la le le, ma folinga e filanu ai. Pe fa a pe fea, na ngalo atu olo wingoa. Samoa, o le penina oe o le vasa loloa. Hangi mai se matangi, e momoli atu ai.
O te toi whātalo whātulu tātua tonu uri nei fwoi aso fau, alo mai e sa isi whaopopongo tātou tala mai Samoa, e le tautua whaua warisiu whonga lelo mua. E tolu ono te si malefitu miliona tā la le vesoa swani tupe ana malo au se tā lia le ua ofo i mai. Wa se vesoa swani ua ofo i mai whaapitoa mo le tāpenanga sa mo le fontang tele, a taita i o malo le taupulenga le masina o ki topa. O se vaenga lea o le vesoa swani wha au popo le malo au se tā lia, e le isi lanto me alofa tupe e 5 miliona tā la au se tā lia. Tusa le maleiva se fumaltasi miliona tā la Samoa, mo ana vesoa swani mo le atunu o whaatulanga i te tonu le valu tau sanga. O le ampasa o le malo Australia i Samoa ia William Robinson, na ia tau au ina maile se le ni tāu tele ma tala feu le 5 le teimi umo o miai, i le fionga le minista o tupe o le suili o le malo Samoa, le fionga lautum ia a fua le sewa ai, ma seini alo ia i pepa o le wha maoninga o le fesoa swani. O lo ofia su esu engal mtanga bengo luleo le mafua anga tonu, e le maliwa se pepe na o le 5 masina mai i le afio anga whale a siu, le na wha maonia mai el kumsino mtanga bengo luleo o pa aulongo i Tino Filipo, na o ane maletina i le whalemai ua maliu. Ta ue o pa au, o lo tāria fo i masitani mai o le whaamsinonga o maliu lilo, e le whaamautuina leo se su esu enga whaapitoa, e sa ili ai le mafu anga tonu le maliu le pepe, pe le o se tūlanga whaatamana, po se maitunga wafu ai. I malo longa omi o le eseto le neifo i tausanga luafelu se funma le wha, na wha maunia mai le Brestene o le to manga moe popo ngā tia, si le New Lina Chang, Paulio se eseta wana o le tasi le vala au na mo o mia se fesoaswani na vala au wane, e le lantou leina telefoni e te tana pea mo le fitu aso lo se funma le whai tū la. Mai o se tūlanga le leile ua o ngā tasi le leima le anganga o le aso maliu. Lena toi lava a le ai se vala au mo se fesoaswani, mo se tasi ua popo ngā tia. E se mai i le siria ma le se lau alo ma whanau o tina fo i o sawa aina o lo i te tonu le lotoa, o loto e tau te pue le tūlanga o langa maa fatia maa afia, mai sawanga na o iai nā tau. O lo tali talia pēr le komisena o le ofisa o whainga pālota le atunu, teunga o le tūla fono o le whainga pālota, lea o lo wha awawai pēr lātou ngā luenga o sohalau pulenga, o teunga ina ia mautu, au le whaatino matapena tu mo le whainga pālota tele le lua whelua se funma le ono. O se tasi o teunga lo le lifa i tāpenanga le teimile nei, pe whape wheo na whaafengo fio na pālo ta mai o tātou tangata sa mo lo au mau ia tunu i whafo, e ala le ele lo lomi no tamtama i 5, ma ia ato toa whaamaumaunga e mo o mia, e whape na fo i o tātou tangata lo alala ma pāpā au lo tātou tunu. Ki ka ira i ro kapeneta tu la fono termine, e ono ese suinga ni mena, e ono ese suinga a me kapeneta se la tuto whape, pe le stala me tangata me whafo le kakau i le kau o mai honei me whape ngā, ia la whainga whaia, ia le whainga o ke lai sa utalo no alairi a me tō whakapeneta. Al fofuanga ia le termine tu la fono le termine. Ia e maronga mai mau documentation mo tidia o ma ia karango fele ofisa ko ala lo si mai. Ia ai ele whakari ia tangata ia o banau nau e fia parota, i le parota le lua o lua. Ia le skala mai. Ia maura mena so ki se masi me whapenga. Ia po se whala me lai le ainga. Ia la mena le langa kom. Gracias mai ofisa ia o taria su na tu la fono le mai. Fai lua le komisina o whainga pālota ia tu ia whelolo. E lata i le se lau lua se furuafe tangata wanga wa ai pālota, e le whainga pālota o lo umana i le lua whelu se funma le ono. Ai o le ono se funma le 4% o tangata na pālota le whainga pālota le lua whelu se funma le tasi, e le ato toa umawaianga na mo mia, o nisi wa mai o na whaatino le restala, ai le iai se ata na pueina, whapena fo i malilolomi no le tamtamai 5. Ai o le lola o le whainga pālota lua whelu se fumaltasi watua nai,
o lo whaatino i ngā ruenga i le teimile nei. E le toi tu i nātu le lungo le lolo fau e whaonga ai nei whainga whaona po nei. Le fua e mawhai o le pālota mai ai, mō tātu tangata i tunu i whafau. O tau mo whainga umai e le ofiso whainga pālota, wa iei ma se whaasil silanga o whaasala la wina i le aso ana nafi, le tau fie leo le whaatino i no niso ana au au nanga, e au fie le whaatino ina leo le resta le fau, suingo le whaamau mongo tangata pālota, ma le resta la li liu mai le isi tu malo anga i le isi tu malo. Na paule au au nanga o lo talia i le temele nei matatala i eile whaita to o le ofisa, o le tui nātu leo le atalonomi po le IT print, o lo mana o mia le au whenga aluenga. Fato a mawhai o le toe te tala ma toe foi au nanga masani, i le aso valu o le masina le nei o Aparila, i le vai aso fau. Ai mo i lantou o lo alalam papa au ia tunu i fafo e fia pālota mai i lo tātua tunu. Fato a te tala le lato res tala le masino me, ai o le vaiaso asau o le anga i e tua le au whainga luenga lo fiso whainga pālota, e whaatino le res talaina o tangato le atunu. O tala fauia mai sa mō le nei fo yaso, manuia lo tātua tunu, fasoi foia. Tui whaatala whaatol whaapoponga o talafou mai le si ufonga le lau mua mō le nei tae ao. E to tolu ni tanga tolo o sa ilia e leo leo o na olo lātou ave whaamalo sio se tamaita i se Valley North Shore i au kilani le poa na po. E tolu ni vaenga o North Shore sa tapunia e leo leo mai le poa na po au whaawa waia lātou suenga. Sa li potia na langona ina le pao se la au malosi i le taimina tupo i leanga i o ingai peona ta ua e leo leo. E uina whaapopo le vaenga o leo leo i le fiafia na nafi i Beach Haven whaatase ma se helikopa peitai. E le ima whai o na maua le ta vale le ana li potia na ave whaamalosi ai le tamaitai. Aina toi vala au leo leo ina ia o atu i le pito nuu i Mackay Drive. Mao lātou mawali tamaitai le na ave whaamalosia o lo tonga fitia nei le whale mai North Shore. Ai le iaini si ualokaina mai lea mata upo. O lo whaaleo ni popo le ngau nisi o le atunu i le whaatanga o ni sui o le whainga malo o Myanmar e asia si mai Wellington e ile nei masina. O lai ono se sea i le whaailo i le tūlanga o lo tū ai New Zealand i upu whai o lea malo. O whaapopo ina pia ni wala au mo le whainga malo so whaatasi ina i tangatanga i ma whaasa sui o le malo o Myanmar. O na taunu i le atunu mo le fono le whaala potopotonga malo o saute i sa sae o Asia i Wellington mai le aso sfulvalo Aparila ma le aso sfuluiva. Ma o le taimi mō le talu mai le tau sanga i lua awe sfuluiva. O la whaatanga i nai se tangata mai upawhai o le malo o Myanmar i tutono le atunuu. Sa whaaleo whaatasi e sui o le whaala potopotonga o tangata Myanmar i New Zealand ma le whaipulo le Labour Field Twyford. Whapea i male sa avia mapale Mia Helen Clark. Ni o lato watu ngalunga o nei fōlinga mai ai o le āmana ia le whainga malo wha a militeli a Myanmar sa whaua e se mai le militeli le whainga malo mai le taitai o Aung San Suu Kyi malana vaenga wha upu whai i le lua a whelua tasi. O se tūlanga wa masani ai le iei o ni matati a fia ausia se whainga malo fō. E tutono aso i se lau mua o la lātou paia inga peitai e le masania i se whainga ni vaenga i fia ausia i tutono o masina e tolu. E tolu sfuluono ni mata upu sa whaalau loa le palemia Christopher Luxon. I le aso anana fia te tauna mai a whaatino e le silia le aso tolu se fulo iuni. E whainga tā nisi ngā luenga ai whaingo fiona ausia nisi. E mawhaiona toi whaatulanga le lei mai le atunuu e peona saunoa le palemia. Aina whaalia le suita i tae o le leipa Carmel Sepuloni. I le leite o New Zealand, e fōlinga mai o whaatino le palemia le vainga o le atunuu o se pule sili o se whaala potopotonga. Ma ua te le taimi o whaaleo i le leipa e whaapea o le atunuu e le o se pisinisi. E le o atangia mai eni fōwhanga e tali eilu i tau moni e whianga i matangata New Zealand e peo le tau le soifuanga. Ma o nisio ia tau maunga mai le lise tolu sfulwono o ni ngaluenga maasani au whili tō laulaunga o le paketi a me. Peo na whaalia Sepuloni. Na sauno po ile tasi teita ele Greens, Chloe Swarbrick. Ele ni tali au ngā.
Ma na whaalia fo i Marama Davidson, wa whailo i lea fuafuanga le whainga malo so whaatasi, e sili atu lo lātou atu ngalue whaafia lātou wō mau oloa, na ilo le whaunga o se lumana i sili atu na tāla whea ngai, mō tangata uma. O le whaiunga le masino iuni e whaatino i le vaenga mō le fuafuanga le whainga malo so whaatasi, e si iti ai le numero o tamai te toa anga i lea onga, ma o se tasi o fuafuanga whaatino le whainga malo, ma iana mata upo tolu sifuluono ia o le aanga iai i tutonu o masina e tolu. I whaamaumaunga le matanga luenga o a onga i le kuatalo na tolu tausanga taluai, e tu samale 5% o tamaiti a onga, a le lunga ato le 70% lo lato a wai a onga, po le 70% a nga i lalo taimi o wai i le a onga. Na fisilingi ele minista langolango a onga David Seymour, le siitia maua lunga o le leo o tamaiti a onga, o na mafo anga taulo lato soifo malo loina. Masai e ta uai, ua whaaluaina le numero o tamaiti no nofo i le fale ona e mamai, talu mai le taimi le COVID-19, ilo na ia natu o le amata na whaamanino po le atonu lava le mafo anga tatau. E awai ona nofo le tamaititi le fale ele e alu i le a onga. Ia le leifo ini whaamatalanga i tu ina atu i mātua matamaiti a onga. E winga i le whaapale ninga o le soifua malolo ina lau tele. Mamatati e tatau na ausi e tūlanga tau ia o onga. I lalo le tula fono a onga e mawhaiona whaasala mātua pe awhaietia ia onga lātou whanau. O le whaasalanga pito mawalunga o le tolu sifulta la i aso ta itasi e lea luele tamaititi i lea onga. I o ato i le tolu se lau tala le whaasalanga o mātua pe awhai o le whaasalanga mua ma le tolu awhi tala mo mātua ua whaalua o na leusta ia le tula fono pe silia tu foi. Wa whaina au na ngā whale tau seitangata ua whaatalitali i toi taimi o le soifua. Ona olele lava vaila a wale morphine i le atunu o atoa. Sa whaamaunia le whaamek, le whaalapotpotonga o lo whaatawina mai vaila au mawhala o motonga fitinga New Zealand. O le a whaatuwaile sa palai o le morphine oral liquid. I nisi o taimi o le nei masina. Watu ina atu fo ila lātou whautuanga i fōma i ma au nangal soifua maloloina. Ina ia whaangani si tonga fitinga. Ai whaanganga le morphine oral liquid. Mō tangata o lo opito silio na mo umia ina lea vaila au e whaate ai le ti ngā. E ese fo ia manoa e mawaile vaila au I vaenga ese o le atunu o peonata o le whaamek. Sali poti e se tasi ta maitai I lunga le New Zealand Herald le whiangai o lona tina o lo a fie le ka nesa ma mawhatianga I le ti ngā o le ngā senga se o whiangai e maia ai le o mawhai o na maua le a vaila au. E silia ma le 80% ua whaititia ia a whianga o tangata mai whainga tau whaasese. Ono su enga taluai nei sa whaia ia I la tolo o whaia ia whainga whaasoluto la fono, pe ona whaalia le matanga luenga o mata upo le loto I whale. Na whaalia so upo le matanga luenga o le su enga ta ua le Operation Kako. Sa ma whaia na maua I se o ta inga tele o tangata e whaonga ina telefoni I whainga tau whaasese. Masama whaia na ave se ini mea whainga luenga I silia malisela wafe ta la le tau. Whaata se manitino I tupe, manisi mea tō tino I le luafe lua tolu maia I la tau. Sa ngā luluele matanga luenga whaatasi ma leo o le ofisa o te ute, o le CERT, whaapea au nanga mofisa o ta inga sa ili I la tau whaia ia tau whaasise. Sa maa wai foi, ni ngā yo inga tau pule whaatasi ase vaenga na whaia New Zealand, aena wha ngā yo I mai Britania ma Australia, sa la tau wha ngā ina ni polukalame whaapito I masini kompiuta. E la whaile whaita wafi o whi au tau whaasise I vai aso taitasi. Masama mulu atua ile whaita wafi o tupea tangata ona o ia whi au tau whaasise. Mai lawa ili ta ili maa whi tā la, e o lawa ili whaita u ta ise la wafi tā la, pe ona whaalia le so upu ale matanga alwenga o mata upo le loto I whale. E tu samal tolu te simaleona miliona tā la tupea ngau, a tangata New Zealand I whainga tau whaasise, ile kuata mulmule le tau sanga lua whi lua tolo. E limas fulu ono tau sanga le matua o se tau le lea, salo kaina e leo ona ola na ngā yoinga, le na anga iai I se teine a o ngai titirangi I le aso sifulu I wao mati, na loka le tau le lea le whai unga le vai aso, ma ua mōli e le whaoli mai se tamaitai, e tūla I le wha msinonga whai tō malo wai tākere, I le aso lima o Aperila. Na tā ua sa tini sini a Megan Coldy, e ele tali tonu ngō leo sa iei fo isa mata upu whaapea na tūla I mai I au kilani sisifo, ina I māsina ua tōna I atu. Maolo o whautua ina I la tau e ala ia vaenga o le atunuu, ina ia whaafsota I leo pe a whaisila fia ni whaamatalanga
e winga I lea mata opo. O lo tu mo bele fa mo mo le malo le fainga o so enga o ave ta vale lungo o wala tele mo fuala au fa saina e o I usilia malilua tau sanga talo na pasena le tola fono e mwhaiona fa taunu e tu sai ma le sauno anga le minista mo fela o inga wa le vona fina o le pule no ne le Sony Nick Smith ina ia fa ia so enga Pasau lato fina fa tasi male ainga o Matthew Doe. Leana maliu ile Appleby Highway ile ono tau sanga talwai ile afi a olumana ile tau sanga fo na mafua ona o se ave ta avale sa tango fia ina le methamphetamine male marijuana o le tau sanga luafe se fuluiva na tau auina tuai Karen Doe se talo sanga na saini ele silia male to ono afe o tangata. Matu atu le faipula le National ile na taimi matalo sanga ile malo ina ia vave pasi ina le tula fono e fai eisu enga ilunga awala titele o le tau sanga ilua felua tasi e to iwa sifultolu tangatana mali liu o no whaalamlawe tau taavale mafua mai ave taavale sa tango fia whala au whaasaina na sauno le minister fela wa Egan Simeon Brown o lo tu mau pele wha mua le malo e ave lia mata upo peitai sa li ima whaiona mau e leo se masini e tala whea ngai mo le whaatinonga o isu enga ilunga awala titele e o ngatasi matu unga o lo o iai nei. Ua whaataatia ese mo le taimine le whaunga o whale a whaala putuputonga le sa iliani polo fiti mo ni whale no fo mau tutongi ngā whatia e tangata o mafua o nei le mawhaina wha maoni atu le malo pe mauni vai ngā tupe pe amai ele masino yoni le tausanga a sau. E silia malisifuto afi tangata e maola lalo tupe maua I tutono New Zealand o lo mawhai ono nonofo I whale ma ia whaala putuputonga e silia malilua sifululi maafe talo sanga o lo ile lisi whaatalitali o tangata moni whale ale malo. O sauni whaala putuputonga e peo le Salvation Army e whauni whale e uto e whaataatia mo le taimine I peo na taue Craig Foster e lua ni talo sanga Salvation Army moni whale e tu sama le fitu se folo sato inatu I lumo le mtanga luenga le atina e ngau whale manu uitua ai na whaelo atu I ai e le mawhaio na whaawa wina le ngā luenga wa yeia lato ele mawhanua ma lo talo sanga ina ni pe mita peitai wa mai ona whaelo inatu ele ai se tupe mo ilato e fesosoani mo le whaungo ia whale. Ua whaasalaina le whale puipui se tina I to ono le whanau ona ole le tutongi o la fonga. Masa ia whala I titi fu I wha maunga o na tupe maua. Leana ia maua I naini tupe sa le tatau o na anga waa iai. E lua tau sanga mamasina e tolu. Wanofu salai Elizabeth Julian Tangau. I le whale puipui. Pio na whaasalaina ai I le whaamasinonga wha itu malo au kilani. I le vaiaso taluai. E tu saima se whaalinga le ofisa o la fonga. Sa ia wa ia se whale kofe I le New Zealand Post I Highbrook. Ma o le wao le lua fesfulu lima ma le lua fe lua sfulu. Na ia ave I naini reporti o ni whaamaumaunga si se o la fonga ma I le pisinisi I le IRD. Ai sa ia mawaina I fo I le fasfulu lua fe faselau fasfulu fitu ta la. O ni tupe sa le te tawana anga wa iai. Na tele ave ina fo I le IRD la fonga tangata whai ngā luenga. Sa ta ue le ofisa o la fonga sa la tau mawhai e fisosoani I le tina ma whaamanatu e tū la ngaonga e o iai pe a leu sita ia le tū la fono. I ta alonga, wa whaelo e lupe soli ai la auli Joseph Parker lo na toi fia fusu ia Dillian White I se tustusi ngā paka I lunga le ex ma sa ia whaangaina I se pese e whaao o atuaila na wala au. Sa ia tu sialo na mana o I toi fusu ma Dillian White a le ai o le aanga I pe ai luma o le tau sangalua fesfulu valu le ulua I taimina fusu ai paka ma White. Wa filfilia se tasina avia mawhaya o ngai le laina I luma le olpeleki mai Cron e langolango le whaya o ngā fōa le Wallabies o Joe Schmidt. Le fo isa avia mawhaya o ngā ulua aialani mawhaya o ngā langolango ya Ian Foster I le olpeleki. E se fulwono tau sanga sa iei Cron I le se o manga le olpeleki a o le I wha ama vae ina ua mai a le ipola langi a pani I le lua fesfuluiva. E silia ma le lua se lauta alonga whaitau lia le olpeleki a o iei Cron I le poulenga sa avia fo I makone sale I le lakapia le langi.
O le amalolo Sam Whitelock mai le ta'alonga lakapi au avea o ia ma olo pele ki pito sili ona tele ana ta'alonga. O le taimi nei, o lo ta'alo Whitelock i falani ai o le whaingo le ta'amirsanga ia iuni o le amalolo ai mai so o se ta'alonga lakapi. E whaaselau 5 na ta'alo Whitelock. I le olo pele ki talo mai le tausanga i loa fe se fulu au 2 tasi tausanga o lona soifua. Se lau 25 malo o olo pele ki au ta'alo ai. Fitu sia mpini le lakapi sopa a o ta'alo le Crusaders. E se fulu valu ta'alo nga whaitau alo o pele ki sa ia kapiteni ina. Ma sa ia mawaina le whailonga le tangata ta'alo New Zealand o le tausanga i le lua afes fulu fitu. Mai to tolu o la alo malona to o lua o hana. Tala fawia ma le si ufonga le lau mua mo le nei vaenga o le tae au. O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Lua sur tasi minuti le ute nei litu la iwa toi whaatala whaatu le tātu tiru nei teimi o le tae au na utau lunga atu ia le whaupoponga lo lua tātu telefoma tātu tala mai sa moa toi maua le si whaupoponga i le itu la se fulma lua i le au uri nei ia ma le itu la tasi lunga o le tātu ape folinga ma le tātu YouTube channel ma le tātu api whalongo. E te wha malo atu nei teimo le tae au manatu ia o lo manuia ia le wha sausonga fo e Samoa i le nei tae au ni o tātu mātua wha ua pere tātu wha soa toro lima roa wha tasi pe fi wha soa mai o aani vaenga na tongi ei pena wha tau wai whanua i Samoa yaso o mawai. Ia ai o le sfesilo na lua o tāu o wha maumaunga ia po o e te wina ia te oe wha maumaunga ngā wholo ainga i tūrango whanua o mea tō tinoa oe maru ainga o rau whaasiramanga a oe te wina ma te umalu nei teimi thia leo mora wanoa e tasi mai fo istasio tātou paanga mai Australia ia wā fo isan whaason nei tai au whaatalo whantu whaatailona sai mai ia te ori tamā ia whakalo whakfo malo la wasoifua ki mai la kari malo foile kako le kio whalongolong tai ia tonga whauoli i maulo wanoa nei tai au la wā whaasoa ia kai lava onga o le kako kaimi ai ese la ofia whalongolonga kul fesiri lea imo meo whangua o ainga whaakaungi la ko whangua po le ali mea whaakauai ia ora kai ka whaasoa wawe ako whamon mo le whalongolonga fo ia i whaasoa mai eisi mo uma ako pe mai e li whakau o whangua whaaleanga ngungu ngai ngofo ai ia o kla wa o whaasoa whamon mo le o le whangua le mau kenga ngofo ai i maunga wholau mau ke next door ma kama sese efi ia o ngai maunga wholau o le whangua whaakau me maka awha Iosefo o kusala o great grandfather maka awha Iosefo nga maka awha Iosefo nga anga mua ku le loa ngai whaasolo ko isi maka awha i ngai i muringu Mali. O le whangua la maka awha Iosefo i maunga wholau e le se whangua nga mai e whaumui ngai mai fua le ai nga whaakau i mua meo kupe maka Tupe maka. Whaakau kupe maka ai ke ngai ki whirawhia o le ale maka o leo keiloa po le ale maka e ring kupe ka la Samoa Mali ia male si whaasoa aku le whangua o mka wha Iosefo wa uma nga whaapinge si maa Mana ia pinge si maa ia e iai male korusa i lunga kaimi wa kaungu aku le kala le lei Samoa o le a foi la ia ke au le whangua o le whangua o le a foi e ka oko i mulungu le ofisa o fuanga whangua masuafa le whangua le ofisi ia le whawhangua ia le whaua lafo mo pasi mai ke aloka maa le fo ke loa le whaio maka ma whaakau ai ngā mai aloka maa ke au ke le ka ua kua ngai ki ua wa ingi whaamasingonga ngā whaapea leo ka ngaka pe fia maka leo i kongo alo kai ai ia la whaio maka ngā whaakau ai ele oi loa ko ke leo maka ai au au great whanau maka wha Iosefo lo ia fuizong kulanga mauka i lunga mga wholau e vai sirafia vai ai e kono i fasike pusi ma lo ku ai lunga pusi ma uma lo nga ko o se kulanga mau ka kwa maka ukia le kele a ngo foi luma fasike pula i luma ka ke fu mai pia i kai ia nge ke o umi kele la kala ngoa ala fa so aku nga o le whangua maka awha Iosefo e le so nga pule se maka awha nga oe lava nga whanga umai am ka awha Iosefo ia nga a leo a wako e whamui ngā maka awha
mun ule lua ia la ko ai ngaku ai ko ko famele e o la ko ele se mako fangua a o me nga ka ki nga mo o me o mo me nga o pingisima male pa fangua le o ya ke o markau e di fa ka wan ku pekala e ko ke le o sule mo ka fe o se fo le mana mai ia la ngoma ko nga o la va I o ka fe o se fo nga mala o me le ko ka si va ka si lua ia a winga wale ba ke lenga makola ngal fangua nge mali e fifi akula ia la inga le fa mai ele se makfangua ola foko ola ke fo wai la nge la ko kilo ia o se fa so akule haftai ya jo tama tu avoli haftai fa so ma tu vi man wen ya so ia manguia foi po fo ngal nge ya fa se fo ya haftai ya tu tama ya tu avoli ele cha fa so mai foi yo la tu foi vanua ma la tu foi ele ai pe le tupe maka e tupe sa mo le stala sa mo ya le tupe na fa ta we tu langole ol vanua le fa so mai fa male ya ta tu fa wali inai mo fo lawi tu efu ma ya ma fa so tupe maka e lo winga le tupe sa mo a fa so tu fa ta unisio fa nui povi ya le fa pe fa so mai nisio le o fili te pa Samoa ia fa ta wai nisio o fa noi Samoa ia o nisio a inga pe fa so mai fa nisio to te rita o ala tu fa no fa le nganu ia pe o te fa so le to o ia ai fa te fo li si va ngon fa so te mai tu fa wali o va ngo fa nua ia la mo pe fa mo ngana ia ta o mapine ia wa nga ne ta o wa fo ile le to malu wa nga ne ia wa lo fa sino manga ia me so va nga ta o ia te oe malu ai ka ta ua I o nei vaenga e maa ne whai kopi o vaenga na ia ma teo malu ia wafot wha soi nisio tātu ainga ia ai maa ne ia tātu tano whalau I tele ia ile wha soi nei tāu tūlang o nei matau au ngol tūlang whasino no lua ia o wha maunga tā ua ia wawha nau o lo whai mai tā lo whala wala au whaftelon sai mai solal tata wala ulea fa toe tau fai mai fa tai tol vol lima lo fa tasi no mera pa fi fa so man nei te mo tau le si vanga tatu fa so tu lang o sala ia mo ma tua e fo mai e le vanga le tu lang o le fa fai le act ia le tai so fa ia David Seymour ma le finga ma lo tu fo ia o te ro nei ia a fai le a onga fa nau a mata mai le so mo tor sutala le siaso tor sutala tai tor sutala ai a o tua e ono o tor selau ia lo winga e batua le o afa na lao ia male sala tupe muli na e ono o e tolu afetala ia o le tulanga le na o le solia fa alua le usta ia o polo inga tona fa na lao nga talo fa valau Mano se gua mari ma ana talo fa tona fitara ga le toa ia torti na ma lo si fu mo wien le tau Kako kau fai pa amaro a via le kumu le lo pa mal pai kam mali a voi na o me yo fa mau mo o le ke fa mau mo mako fangu lo kama lo kama o makua nga se lo se kama ke bo ke ya fai mai o kele wala me o mo fa singo a ya ke o me tango mai pe fai ke o ke makua mana ia o ka ko ia ai ka kuminga ia meo o fangua ma meo swaf makai a ia swaf makai o longa ainga ia ufanga ia male kalwai fo ia ka sta o ka ma o longa grandfather o le wifi se awa le ngulo sakko ngalenga nga ma sangi malo kinga ma ngo fo king sakko a ia ale me ma ia yo o nga fo le ngale o mai o aso ia ang aso fo le lima vai o kanga ia mga ola ia o so se ngu e sura ve pe au se suka se fastimoni se kala sing a kula o ri ngol pe au e poko e a fo le ngai a fa ya kula le pe au ia mai se fastimea nga ia ka ilo pa mai la se faspanguanga ma ia ba ale me maria ilanga fa masingo fa luolo ko mama ngule sekko le mpa le
ai va kwa ma lo vai au pa pinge ma ave pa ave ka ko pa sai ni Mana i. Ya itu pa luala nga ang pa ma singol ngule mo ko mama ngake. Ya ela me ale ngoi ma lo alo ko mama ngake. Ngola ia wa ma li liu ya la ko kwa. Awale o ai la ko ngu. Ka mori maua, ko matara si so e ko ka ke leo ko ngol be au pa yo kai. Ko so ko ma le pale o pe au ia pa ngol ai ngai i sakiko. Au pa ngua ko yuka ai. Mali. Ole mau ku ia pa ngua ia ole mela mali ai. Ele lo uma uso ko va vinho lo kuma. Ole mo ke ole wa ele ya ke fa mo nga uma. Ole ke fa mo nga e foi so pa makai na fa masingo bang ne so pa ko bola ya pa aya Mali le tama le fe ngai ma fia me usar kam singale ya le tengo ya tapa pico aya Mali ya foi ngai ole foi ke au ya ole melale aya o que fa pe kai foi le ko ke eu era só foi o que eu ma vou faule o le langar ngai ele se o la pea Mali ai o foi ma vou fau i ka ma kuewo le malo kaimi ai ia moni no ma vou faule o ese le alo ma vou na galengo fora ainga ai ia moni no ma que ma vou fau na galengo fora ainga mai o ke mga foi ngale ya ke awai o ke le mga foi ke pai me pi o la ngai anga o ke kali kongu le ya pam ngonga mi kongu le ku ele mpenga pi o Mali sa o ku le pam ngonga le ku ke mi mai lo kanga aya ai o la o fai mai lo ka o pi ai fai me sa o ke mi uma ele fangia o ele ku ke ya sa la moni que vai fea awale ko ai sea o si se me le ko que pai me sao e que lo fa fo e que lo ko lofa e que lo confesso sangue que le ma fa pico ai que nga we pale le nga uma ai me la le a o ia se me ai ka sala o sili o le ngo lai ia ka mai lo Ole la vale besi feo que casa o ka le ngo lai ngor ka nga fa bu ko Mali o ka ko le ai ka malele po ai pe fai mai o ai mai sa fai mai o ia suli mai a pai mla pai ia fa ke le ya ka lang kala pai a wa le ka le ngo foi ma kausira inga ngo po pale kausira inga pa ma pa ngo melele ma kausile ma manor ka ko inga vai mai fa pum fai ka mai la ku ia ele se me pe o fa ko ele fa pengar pe ngoro ka ka ko le ko malele ka ko mali di vai mo ka leng pola inga ave ele ka ko fa mo mai fa ya so fo ile ku anu ai pole ala ba ai a fa ya finga ngalo le ku kofia o ele ma fa yang su Mali fa ya le pule le ku la ngo ya pule melale ile mere o para ngo ku ai o ka wa ya pa wa be fo lu fa manga ku mai fora ngale ko ma fo wa kiri menge o kakala o kele o le ngale o me o fa so la kala sa o e mawala ka fo kuanga e mawa fo ila ka fa la ka oso le lei Mali ele fa pe ka ke ako ko ma ka sa o ai te moni o le ka ngaka le lei e pe puli ya e mawala nga fo kuanga le lei o ke fa pe ia le ngo se ale manga ia pinga ngalo pa dia po le ku e fa sa o ai lo se malo vale malo pa vai malo ia mi ku ma ia Mali ila wale manga ko wa ia ko ia mene fa pe kai ai pa so le lei o singi por kala me le lei fo ia le ale le kio na kala mo ia e pe ku fa ai mo se fa so ai ia wale sa balingo le sa ka ka ia ia pia le ko ya ka ko so Mali e sa le ave tala ka le toa i va ka yo fa bau ka le toa le ti fa sa unoi o e jo fu nga vo le e va so i lau fa nau le tu wa ia a foi la le o ke alango
Elem pengo war kamalai la ufanga. Mali. Umango pai, umango ka umai la ufanga, umea uma ele ma se meo kele ka kalai la ufanga. Mali. Umea uma, ole la ko vango ngofo, ole mea ka mai fole, le me fia ngo fort ka ngakala ko ala kilo la ufanga, la ko wala ufanga. Le le ala pit pule aonga. Polisia apanga la milion ya ala. Iya. Ya. Ave ala pir fale ngo fuai mo fai fal makengi fai ngalueka ya ma ko ke ula ya muia ya I loula io me fa penga ola fa mangianga nga maile kua o nga sai so sao mangia tanga ila ole kan ko ke kilo se fa ngau o ngale ya la kinki makua nga bene chan pisa ya ya mala kinki ronga lua la le ya ole e manager finance because singa kele ya welen kongia ale awala ya ila ula le kan konga ya ole kele o sao ole kele foi ngale lo fo le kua ole wa kenga ngawa e mangwika ka kile la ba ya kuisika ka por ngale se varia wa ola ke ka wa kuisika ka pareko pe ma fai lo loco ele me pego no e kawango pio e peru spurka la place meu que mo ku kuia dos kanga ka maiki ya ora nga ola ku verin konge ai sawa ka mixa mo po mo ke po maiki ke wa ka nga ke u le ko o pa ko se me nga akala ia o ka pa ko se me manga oi an kunga ulo le leia e ai ka mai ki ole fo ia o kulanga ia le inga luenga malai aisi Mali o ka le ko ia le lua se fulu isi ka mai ki e va mai va pekai ale ko e melalea la maure ai lumo la langi maka kala kele tai so sa me ai fai ele after sil pangaki ale ko lo wanga le lei lo wanga lofa o lo loko peso soangi o lo nga e fale lei kanga ka ke pai ako ala molimau ko ya pe asail silo pangaki ele ko mai ko kongi o ele ko la ngore ko vai kongi mari Bali moni le vai kong kagola ya salia pai malo kan ko nga ole aku ar vai ko kongi la ukala sa o ya la ukala ngo aku le ele mal palo lo lumo sa mo pa kai mo por kala belele o ke lo por kera mo no ma ana ba tai lava o tina no lo ka o fil le wa sa mo tai fa mnuele chole yaso so ifuia so ifua Fe tala ngai ala toa, tina matua le vo tau fa tai mo fa so man tungo fie ya awa manongi foi mata tutu fa tazi fa so le tau mana ya ta tu fa so ai tau wa ngani yo fa sir mangar tangata o ele o fo nua ma pena a tau wa yo le wa ngale fa so mai foi lo ta mai ya ti ron tu ya le ya te ia wa ngai o pipa ia mo kopi wa pena fo nu ya ai pe ol vanga na tau yo pe ol fisilu no lua o fa mo monga tau yo vanga ni teu malu ya teu i vanga ia fa malo fa ni kopi va pena ya ni me ane ye lumanai ye o foi fai mai ya ai fa le tonu ma pena ya o tatu lo vanga ia fa msilonga ma pena ai ye pinena ya wa ya fa nau mai ya wa me ai ma ne fa so le tele le toi tatu ia tau malele ia ai mai tau anga isamo ia le o siva pena ma na ia fu ma ai tanga lai tau tu lai no fu lai nga ia tau tele ia awane ia vanga fu e fa mo tau tele o nga nei au mai fu e tatu tu va ai I mel tupu le temi so fu nga samo ia su nei ia e nga I mel tupu le tu nai ia fa wai tai au ia ma le luma nai fa tai tu fa so le tu le tai au fa tele nga le tu ma tu ngofir fa so ma tu ngofir fa so al sunga ya Paulo Farnico e lo iso na manatu e fa pe e ono o saole tu la fono le por pili le tu fa ofiele al act ya ai ora fa tuanga ma le fa tuanga al sunga ya Paulo Farnico ma tua ya ave fa na la onga e tu langa na ya alo ai ma tu langa le o sala le pe a ono pa siertu la fono le ya taur ta tu mata tu wa le sa si leo polisi po na batau ya lo ir tu la fono tu fa ofilia al va fa el act
i lalo whainga malo fō lo tūlai fō i le teimi nei fō sa a New Zealand ia i ona upu whai ma tūlanga o Polkiki. La tātou isina pespesenga nei tai au aswao Felix Mikaele ia wolu fialo au. Toi te riu mai wha o tātou wha so mō pelo o wanoa tolu lima loa whatasi tātou tartano i tūlanga o lo ia ave ta avale lunga ala tele ia mesel mai ai o le seta ia matūlanga i tā ua wafo i whi au a wale tātou tunu. Si o formato fia o le sunga ia sua Felice Mikaele ia ua ulu fia lo au fa tai Samoa i le te mo tau ma futu ma tatu por kama le ua toe se fuma fitu minute o toe ne ona tanu li tulai fulu tali tulai fulu ia ona fa ua utu leo musika mfa fifianga su fefiloi o li tulai sumar tasi por kama fa le nganga o le moli o le ava ia tali tulai fuma lua tatu telefoma tatu telema Samoa fa utu leo musika o le woli tali tulai tasi tatu lima fato fai lungol frequency e fa wau pe lungol tatu api folinga YouTube mal api fa longolongo si pa yeli tulai lua i le woli nei tatu se atu tulanga o vaanga o tau ta vale pe na mai foi tatu telefone ni so vaanga o lo tum fai tulanga o laufas a fala aufa saina ia ma vaanga foi o siaki o lo tum fai ia e fa angalu ina pe i lunga o wala tele ia e ono a fia i pel so i fuma lolo neu tatu tangata i ta ala fa ala velave tu ta vale ia ono vaanga i o tango fia tangata fala aufa saina nei ai ile mai ai o le weekend long weekend ia po le vai so malo lo le na tatu ia le sita ia mala so maliu na mai tawina ai le pa pe le fa pe ono tangata mali liu ia pe ma le ono le lungo le upenga ta fai langia ale Ministry of Transport ia pe ma fitu ia ile aso la sofitu fitu tu lango ni tangata mali liu
ia ono whalavelave tau ta vale i le aso vai aso malolo le tatu i long weekend. Ta ua e toi whea il wha manatu masani o tatu o nanga tūlango le saunga le muilunga le tele. Ia tele hawa anga e ono a whapole i daile le tō tele. I neso o ave ta vale le maa whangafo i lungo la tele tūlau. Ai ona le tatu val au ta lo val au tele on sai mai. Ta lo fa malo sei fua. Ia, ta lo fa malo sei fua tama. O mai. O vai ko kasi lau kiu keo. Ia, na o li tai au. Ma ro le ko ko. E voi o le mele o me voi I como que a o e foi o le wingo le me voi o como que ele e ka le pe fale nei I au kilangi ma o so ai o voi sa ka unha fo le malo se me e pui e como que Mali ia la oso I como que a o kamaki de o nga kamaki nga le foi le fa le nga mango kamaki o amako sifuru kasi ia sifuru bosu ko sufa o kamaki foi nga le o be le fa pui o nga la I kamaki Mali o kamaki ko nga sa ka fai I le malo foi le baba I makapu e kamaki nga ave a foi le o nga ko nga se me ko Moni o le mele o le fa o nga kamaki o le responsibility nga makua o le kiuke nga makua I o le wha o ngaka miki Mali kere no I au kere no fwede I lalonge ia mako pe ia si kamaki kere o a onga ka ilo ia o le winga le o le mea nga le makua I o le aver kamaki kere a onga ua longa kinga kiuke sai Moni ia o le mele o le wha amalo sia o le mele o le o mawhai le plale mio nga o ke e o le meye manga o ye kama ye o Wilson Pika ma sure Simo mangua fo ye le o finga o kwarna ka ye le mele manga o Mali o fa kala nga fa madie le mele ala no le me o le a fa e ko se fukala I le aso ai ko ruaso le a o ka makiki kolu iwa sukala Mali o le mele fa pe a fa do o kolu ye pe wo de se ka wikele nga me wo de I meio I le ngonga fa ma ku na kuma Mali ele o se me nga le malo o le mele malo le ama yu ku pe ka se ka maki le siki nga fa so wo de le wo de in ku pe ma wo ka maki sa ma wo mo kasi nga me o nga wa ave ku pe fa nga I ka maki ia le me ho sa fa so ko le ia Moni le ia o le me nga le makua pa le me le mai fa ke le benefit e ka usi ia ka maki o la ka wo le malo I se si kulanga a fa nga ia makuma na ku fa nga pe le winga nge o ke a me se la ka maki le wo le o ngi fa le nga I fa le o lo ma le ia te fa sorna sa fa a fi nga me a sa ka le malo ka pu ka maki nga ma ave pe le ka nga ave le o nga wala ki Monili pero ho ka kere a we ka ia me ka fa mai le malo pingi me fa so kupe Moni no o kala le nga o mele ni se savedina o le mele o kupu nei o ka malo le sa fa nga luenga potencia ile ni sino ia ola pe fa pisinisi ele ka malo le ia me vo ile a masala nga le Wilson Pika maredinga ia fa pisinisi ka ko e malo ele manga ku kere ka nga ko a misi ka vai ia ai su e ku pe vo le wala le fa le ngola ko polo misi nga fa mai le amaka Mali ia ole mele o fongua mai ia salo ele o kelengi o kele lo foi po ese makua I le kai binge nga ai ni fa ka nga fangua ia soia Mali ele me sa fa nga ka ia le pata system pat mana ia ele kupe
ai o me o fanga mangua foi nga o kulo palangi sa mo o me sa nga o isa mo e mo se fanga Mali. Pulo mo se nga fi se ko Ia, moni. o ai I fangua nga ave fa penga palangi me ia ai nga ila e pese ka fa valea Moni. Pero mo nga le ko ave sa mo vai me sa ile woske Ia, le utoi. Ela mo pai ave. Ia, moni. La mo palangi ma me fo ngai ave fai fa pena. Ia o fe ni songo o ave ni pepe sikale. Ia, Mali. Mo al kala ia ma ko ia songa. E da ia se ngo foi le se fango se palangi pongi afakasi o ye. O mea nga fa ka u mea nga. O le kele foi la me mangore ele o mo me sa fa pingi o me po muri. O le ngiu. Sol. I le ala e ma wele me ho ya ko fe mai e o le po muri nga o le po muri la o sifiku le siku ala o ko fe mai le o le po muri nga sa kwa o ye ala o ma o sa ku le me o si e le po muri Mali. o ngi le me nga a ka ia Robert Louis Stevenson Mari Ia. o mo le kala na sa vali o ko ka ila lo ya bo lunga sa ko kong Sol. sa kong pe ka se fulu se ne Kakaya nga. ka ununga mela ele la kulo petsu Louis Stevenson mang fogua Mali. o mea nga le nga ave kanga le ele mela I lunga yo Ilmo. I. ile monga o le mea ho fa pe nga o kit kamalo ele I don si o ngai e ku per kamalo nga na kumai Mali. asa nga I mea nga la I fongu o koki ia o koki sai business Sol. o le mea nga ma wai fanguanga a re ke mingi o le kele ia fanguanga sai kua o ko kua mua madi e fare ula I. ma sai ia mea afakasi o la uko e ave kele o mea nga Mali. lenga o mea sa ave vo lele ia o le ke me vai Mali. o le mea fangu o le kofi Moni lele. ai ua ko nga kai e fo lele palang ia ma fa kai nga madi o le la uko e poko asa mo o la uko e fa fo ime sei va nga fa mo ki o ke le fongi ia au ko e pa ma le o ko ma ki ko mo fo ko ni mai fa ko popo ma o aso ma e ni po ma ko po vinga Kwa vaku. nga mo ele va ko le ngai fi e va fo mo e va ko ko sei ko lo fo o mea nga le sa whakau I whangu o pata system nga sa whaonga. Mali ia. Ni tupe a mea suia inga o mea fwoi e whape nga nga whai pana. Ia ai o la unga vai vai. O mea o whamau maunga maru. O ke karakongo le kaunga o sau ma maingi mea whape nga ro paina. Ia. O la ia uso ma kua whawhinga I sa mo. Ia. O mea nga I tau maru I o. Ele tau nga sau se sau ni New Zealand ma au mai ia ka ilo ia se va nga o sa ka kopia ka sau ka ik ai ia ka ke sau New Zealand ka wai le ilo si nga lo ele o mai mo fio ki kulo Ia, mon. Oala me ngai ka inga nai sa mo ko eva ai o me nga ngo fo bana ko o so ngai ko fa ngo fi Mali. e ko fa ngo fi fa ngo e me me so e ka ngo ko o sa mo la ko ngai to si ai Moni. A fa pe fo ia masinga ka kopi ai ka kia me sa mo le nga o me nga ku e la ko mango vo la e nga fa mai a fo ia sa mo sa o fa lo makai au mai lau fa nga o ka ku ka ko nga ai ka ke le o mai ma me o ia o me nga ku sa mo e nga yo ka ko ai nga na ka si e ai pe o na nga fa so Fa tai suga leo ba na ia. Ba re fa so. Pa bele tau dai au tau lo ai. O le ma ia. O le fia lo ma ko ke ia so. Na ia. O longa nga le for ko ka. Ia fio lo. O me nga Aftai. O le papu marile. Aftai lava leo manuel tele le yaso aftai mo fa so ma tu fi manuel tu le yaso. Aftai no. Fe lo ai pe se fo ia. Pa se fo. Ya le sunga ya leo le tama ya leo le vuta ya mai lo loit needed ta so ta tu pa anga ta tu wo mai I lungo ta tu polo klame I le ta ya ma le ta ya ba nei fa so le
o le pata system ia so mavai e li mo mai e le nga tupulanga le a of tuane le pe ne ni so fa so ia le lai fa mau ni fo ele sunga leo o le fa tonga fo le fa su ya fa su ya inga o tulanga fa tonga a saulal palangi sa maran to i mal tulo nei fi male e fa tawa sa mo ya sona ia tulongo fo nua mai le ia termine ya la tala mai nei le wo to o mauma to tango fie ne o tatu ainga de telefono ma pena ai o te mi tona ile ta no to im fisili fo il ta o pe la ona ye ya a faila no o tu povi ni fa so povi o fil te pasa mo o to o nai fi va ma pena io fanna fo ya pe o penga ni pe o le fa so mai io pe va nga na tong ye fa mo monga ya o le si venga ta wo le na mai fa so le sunga leo ile le tao ya o tao wo yo va nga ne fa mo monga e vo mana o la to o sa mo lo no fo me tau sia ai pe o va nga na tu ai na to ya wa le sina fa si mo la to ya nga mai ai o le nga o le tu o kopi va pena ia mala malama ia wane i to o ia va nga ni ile lumana ye fu e fai mai ai o tata va mun muni lea ia ona mai vo le tata proclama nei ta lo fa va telon sai mai Talofa mami. Ya, talofa tina malu sei fua. O faso akula meio kamikia onga. Ia. Ele fe kawia me le linga si mo fai kamiki. Mali, monili. Tong ma fa le linga ia. O kamiki. O la ko anga ala ko ma ko e avele a onga. Mali. Angai ku ia fasalanga le ele fe kawila me afinga malo le fangi moni kaunga mai te kupeto soangi malo si ma koe e fai mea onga kamaiki fai lako lunch lea onga ele fai ngō fier vai ngā kamaiki ave lea onga koe piki mai na kamaiki moni lelei le fe kawi mea afinga malo le fangi kaunga popo se kupe sao lea okay, fasa ole yale. Ikala kwe ikala nga umaku. Ia. Ia, malu ikala kwe ikala sa ole le ia kwe inga le yo simo. Le. Le fai ni el fai nga malu le fai. Sa. Ngal fa poki ki a me nga suela ku pele ai mo se alo fai. Ili aku uma kamikia o ngai. La ilo malu la savali ngai kamikia o. Mali. Ele fai ngofia i mahakua la. O ngai mahakua fai singa vena. Sue mariku peka sia i o whangau maku ai. Ia kau whaasoa. Whaftai tina whaasoa mai manuia tele le yaso, manuia le yaso. Ia manguia fwata vena. Whaftai a soifuia. Soifua. Mana ia whaasoa tina lea toi whaapopo mai tūlango whaasoa le tūlango patau a onga le male ma pili tau whaofia le malo ni sina lo tau whai whaofia tūlanga o sala nei mo mātua ai sao fo ili si tu pele pe atatu tu wai ili fia sao a whai o tūlanga lea ele ma fo tu pune tūlanga wha pe ale leile tau seina whaopopo tu pe ele tupu tūlanga ia ma fuona no foi whanau i ai mai le whaasala ina fua mātua le lātua o lai whai ngalue ngā mātua ai pe ona sau noa le sunga ya leo o whanau ia le o ta so ama ngā oi mwhai tūlanga o whanau lana tauna o waile mama whaisama o whanau e iei lea wanoe toi fotua e iei ma toi ai a tau whaila te maro i na wale o whanau lana tauntu lo o whanau ala ia toa anga ia ua fo ine ia fia fo ma ave vele fo tu lo fa mo mar ta tu pe tu langa na ia ai ta lo sia ia fa ai lolo manatu e tau fo ina fa ali so fina ngalo i vaanga nei fa ali lo fai pule fa ali o le mele tele lango wina me fa pe ia wana i ia o to temi e fa tau ia le Filipini le toro panemene ia la wa ia se ta tu sao se fa so wa tu langa na ia wana i tau fie nei sala ia ele fe tau ta lo fa la una muli nei ia ta lo fa tina ia ia o to e vilia tu la voltinga lo to ile mele le pili le ta fa o file pena
o fai atu e mua. O te matua i o lango lava manatu tamale na umatu Ia, mon. Ola, pe wai a tele mai malo i le mele to tino a matua i e la to Mali. A lai sa oai. Tauna o e vai se tonga fiti e fai mota mai ti e o kalepe fale. Ia, mali. Mon. Pe e se fale, pe e se ai ti e fai e la to. Le watu mai. E ave ana, i ai tamai ti e wai le mawhai ona ave tono fal pupui ona tamai ti e la aiti. Ai ai se mea e tauna fai e la to se por kalame, o le ase mea la to te fatu mai. E avatu i ai whanau ia lo o fai pele melea. Ina e tau mawhai a o mai ai o langa tamai ti ia. O le o ia o ngā o tale pe fale a. A le mea le ina e uinga i whanau a mātua. Ia o leo te lango a tamalia. E matua te lea lea i ale ua ia mai. E ala na whai mai whapea. O lai manao i tupe. Mali. O le peo le atu ai tupe whanau i le o le aonga. Mai pei ua whahiki la le whai ngā o la tau mea i e whai. E fosi mai mātua mfa mai whaasala mātua. Ai le o mafau me e faleanga i tamaitia ua le o toia onga o street kit ma o faleanga falea. Moni. A me la lia. O te lango te le ia i le i manatu ia. O le ai a tatau ai a mātua. O le awe o la tō whanau ma wa ele ai ma te matua tulo whawariwalea e whaisan whanau no fu au le lea o. Mali. O la whai foi o saki le wa ai e matua i le aso o lea o ngai whanau. La lawa so tai whanau ma o ia matua mwhai a o ngai tono lea o nga. E le whapea wai su e mai foi whai a o ngai matua. Po le ale mafuanga o le evatua ai. Ia o la foi a e whisanga ia whai a o ngai ia. Ma mātua la tō mata whai oilea o whanau. Ai pei o le tupe nana tā ua wale o toe au mai ai whanau, tanu na whanau mai. Le ua tipi e lato, le ua tipi e manu. A le papoto e o mai e mana o e basu tupe. Ia, mali. Pa mai o le paasala ona o le lea onga. Le ai, o lai matua sea. O la e mana o la tau e wat se tupe e fisoso ani whaatau nuu ai la tau mea ina fola. E ngā taile. O le sa o le ia ta māloa nai palimia. Ta pule le e New Zealand ia nā wala tu ia manau. E aru whape nā pe tau la e tau whai whapisi nisi whai ngau tangata o māloa. Ani mea la le te vai e le tui palimia ta māloa lea. Ia e masua le whetau ia ne masa upo mana o ai. E whaasala mātua. O le foi pangatia mātua I me tonua onga whainga lava onga o tō nginga mea uma le whai e mātua. A la e whainga whiana la fo mai la tō upu whai mai whaatala. O na lai mana e tupe. Moni. Ia o le mea lai nā. E sa o ai lau sau noanga Maori. Sili anta le tala noa I le whai pule. Ave e o ta manatu mo talangona. Ina ia o le tai me whai ai mea I o fono tono le palemene. Ala ia ini mata upu alu atu mal whai pule. Wa watu I ai langona tangata mal le fie I mea I o tupu. Ia o lau toe apa I atu na. Manuia te le lava le atua I lau portalame. Ia manuia fo I o e kapea. Le a inga mai se foi o tō umanga lulu e aina le tato porkalami. E manuia lava le atu. Tai manuia le asu tina ma manuia le atua. Thank you. Soifoia, soifua. Tai le tina lea te ulunga tua I tato whaasoa nei tae au. Ma tongo fia whaasoa. Tai le tina lea ma nei o lwaanga nei tue whaamanatu atu lwaanga lea. Manutua o le pili le tau whaaofi. O lava noa la nei de vale ni. La to su e mai le aso ma taimi e ono fai tau ele fai tau mo le pili e mana tu la pena mai tal fosa velina o lo fa ta tia va nga ye tol fulu ono le tamo fai 36 po se la to o se lisi fa tau vo le ya o mo tol ma sena le wa au sia va nga ye tol fulu ono e au fie la mar tu la fono le to fa au fi e ono fai e tu langa o sala nei mo ma tu ai sa o le ia le fa sor tatu tunu e lango ina fo fa sor tatu tunu I nei vaenga ta ua ia e momole fo fa fa tatu proclame nei ta au to lunga fo tatu proclame I le nga luenga ia mar fitai tunga nei tatu ma tu lau to pitolau e le fesilingia le tautinga ma le nga le fo ma lau to pitola au to seina fa nau
Ta pena ino la tu lanchi le aonga, lava aonga, o pili aonga, o mea whaia le aonga, ta ua tele. E le whai ngō whiela u tau ngā ruenga. E moli whaafitai tātou porokalame, o le nau fo i tātou atunu i tono New Zealand, sa ili malo, pei ona sau norti nale. E le ise matua e whai atu ilona tama, ia por tama fo ilona atali, e nofo i le aonga. Nofo mai le aonga. Le angon mafu a ngāle na sa ili malo mai nei atunu. Wha onga whanau, maua ni ngā luenga le tau si ainga. Pe o le nau nau te inga, e le eila si matua i lalo lani. Ia tu rolu whafo mo tātou tunu, e iei si manatu, ese mai le nā manatu. Ai whawhetai tātou whaasoa nei tai au. Ia ua manongi tātou kuka le tai au. I le whaasoa mātu o whia le atunu, tātou whaasoa i tūlanga whanua. O hani mea na tutonga i mwhaatau i whanua i aso mawai. Ia le ana whaasoa mai nisi ia, whaasoa mai fui nisi i nātou fo ia, whanua tau ainga ma pena. Au wha maunga lana i whaasoa na lua. Le tā ua o wha maunga o pepo ngafa, o tala o ainga o whamasinonga, o pepo i unga o whamasinonga. Vaenga nā tā ua, mea tō tino tau le ainga. Ia peo na o vātua le whautuanga, fwoi maratua lalo. Mana ia whai wha leifa malo, whai kopi. Ia me se fwoi la ape ia ua na tusi, fwoi le tusi lima na i o tātou mātua ua mawai. Ia awa amata ona le tue mawhaina tue whaitau ua fatal ink tu low. Ia e mani o te malani nā te mini ia tue su e ane lumana. Ia mawe o loo i ne nofo il ainga. Ia ala e maua wha maunga na o tā ua ia o vaianga na. Le la watu le si wha aso muli le tau lunga le polkalame. E stasi o te nā na wha aso mai. O la ia te ia ma pepa ma vaianga fu i o wha maunga mea ma latu ainga. Walu la walu whai wha digitize lo winga lo ua fai copy fo i le te mini teknolosi o te mini. Wa ave ma pepa ia na iei pepa tustusi na tusi e mātua vai. Le ufa a malo fo i le fai copy digital. Ai paulo na fa le tonu. Ia ua avatu lana whanau. Ia ai leisi si o lana whanau e manao i ave ia i vangani. O na whanau fai ai ngātu pala lang tu low. I te leo tātu ai ngau wa pena. Ia wana nofo fo i nei atunu o New Zealand, Australia. Ia pe ua e leo yeso lato mawhau anga i Samoa. Ia pe o le wha le tonu na. Le i le tele o nei mea tō tino ma le oa ma vanga tau aing. I le tau le aing. Ia ai pau fo lau ngātu pulanga ma le nei teimo iei. Ai ia lato lai Samoa. I lato o loo iei i whanua ma ainga. Ia me se fo i lato i le nau i vanga ni o ainga. Ia lato na hao ngai mea na. Ia e whaftai mo le tātou polokalame nei tai au Samoa le atunu pele. Whaftai mo le tātou mawhtanga le ato tau ma li tu lai fitu. Whaftai fo i tō na wala au mai le tātou polokalame. A vea lava o tau whaasoa ia ma vaengai whaatu manatu e le tātou tunu. E tau te au. Mai fo i o tau whaasoa, mau fo i o mātou manatu. Ia i tūlanga o whaasoa le tātou tunu. Tā ua ia eser mana ia whaftai atu e nei tai au. A leua i ele manatu. Ia tātou tau lunga i o le polokalame i o le ato tai au. Ai whaawau tātou polokalame masani. Ia o whawhewhianga ma musika sufewhilo i o le tai au. Tāli tu lai sumartasi. Ia o na tātou o atu le polokalame whatlea ngangol mōli o le ama. Ia sa mo wha mangalo mai se tautua o le au au nei tai au mai le polokalame le ato tai au. Se tala o se ngana wa pa o pampa o le tau tamali i whaafo malu tātou tunu. Ia wha mangalo mai. Tau mo whai ai se tau mo whai ai. Ia lape mwha le tonu la ua unanga. Wha mangalo mai la foi nua le ainas wha le tonu. Ia poto lava tau tai. Se lava la natu. Ia manuia tele le nei aso i ngā ruenga ma fuwhanga whai o tātou tunu. Tātou mafuta le nei aso tau lava li tulai lua. Ia ala wha wau tātou polokalame le nei teimo tau. Tau lunga atu polokalame le siwhonga lau mua. Ia ma le ata tau. Ia sua Felici Mikaele mana le whātunga nei sisi pea le wha malama. Manuia tele nei aso. Toi tali mai tātou whawhianga musika soi whiwiloi o le tai au.
O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Longo ia le fua male pa o Samoa e ase i o pes atu i sa o manatu pe aunga lea ia te o e mahau e pa asino ia so pa apenei ma eule mata mo fie malelei atu uio o amio pa anupo pe alo pa i solo i pa po ele manuia le nata uma vainga e tau vale ai o e malo ainga sila sila la ia i le aso o aina ilu ilu matalo talo i le paia te le wao fio mai le sili le vi inga le papetai nai loa e aso mua e papenei le tua mai o roa malelei Masina sila sila la ia i le aso o aina ilu ilu matalo talo i le paia te le wao fio mai e sili le vi inga le papetai nai loa e aso mua e papenei le tua mai e roa alelei ni mai po i le anganu le pau tau pa ia o le ausu awa i o le atasi ai le tu ai au te pau tua tu mo le aso tu mua mapule alo pa ia saramo la wanganu ia pa a kersiano ai le me mana ia tele le lapo sila sila la ia i le aso o aina ilu ilu matalo talo i le paia te le wao fio mai le sili le vinga le papetai nai loa e aso mua e papenei le tua ma e uloa galelei le tua matausi o lo pa alu penga le pasiali o lo na lua o le pau fatua tangai le me ai talia le sua tau le a foi matai tolua puno pa mauni i lau tatua ele sala upuma ya na mua ole ala la vole pule ole tatua sila sila la ia i le aso o aina ilu ilu matalo talo i le paia te le wao fio mai le sile vinga le papetai nai loa e aso mua e papenei le tua ma e roa galelei pa alo alonga a me se lava pe
Ali yo mea mama e ui mai luma Pe awa e mana o i se mamusa Ai leo le tau paloma i tua pusa E po i le a inga male ulua puta Sila sila la ia i le aso O ai na ilu ilu matalo talo I le pa ia te le wafio mai I siri le vi inga le papetai Nai loa e aso mua e papenei Le tua ma e loa galelei Pese I pai pe au O lo ala na mai matawa nau Talopa isio lato nau nau Ia tato mawale o na le pawa vau Ai amu ia po I lato ia Wasau tua lasi o lato manu ia Le ngatai lalo nei a olunga Pe ale langi le soifua Sila sila la ia I le aso O aina ilu ilu matalo talo I le pa ia te le wafio mai E si le vinga le papetai Nai loa e aso mua e papenei Le tua ma e uloa halelei Ole ngata ae kukula na iona mata E pasia Ole ngata ae kukula na iona mata
mana tuaina sa upu ole apai atua e pa misa misa ai se ale pongai o amafu ai no fuli tua mai apai olea ua lava lea apai ue musu sa se pai mai se upu ne te wapei ole ta si upu moa lulu niu pulu asili ona pa apupu ne etong ile moa ai upu lona pa ne pei ole ta si muangangana e pasia ole ngata ai pupula nai ona mata e pasia ole ngata ai pupula nai ona mata
Fali July fulu nei te mo tau to fa talo fa tu tanto tunu I wompa anga tanto ala leo ia olo utanto nei I fa fianga musika so filoi ia ole nei te mi ole tau ia ole utapena mai foi por clama molio leva por clama fa lenga on molio leva ia I le tato no le July se fulu tasi ia I le tau nei le utapena mai ia wa for tato por clama na I nei foi tau e manatu ia la tamo fai e tola uluna tutu langa o la i ta alonga ia o le nei fo ia weekend I ta alonga te to fitu ia o la ta pena mai fo ta tu au ia ale manu sa mo te to fitu ia o la ta aloi foi ia I le fai ungo nei va yaso ia ma nei foi ia no fo ta pena foi ma sa nei no ta tu ainga ia o le vai lea le wo umal vai le Las Vegas ia le sa ia le ma sina talwai ya Hong Kong ya ma Singapore le wa ngai mai ya Hong Kong lai fa ngol vai su nei ale la va tu ya ta to ta fainga ya wa fo ya lo fa na o ta tu nu o le aso lima lea o aperila lo wingo la sfarele nei o le ta loka mo mua ale ta tu awal man sa mo I le aso farele nei ya ole se full 1 minute te le tu lai fa I le fiafi po le awuli o le sofarele nei ta alonga bombona sa mo le pool C ia o le ili tatu awa sa mo le ale sifuloro minute nai te mitu lai fa I le fiafi o ta alonga sa mo mal awa Spain po Sepania le awa sa mo ma Sepania il ta alonga bombona e te tala sa mo ma Sepania ta misanga tama ale tupawali ia I le sofarele ia ona so ile tatu ta alonga lua mal awa aya lani ia I le toe kuata I le tulai valu I le po le aso frili le aso lima leo o aperile le verso nei fai ngon verso nei o la yeta longa na aya lani pa Samoa ia ona taulunga ilo tatu ta longa mo le aso mo more na o le aso to na le aso ono le na o le 10 minuti te li tulai tolu I le awuli tatu ta longa muli la na o le pool ia mal aule Afrika I saute ia o tatu au nai tono tatu pool C o Sepania Ayalani ia Afrika I saute ia Samoa o tatu ta longa lai o lo o yei wa fo ile fa fo mo tatu tunu la sto nai lava ia o ta longa na ile te oli tula tolu le wuli le va Samoa ma Afrika I saute ia pe ona yei ia tatu se elola I tula quarter finals ile fiafi po le pola sto nai ia mata alonga a saur tatu au ia o le saito ta aloi a ta alonga mo mua Sepania Samoa se fulu 1 minute te eli tula fa ile a wuli po la fiafi la soreli te talai tatu ta alonga ile soreli ia male ta alonga lona lua o Samoa ma Ayalani ia ile toe se fulu tasi minute eli tula valu le pola soreli ia malama la stonai la wuli la stonai ia ona ile o ta alonga Samoa ma Afrika I saute ile se fulu minuti te ili tulai tolu talu sia faiva ia malalo faiva o tatu awal taito fitu Samoa ia ile latu ta alonga ia ile fai ungon le fo iva yaso il vaile I nai Hong Kong ia la ia fo tatu au te loa le ua tau nu mai fo le lisi o tatu au manu Samoa ia la tamu fai tola lo winatu ia pe a maea ia le si fatunga le ia wa tatu tama fanau ia ole alo faiva I le tamnisanga fai ungon vai so nei pesa nei mai a sua Feliz Mikaele manu Samoa tama Samoa wolo fatu por kalame ta penanga tatu au ia o lowai I nai Hong Kong and terminate tatu au ta pena foi ia mo tamnisanga manu ia to wal faiva manu foi ta penanga ia wa ta longa te fitu I le fai ungon vai so Samoa I o
Toi va tala watu tātou tunu le te mo le tae au le ua mo le tātou lisi o le au o le tātou taito fitu o le ata alo I le aso wharele nei ia I le tātou tamisanga le Hong Kong. Se fuma tolu ia tamata alo filifilia ia le fionga I le whea ngolu mulanga tele fata ia Brian Lee Ma ia wafo ia le tawa mea ina o le tātou tamisanga I le taito fitu. Numero tasi ia o waina tuisione o lo te alo I le kalapu le tamauli sale longa ia mai le nuu wha ala palauli ia masale I moa. O le tamalono numero lua o motu o petai ia o lo te alo kalapu si umu ia mai le alalafanga o si umu ia ma le au maa sawai ia tamo motu. O le numero tolu o le sunga ia Dan Patelesio o lo te alo kalapu a Malisi St. Joseph's ia ona lalafanga ia o tufulele ia mafusi salo fata ia popo mai fusi salo fata ma tufulele ia o tautama leo Dan Patricio ina numero fa foi falaniko ia o lo taalo I le tepatasi fa foi falaniko o lo taalo I le au ale tepatasi o lalafanga o le sunga ia fa foi ia o lo tupue ia masalesi. Numero 5 o le tamata ala foula lea o se new cap player o le ua o mai tono le au o le sunga swafa ia Jeff Levi mai kalapo vai moso ia o lalafanga o vai moso mamuli fanua ia o le sunga ia Malakesi Masefau ta alu kalapo le tepatasi ia mai malai la maloto pue ia manaya. Numero 5 le sunga ia PJ telefoni 5 mai le au lea Malisi St. Joseph's le tongo masapunawa ia alfanga na sunga ya PJ telefone 5 ia mafenga. Numero 8 o Tes Sepulona Fawa tamauli I sale longa ta aloai kalapu na o tuana I mafale ula ia alfanga fo o le fo ia lo tatu tunu. Numero 9 o le sunga ya Tom Mayava ia tama vo ia tatu Wellington ia kalapu le Marist St. Joseph's ia a alfanga ia o Salailua ia masina monga Numero 10 Neweli Leitufia ia mai le kalapu le Lauli Lions ia mai le nuu Lauli ia masapa li fio mai fo ilea alorta tunu. Numero 2 martasi o le sunga ia Elisabetta Alofipo o lo te alo I aulea tamauli a sale longa ia o lalafanga o asale aula
ia ma sale longa sale aula ia ma sale longa ia ile sunga ia Elizabeth Alofipo numero sifuri malua o tuna tuitama ia o lo ta'alu kalapu lea lau mua tu mua whenga kalapu na lo ta'alo ai ia o na nuu ia o muli whanua ma whale hasiu ma le numero sifuru ma le tolu sunga ia Paul Eti Alisana Slater o lo ta'alo le laulii Lions ia o lona lalafanga o lalo malava ia malauli o le tatu au le na mai spopo Samoa ia mo alo whanau o le tatu tunu whiriwhiria fo ia le fionga ia mulanga tele Fata Brian Lima ia tawa maviena tūlanga o tamisanga o tete o fitu i le aso for real nei pe ona whailo atu teimi ua uma ona tu ina atu ai lela mai o le tu watu le ilunga o tatu apio fo linga tūlanga o teimi ia te mawhai ona mai moa ilunga o le Sky Sport te lea o le Sky Sport lima tasi po le alata na o le lima tasi ia po le lima lua fo i fisuisu ia e te lea au nanga o le Sky e ono saweta alongana ia mai moa i lango lango au o le tatu tunu ia pe ona to laulau inatu le tatu alisi o le tatu au ia pe te lea tamata alo tu ai tu tamauli sa le longa e tele na ta alo tama nei Marist au malisi ia manai lauli Lions ia manai te patasi si umu ia malauli Lions lau mua tu mua whenga ia au na pakalapuna ia e mai ina i khalom whana o le tatu tunu ia lau to laulau inatu e fo ia la tu nu malalafanga mita i fo ia henga o nu ia au tau whanau nei tama whanau o Samoa ia o le a tau tua ia i tūlanga ia o le fo i tanu i sanga o le lakapita i tau fitu i whaiunga mai aso nei pesela nei tau lunga tuai lawina o le lisi ia manuia tele le tamu whainga alon whanau o le tatu tunu ia i le tanu i sanga i whaiunga mai aso nei tau ta pena mai po kalama moli o lava pesela nei sunga tau whailua Samoa ta buai mai ta puhai pati to otor fe po ia mata puhai te talo ia manuia whaiva ia alon whanau o le tatu tunu Saumia tu o te tau
Samoa ese itakuwa imani Oteta alongo sota Ote mafaya mea umalama Ole atualo umalo siama Afaye sasi osa utama Ote malolo na mafaata sana Ote ta utuope mole imoa
awane imita mita setasi ilona malosi ai ngalo ai ole falafetai ia vabe ona faafoi ilena ia au mai ua mafuai mana tua ia tali ole va ane ingo telefonga tai abele tamau ai nai tupe tele wa ele mana tumai ai isi o samale ai na pele so ani ole ai fo italo fa se ifa amalo mai no ita uola valea ilo taola awane imita mita setasi ilo na malosi ai ngalo ai ole falafetai ia vabe ona faafoi ilena ia au mai ua mafuai mana tua ia tali uole va ane ingo telefonga tai ta amiloi tu e faul ke lompe awana ingalo ola un telefoni mili mai fa amole mole le ai semanu elela e tau ile langi na ole mamosina elele mawalunga atalila na sua ile sani awana imita mita setasi ilo na malosi ai ngalo ai ole faafetai ia vabe ona faafoi ilena ia au mai ua mafuai mana tua ia tali uole va ane ingo telefonga tai ole ala ole poto ia te oe le tala le tusi ole vale inuma umalo fa moe moe so ani ile ua mana omia i felo fani tato mama wale ola fia fia awane imita mita setasi ilo na malosi ai ngalo ai ole faafetai ia vabe ona faafoi ilena ia au mai ua mafuai mana tua ia tali uole va ane ingo telefonga tai awane imita mita setasi ilo na malosi ai ngalo ai
Ia, le whawhau malu tātu turu ule nei tae au. Ia, o le uta tono li tu lau sumatasi le uta pena mai pokalame whale nganga o le moli o le awa. Ia, toe au si minute o ne tonu mai lewa o le ona le tua. Ia, o le awhi taitonga le pokalame le sunga whawhai pastor Tomasi Taito o le Kalesia Maola Livingstone Evangelism Ministries i Lower Hutt. Whamanui le tua nei tae au. tua le nei foi tu la o le tai au. Ia whataro whatu sa moa le nei tu la i le swafa manu malo Yesu Keriso, tātou wali i molo tātou whaola. I ol tātou polkalame maasani i vai aso taitasi, o le mōli o le ava. Whaataro whatu e lutou pa ia po lutou mamalu. E whapena au au na totofia le tua, mai se au sina o Samoa. Lato uma o lo whapena nga maua mai le nei whaasalaunga i so se mea o lo whapena na e iai. Ia whaataro whatu ai le swafa manu malo Yesu Keriso. Ia vi ia ma le anga le lei o le atua o mawhaina tātou toi whailoa i fo'i i le nei fo'i polkalame. Ia o tātou polkalame maasani o le au whaia se tatalo e amatal tātou polkalame. Ia se tātou pese. Ia na tā pena mai ai lea o
o le tātou fo i pe i se me te fia wha asoa mai ai. I le nei tae au, o le a tātou tatalo iana. Ta watu leo le tātou tusi whai tau le nei. Am tae au, ia, tauro ma le pese iana. Ta pena mai la i o lau wha asoa, e te wha asoa mai ai fo i le upua le atua. Mātou whaftailo mātou atua i le nei tae au. Vi ia oelo mātou atua i lau tau singa, lau wha amalo longa i au tangata. Whaftaile nei awa noa, o mātou maua, mātou te talatala noa ai, ma mātou wha asoa i lau upu. A wao le manuia o lo i totono o lau upu. O wha sino manga o totono o mātou ainga, o tono ngaruenga, o whale whai ngaruenga, i totono e ka le sia. Totono o whai ngā malo e wha avai umamea e tusa o lau upu lo mātou atua. Tatalo ina lau upu i loto mawhina ngalo o utangata ili nei tae au. Alu male mana lau upu. O lau upu lava ua iai e peo na whetalai mai lau a fio. Manuia le alu lau upu. E manuia fo ili toe fo i mai o lau upu. O le talia lau upu e manuia. E tusa ma lau lava whetalainga. Manuia fo i oile ni ofisa whaasala lau i la tōro ngā rue ai. Mata mai lava le ali ipule se o lava. I se to whingaruenga i lato ume ngarurue. Ono lo lava suafa Yesu o tatalo atu ai. Amene. Ia, o le tatu tusi whaitau le laa whaitau mo oele. Tai aole nei. Ia tā pena mai ai lau. Whaasoa. Moa mai le mātai olo na mata upo se fulu ma le ono. Ai o te fia whaitau ina whai mua lua tolu ma le whai upo e wha. Mātai o se fulu ono. Alono whai upo e mua se i whaangata i le whai upo e wha. O na o mai ai lea o lau wharasai o ma le au satukaio. Wa la tau wha so ia te ia. Wa whai mai ia whaali atu ia te ila tau se whai longa mai le langi. Wa tali atu o ia wa whaape atu ia te ila tau. A o ila fiafi. Wa o tau whai ane. E lau fie. A wa mumu mai le langi. O le tae au fo i wa o tau whai ane. E wanga le so. A wa mumu mai. Ma wha maru ifo le langi. O tau tangata pepelo. O tau i loa o na mai tau wina a mi o le langi. A o whailonga o tau sanga. Tau te lema whaia ea. O le tupulanga leanga. Ma le mulilua o sa ili mai se whailonga. A le ai se whailonga e watu iai. Ua nao le whailonga o iona le perfeta. O na tu uai lea e ia o ilatou ua maliu ese. Whaamatua le tātou tala i le whai upo e wha, whai mai ai Yesu. O tau o le tupulanga leanga ma le mulilua o sa ili mai se whailonga. Whai mai le Yesu, ai le ai se whailonga e avatu. Ua na o le whailonga o iona le perfeta. Ia, whamanua mai le atua i lana upu le nei tae au. Ia, le ata me se tātou pese. Ia ona e, mawale te mi te whaasoa mai ai, ia na e, vili me le tātou amatai le tātou whaasoa i le nei tae au. Fa a fet
Ia, o ta tono lawa, bawa le tato wala au le nei tai au, ia sau no mai. Ia, whaftai tele lava mo le awa noa, wha malo at fo ilo sunga, ai au le olo te te ia tato mta upu matango fie nei fo tai au, fo, ia au le atali atu loa, tau whainga fo ia tu sai mare, wha sili, ia, o te au mai ar whai upu e wha, Olo o iai le laina whapea. I le au vaenga nā tupulanga deanga ma le muri lua e mana o mia se whailonga. Nona winga, e le tonu e mana o a se whailonga wa ai e ratu. A le whai mai ia le mea, wana o le whailonga o iona peveta. Whaftai tele a nemta upu matanga o fie. O lea whato a umatu le tatou whamanatu ina ra mariuti ngā o tatou whaola. I lunga ra sātauru. Se ia o na tu le tunga mau. E le imanu malo le tunga mau. Le anaba na toi tu manu malo ma le tatou whaola. Mai le tunga mau. O no lea. Le nao ngai le aso toi tu. O le toi tu manu malo. Mai o le tatou ke risto. O le na maliu. O na o le whaamangalo ino e tatou. O lana whanau sala. Ai a tatou mawhau atu iai. E le ai a se ise sao pea. E iai a le taimi e o mai vai inga ia e tatou. Ai peita iane. O le lava na o foina le. A tatou mawhau na o a le taimi o le atu ina i lunga de satauro. Whai mai lot mai. Ai se awa e tu la whai. O le langona o ti ngana o ia te ia. Ai peita iane. O lana toi upumunmu le lava whai mai. Lot mai. Aua le whaia lo loto ai whai lo fina ngalo. O lea lava o whaatau nu uina, le ala na au mai ai le tatou a lii i alo nata lii e maliu, ma whaalava au ilunga re sātau lo. Ona o le whamangalo ino i tatou o lana whanau ang sala. E a tatou toi tepa i tua le amatanga mai o le whainga foi o le. Ia, na tu a tamu ma ewa le whatuanga. Ai le iusi stai. A o lea lava. Na toe whanau, toe au mai e lava no nalo te on whanau mai whale o manu whale matanga ma le mauralo. Le lava o ilunga re sātau lo. Ai na toe tōfo i le tunga mau. O le hane mea na tupu. I le imanu malo le tunga mau. Na toi tu manu malo mai lava le tatori. Ona o lea. Leanga o le tatou tama. E tu mau pelo na lofa. E whaava bau e le estuia. Ia o si o ngona la le. E tu inatu. E au ngai ona. Awa. A tatou mawhau whamai. E fia pona ia iona manawari. Pai mai toru po toru wau. O se whātu sapa, ai ala le wa mai ai tātou, e whaimata i ala i ai tātou. Ina ia, lea lawan to e talai le tātou ali ile ia. Alu, e toe luai ona, ile mātou tū. A tātou mawhau, e matau tia whainga tātou tamā o le langi. Lona winga, tātou e ia whaisea o ngā, e ona tau, a ina fo i matou launga ina. Ia a whaita te alu le lotu. Ia ta te fia. O le ase la unga mai lunga. Ta ufi se upu au ngā oro au mai ate oi. E spai lea mata i ala i le o langa. Ai mai se fo i se au whanau ma se au ainga. E ma whai e ta ita le ta maa tina. Po o hai lava se ta mai titi o ta vai atu e whana. Aua le ote iai. E iei le taimi au mai lua pasta nga i mai e whapea tu iei vai oe. To anga e alu le hao ngā sa. To anga e alu le lotu. Whaalungo le lei. A e alu le hao ngā. Au te whaalungo i au wō. Alu sao. Ina ia e maua le poto. A wā tōluma. A wā tōluma nai. Tātou te le mā futa pēa. E alo orala ngona i ai masa wawa onga fo i wha matua. E alu tamai titine nā. E ia ia re taimi e mā whau ai. E wha pēa tula tau. E wha pēa i o nala ngona. O le ai whai mei sio ta māma sio tina. Rona winga. E o wha tasi rau te talo mau wha moe moenga. I le atua. A
Awa fe ole tu e whaatau nu ina whaamoe moe nga uma. Po atatou fuafua ngai whai. Ai au noa mane atua. E le tau nu e mai mau teime te whai ai ia mea nei o langa male nei lalo langi. Ai a ele whaamoe moe le atua. Ia o inae mauaili lumana ai mase o ngalelei me la dia de watato maua mai se taftai tele lava ia te oire dau sunga fei au le nenta upu o le wa fita wi tonua le taimi fato atato umato in famna twina le aso mariu ma le toitu a le wa au mai yona e fai mata fatai tai ai tato au wade tato sa malinga o lo tato iai. Ia tato au mawale nila lo langi o lo tato iai. Ia o tiau fa so atu de atu nfu o le fia fa so atu de tasi nta upu mawa fia. Ia manuia lava lo walo atu. E tu sa mane mata upu le neta e au fa mania fo le atu le ainga. Ia o si o le o bai vai atu de ia pastai mo le avanoa i lo wava lava mo lo fa lo alo. Ia mania le alo atu nuta up faftai. Faftai vi ia le li ia mana ia le fa so ile nei tau mata ngo fie. Ia nela alu lava tato por kalame ia mo walo wa no te vala au mai ia na e vala au mai le. E mana ia le sa o le tina le ile fa so mai ile faatusa po o le whailonga na fesili aile au wharasai. Ile toru po, toru ao, o iai ona, ile manawa le ia. Le tupulanga ua whaamatala i Yesu, te tali tonu e maasani le tala ia iona. Ai, o te tali tonu foi e te le tali tonu, pe au whaiatu ia te oe whapene, le te leo le ana furua iona. Ele and that's his paradox. Le winga le tala, it doesn't make sense. Pe ata whaapea tu ne whaapele ia na wholai, na wholua i ona. Le winga le whaamatalanga, ona o le tātou mawhau wha le tangata, o tātou tāno fiai picture le tala le whaapelanga e umi i ona, pe la poa i ona, po le ale saiso i ona, e ka kaunga te le atu le ia na wholua i ona. Ai, ia e mana tua, o loa tua, he is our sovereign God. The sovereignty leo le tua, pule au a le tua. Nei lo penga tango le tua whala i titi ona, kongo le ia, ino, tātou te le iloa. A o le winga o le tala leo te whamatala atu ia te oe. O loa tua e pule au. O loa tua mata utia, e te sila fia mai le amatanga. I mea na ia whaia le tangata, e a mata mai lava le a maingo Isara elu, e o mai fafo, e o mai lava i le fio mai o ke riso Yesu. Le mata utia le nao le atua, o le wha amalo longa, o le wha atuina o le oti, e le winga le tala, e pe tātou te iloa ina, le mata utia leo le atua, mena, e le tai, o le atua le tātou te au na ia i wha matala. He is the omnipotent, God of all powers. O le atua le matautia pena whai atu ona o tātou tāno whila picture le tala lea whaapea o te e kakaunga ke le se i ana wholoa i ona. E mawhau i whola, te mawhau la ia te haua ia. O no whora mawhau i mena whai mai e le atua le matanga ina wo o mai ke riso fo i malana savalinga. Oka, e le ki le ngā whai longa na whai a ionga. E te le atu, le peila le na taha ua e le tina. O le manu malo i le tuunga mau. Ma le manu malo mai i le oti. O le mata utia i o lea mea. Ai peo se mea le wha matala atu e ate i tātou le tae aole nei. O le a le whailonga na watu nei tangata sa ili. Na lato fia i loa po le a le whailonga o le mutaanga po le i unga o le lalolangi. Nai loa Yesu, e o mai lava i le taimile nei. Molo sila fia le te leo tangata, le taimile nei. E pei o le mea lava le latou te sa ilia. O latou sa ilia le whailonga, latou te sa ili i vavenga. Ai mana ia le, ai whaitau nei i le tala ia iona. E iai le whaipu mua lava, o loo whamatala i le tala whaapea. Ua o mai le a fionga a Iova ia iona. O le whailonga mua lea.
Le na whai le tala Iesu. O le whai longa le tau te sa ili mai. O tau nei. I wāwenga le o watau o tia tau. O e stari le tusi o Iona. Pe o e whai tau le perfeto o Iona. Pe wha ai e maua mai le sona i le tala ia Iona. E wha matala mai ia i le whai upu mua le tala whai mai. Ua o mai le a fionga a Iova ia Iona. That is a miracle. O le manuia le nā, o le wāwenga le mea. Le o mai o le fionga le atua i a te oe. O mai le fionga le atua i to tonu o lau ainga. O mai le fionga le atua i to tonu o le lotu. O mai le fionga le atua i to tonu o whainga malo. Ia, laua mai fulisi tātou wala au. Ia, maua laua wanoa. Ia le. Atalo fatu la stunga whawhianga inga nei tae au. Whaftai mola ua wanoa. Mana ia le mata upu. Mana ia le tusi mana fiong pa ia le atua. Fau mai lava ia i tae au uma. Ia. Whaftai mole a resto nei tae au. Fia fo i watu sau whasoa. Lo tātou tala noa i le mea na o. I le au wharesaio mala au tātu kaio. E oi fia whao so ia Iesu. Ma fia... Whai ala tau fesili a Iesu, ia le o tātou ia le nei tae au whai mai whaali atu se whailonga. Whaaftai a Iesu ke riso malana tala leo lo nalo whatu noa. O tātou loa ai, ma tātou whaatua tua i ai. Awa o lau lea tali i ai. O le mana o ngala i a Iesu, o le mea lava lea le sa ili i utaia i a Iesu. Sa ili se whailonga. Ai whai mai o ele ni o lo la tau sa ili le poto. Di ia lea li. O iu tai alo mana o mia I meva aia. Au lea fionga pa ia lea toa ia te tātou o e tangata no ese o e ua whaatua tua ia Iesu. Whai mai, tu sa pe tau te le o wa ai, o mea le o wa aia, o mea stili ia te tātou aisea. Ona o le whaatua tua lea wai te tonu ia te tātou. E ala I le mana o le anganga pa ia o lo ia I tātou. Pe ona whetala Iesu na ua toi tu, ina ua whaapia toma. Te ilonga o te pai mea sa tu I e whao. Lale upa Iesu toma e stili ale manuia o le atou o e lewa ai tali tonu. Ia o sia una whaasoa nei tau e wha mamafa Iesu le upu whaatua tua. E le o iloa I uta ia savala ia mai lava le amatanga, mai lava I le tala ia Abraamu. Mai lava le amatanga I le tala ia Noa, le whaasawina o Noa malona ainga le lolo. Ia se yo o mai Abraamu ma le aveina lo na tali o Isaako. Nei valo anga uma. Ia o le ata uma leo Iesu malana whaolatanga. Sau wai leo profeta leo ta uma Iesu le profeta o Iona. Lai whaapea I utaia. Aina o se tala whaangongo fo lele o le mea na tupu. Peitai. O le sawa ia Iesu ma tau atu iai. Mantua foi le na alu foi le farisaio leo farisaio po le rapi leo Nicodemo le upa Iesu mana o mia le toi fa na foina to te le ola le tula fo no le na to te ola e mana o mia le toi fa na foina lo na winga o le fa ya tu Iesu le farisaio le sa tu kaio ile nei tae o ma ta fa longo wa le upu e ola pea o lo tupu pea o to tonu o te tonu I o tau whaatua tua. Pei foi ona lata o mai, ma whaososo Iesu I a lata o fesili. A le upa Iesu, tau te wā ai whailonga ma mea uma ngaluenga o te whaia ia te o tau. E le I whaia lava e sesi. Ai a tau fesili mai I mea lai le langi. E whape whiona o tau tali tonu I mea o le langi. A o mea le langi le tau te wā ai ai. Tau te le tali tonu lava. Pei o si au na au tu o lau whaasoa. E mana o mia le tangata I tonu. Ia tali tonu ma whaatua tua. O tātou tangata nu e se tātou te le I ai o le aso na follow ai ona ele I ama alatu le tala inga ai ona I ni neva. E tātou te le o iai fo I taimi o Israelu na wā ai whailonga ia Iesu. Pei tai whaftai lea lofa tu no lea tua malana tala lei. Ua whaasoa mai ai tātou o tangata nu ese. O le ale mea lea tātou te olai. Ia lea fo I wa sau. Wa so mai lau sunga nei tae au wa mai le upo le atua. Vi ia le ali. Fa manuia le atua le tau ngā luenga. A le atau te tufa ma whawhanga I mātou. Ina ia tupulo mātou whaatua tua. I le upu lea. Aua nei tātou pei ai o iutai a ma farisaio. Sue pea. E. Mole loto ma salo. Ia o le tau tala i le peru. Salo fai. Ia nei e manatua o e masalo salo. E te maua se me tasi mai le ali.
e mana o mia ia te tātou le whātua. Le wa mai tonu ale whailonga iona. Li ale ali o iona le ata al perfeta. Ale fetala Yesu o le i nei le tangata e sili a iona. O Yesu e peo na malamlama iniso tātonunga. O Yesu al perfeta. Ia, o Yesu le na fetala ia i Mose. Israelu e tangata e stau. E peo so o le auso ia iau. Ia oto whalongo iai. A o nei lava le tali tonu le nuu Israelu. Wa sau Yesu ilona liu tino tangata. Ta lofa. Ia vi, ia le ali ia tātou tangata nu ese. Ua tātou tali tonu ma whātua tua iai. Peo na fesili nisi. Mata na oti iona il manavo le ia. Olo tātou tali tonu le li toi tu. Pefo na ave aper amolo na tali o isa ako. Fameltu se ia ole au whātua tua e perisutasi. Na ave le tama. O aper amo malona whātua tua. E toe whātuina isa ako e le atua. E whāpea fo i ona. Ia, o lo tātou tari tonu le atua. O le ali o le toi tu. O le ali o le toi au mai ai o le ola fou. Tātou te maua i mea fou. O Yesu o le wha moe moe fou. Wha moe moe tātou te le oti ai pea. Le pea na whetalai a Yesu. Tau te va ai. Va ai solo. Ia, pea na whai mai ele tosi. Te aua tātou te whetepa te pai. La mea tātou te mai tau ai le tau. La mea tātou te mai... O fofoanga le atua sisiri esi. La mea tātou te mai tau ai. Pe mu mai lea mea. Ia ona peile e o. Fui lele ua tauma whai fui lele. Ia tātou manatu iai. Ia so tātou whiola mai sa moa. E pe e vavalo fui lele. Ia o mea nā. E tātou te wha moe lea lofatu no le atua. Ia ana fofoanga. Tātou te le tali tonu la, tātou ini valo anga whapena. Ai tātou te tali tonu ia Yesu o le toe tū. Lea sa tātou whamanatuina, ile nāwa yaso ato ai malamatanga o neiva yaso. Ale wa tātou sava vali male manu malo. Peo na manu malo Yesu male oti male tunga mau po e tolu. Peo yona, sa vali lo walk out lo Yesu male tunga mau. Tātou sava vali whatasi lo lea, malo tātou wali. Every day, we think of that very perfect wa ato atoa le ngaluenga sa ia whaia mo tātou. O le tala leimoni lea le whai mai ia le apostolo Paulo o au o te tali tonu. O le sa tauro ke riso o le toe fili na wha umatia. O te tali tonu le li na maliu ma toe tu. Le wa tātou o lai. Ia o se au na wha atoa. O le wha atoa tua ma le tali tonu. So ia tātou te mana na au se mea tātou te va ai o tātou mata. A o le tusi o lo whetalai, a o mea ele o vaia, o mea ia e sili o na tātou whātua tua, ma tātou tātou nuai, o mea ia le ami o tonu, o lo tātou whātua tua, ele atua toa tu, ia o lo soifua o ia e o lava le whaavau, ele o tue mani o ia, sia o le whāstoa whamanuia le atua le au stunga, le au whaafonga ma le ofisa whāsa lau, sua fo Yesu, amene. Ia, ia le li, mana ia, na ia tele le tala le moni lava le saunona na fo ile tina lea. Ia wa ele ni lava ia la tu te sa ili le poto. A o yuta ia la tu te sa ili whailonga. Ia. O le manai wha manatu mai a te tātou. Ia o mea lava nai le lalolangi nei. O ro o wha pēna nau o mai lava le taimile nei. Nisi o sa ili le whailonga. O nisi fo i o ro o wha pēna na sa ili le poto. Ele leanga le poto. Ai. O le atua e fa autu i ai le tamai ma le poto. Ia, mānei a lava le peo le tātou te, o auna le whai pu mua te tānoe, i le tala lea Yesu na wha matala, i le, o mai o le tala Yesu, whai mai ia no le whai longa i ona le perfeta, nga le fia ila ia i lātou, a wai la lātou te iloa, o le tala anga mai le ma le wha matala ina mai o le tala mua pena whai atu, ua o mai le a fionga a Iova i a iona, a o mai le fionga le atua pena fai atu o le manuia lea. This is a blessing. O le o mai o le fionga le atua. Po o lo talia ina fo i o le fionga le atua. O le manuia lea. E a saula le fionga a le atua pe o mai le fionga le atua. It comes with a dirty. E sau malenga luenga. It comes with conditions. E pe o le forfolanga le atua na ave ya Israelu. Ina ua polonga fai mai lea tua te ave o tau te tono ne nu ua folofoloina, a promised land.
But that promise comes with a condition. A o le fulafulanga lea, e sau mai a inga, I to tonu. A o le manuia la wo o mai la le manuia ia Iona. A o le sau o le manuia le, mana o le tu e erwe, vatu le manuia le ini neva. A o le whainga o le manuia, e whaamatala mainga luenga a le tangata e whai. Pela na whai atu mana ia ni whaasoa na umamatu nei. O le mea mua le o le whailonga le na whaamatala I Yesu. Na whaamatala I Yesu. Oi vaia Iona, peina o mai la fionga le atua. E whaamatala I Yesu lona whanau mai. Ua liu tino tangata le upu. Ua o mai le upu le atua le lalolangi. Ua o mai a ngelu mai le langi. Ua latou whaamatala mai le fionga le atua. Ua o mai, whai mai, ole manuia I mea I au pito lunga. Ole manuia e sili. Ole manuia matauti. Ole manuia I mea I au pito lunga. Ole vi inga e ave I le atua. Ua o mai le manuia. Lua lea whai mai ua o mai le manuia I le lalolangi atua oai. Ole a fionga le atua po o Yesu ua liu tino tangata. Ua o mai la le manuia lea. Le na whaatali iutaia. E le tali tono. Ono le latou mana tunatu. E sau mai le langi. Ia nai te malamalama sabo. Ai, o le whanau mai o ke riso. O le whailonga mua le nā o le opamatala le tusi o Iona. Ua o mai la fionga le atua. Ua o mai le upua le atua. Ua liu tino tangata le upua le atua. Ai sau la le upua le atua. E sau malengalu wenga e te whaia. E te talia Yesu. Pele te talia ina. O tele tangata e whaalongolongo. Ia te au ia ina ua o le alofangia. Ma angale lei mai le atua ilo uola. Ma au nai le atua. Wawai esel me tau o le vala au o mai le vala au. Esel me tau o mai le fionga Iova. O lo whamatala e a mausa lona mata upo e valu lona whai upo e se fuluma le tasi. O lo whai mai le tala a mausa mai. O lo wha pea mai le alii o Iova. Whaauta e o mai aso te tu inatua I ate o tau le onge I le nuu. E le o se onge se mea ai, po o se mativa, po o se onge se mea inu. A o le onge, I le whaalongolongo, I le afionga a Iova. E onge, ua le to e o mai le afionga Iova. O le mea lea, le iloa Iona, o lona manuia lea ua o mai. E le fina ngalo le atua tatou te whano. O le mea lea na whaamatala ai le atua le tala I le tusi pālani. Tusi pa I e whaamatala Nineveh is a great city. E le whai mai le atua a mea, you are a great prophet, Jonah. Go to a great city. E le whai mai le atua ia a mea e great ia Iona. Ai nei loe le atua Nineveh is a great city. Longo winga le tala. E le mana o le atua e whapena na whano pe whapena o na le manuia lo tātou wola I le ripena whai atu. Ua o mai le fionga le atua. Ua o mai le manuia o le atua. Peila le mana onga le atua. Ele I loa Iona mena e whai tau ia Iona. He's a minor prophet. Ai ngare pau fo ia lea o le task po o le vala au po ringa ruenga na whai Iona. Mafua mai. Langa ele I whaia e Iona le ngaruenga e tusa o le o mai o le suafa o po le o mai o le fionga le atua ia Iona. E te manuia o a o foi o le tangata manuia. A o mai la fionga le atua mua. Tātou talia le a fionga a ke riso. Tātou talia le upua le atua. A e talia la le upua le atua. O sauai tua, that's a task port, that's a tuti, that's a... O le ngaruenga lea e te whaia. Ina ua o mai la fionga le atua. Pe whena whaasoana tina, ele mawhaina e iloa le manuia leo le atua, pe e te iloa lo wola I le whaatua tua, pe a e le whaia le fionga le atua, ua o mai I to tono lo ainga, le tamā, le tina, le whanau. Ua tele tātou I le pei o le tala le tusipai, ua tau na tātou whaalongolongo. Ua tau ana tātou longolongo pei whaamatala le apostolo Peter, ua tau na tātou whaalongolongo.
Ai le tātou te le whaia. Be the doers of the word. Tātou te whaia le fionga le atua. Mea la, pena o whaia tu. Lea la wo o mai whainonga mua le na whamatala Yesu. O leo wo o sau. Ai tau te le talia ina. O leo wo o mai le fionga le atua. Ai tau te musua talia. E te talia loa le fionga le atua Samoa. Ua e ioe. I mea uma le whai mai e le fionga le atua. Ua ioe lau ta ofi. Whai mai, yes. O te whaia la me le whai mai e le fionga le atua. O lea, na te malamalama. Sa lea, au te whaia lea, au te whaia lea. O te le tau whamata la tu ia te oi. Au a foi ele ai ma se mea leanga. O lo whapena whai mai la fionga le atua te whaia. O mea leanga umama me le lei. O lo whapena whai mai la fionga le atua e te tu. Au wale toi whaia. Ina ne i mai mau o oio le tangata manuia. A e o lea e le manuia. E le tau nuu le manuia. Ona e te le o whaia le mera wo o mai i to tono lo ainga. Po ua na wo o pei fo i o le nei tae au. Tari tono fo i nisi o whaalongolongo mai le fionga le atua. Ua o mai le fionga le atua. Ua o mai ke riso. A olona lave, la tau te leo talia ke riso. La tau te le mana o talia Yesu. Ai ana la tau talia Yesu. La tau te muli muli i mea uma lava. E whai mai e po saunoanga ma wheta lainga le tātou wale i whaola. Mele le whai mai e le Ioane, le whai ingalia Ioane mo mosifo ma le lua whamai. A oi lātou uma o e Natalia. Yesu e whai ma li i ma whaola. Whai mai la ia, i le whaatua tua na lātou talia, na lātou whaalongo. Aisa ina ua ho'o, mai le fionga le atua. O tupula o whaatua tua, o o mana o e talia Yesu, e whai mali i ma whaaro. Na o muli muli lea ia Yesu, ma o whai tau i la fionga le atua, ma saunoanga Yesu, na o wiloa lea, o te le whaia le mea lea, langa ina ia o whano, e peo rioane tolu si fulma leono, ma si fulma le fitu e maasani ai. E le fina ngalo i e whano se e tasi. Ai o le whai longa mua mua, o mai la fionga Iova, longa winga le tala, wa le langona, e iona le fionga a le atua. O le whainga tāia pina whai atua lau tala le amatanga. O le mana onga o le atua e manu ia iona. Mea na whai mai iona, go to a great city. E te alu i o. Aisea, langa a tātou le ui le mea le whai mai le fionga a le atua. E le mawhaia na e ilua o oio le tangata manuia. Ai ana whau o e male manuia o le atua. E le fina ngalo le atua e whano se tasi. Ai o le mea lea na iloa ai e lea tua. Le tala lea ua whai mai le tala tu spa ia. Ua o mai la fionga Iova. Mua mua whai longa. Ua o mai la fionga Iova. Pei le taimile nei. Le tātou te le lalolangi. Ua o mai la fionga lea tua. Ia sola. E peina o le lotu lava te mawai la fionga lea tua. Ia mafiafi fale ainga. E tala noa fwoi pena o tatalo. O nisi ele ai pe iai fo. A o le taimile nei. O atu i donu ngau telefoni, e lau telefoni, i le TV, o le la au whaasala, o so se mea, o mai la fionga Iova, e ma whaina e tū lau ngaruenga e te whaalongolongo, po fete tonu le fale, po lau ta avale, o mai la fionga Iova, i to tonu, ia te tātou so o se polo kiko lava se fela, so se mete iai, ua ia la fionga le atua. Ai o lona whaalave lave le whailonga lena whaimatale Yesu ua mua ua le langona e iona le fionga a Iova. Ua le langona e iona e pei fo i o le taimile nei. Ua tele tangata ua lātou sa ili le whailonga ai ua lātou le langona le fionga a le atua. O le fionga a le atua, o le vavenga lea, o le manuia lea, o mai le fionga a le atua i te tono le vavenga lea. Le lau vatua se tala whaata i tai le tae aole nei. I le mua tupolo na mataa upo se furu ma le fitu. O lo iai le tala i le whawhine Sarafata. A o le tala le nana whai le atua i nā. Whai mai ua o mai le fionga a Iova ia Elia. O mai le fionga a Iova ia Elia. Lo o mai le manuia ia Elia. Ai o loo iai le whawhine, whai mai la ia o le atua, alu o umana o whai atu i le whawhine, Sarafata.
ua umana o ta watu longo wina, ua o foi le afionga a Iova i le fafine Sarafata. Na la ngona e lia le afionga Iova. Al watu e lia i to tonu le ainga, tilo e lia, manu e le fai e lia, aisa fai mai le tala, ina ua fai mai tala e lia, lako e fai mai se vai, ina mam lama, ma se fai mai le tala le fafine, e le aise mea, fai mai, to e pau lava lea o le, to e areto ma le to e falau mata le to e to tonu le ma ainga, le fai na wale mai na ni fafia se lua, e tau lava ina, a umana ma ai, no ma fioti roa le longo winga, e fa matala mai le fafine, a ai e lia, e le se me ai e la ua, o tau mai le fafine le upu lea, fai mai, pa ua lea o le mea mate maua, a le ai, o na maa whano lea, o na maa oti lea, fai longa mua iona, a mai e Yesu le tutala noa tua ia lofina ngalo, ua o mai le fionga Iova ia Elia, fa ai lo Elia, ele va ai Elia il taman fa fine man ana va ai Elia ile tali ua tali mai ai le fa fine ma le tali tonunga ua ta ofi le tina e oti pe a umma le mea lea ai ona o le fionga ai Iova na ona la ngona Elia na mafu ai na fa matala Elia fa mai au mai mua se ia u ai o lawa i loa Elia o umma na o le fionga Iova ile fa fine wo oi fo ile upo le atu ora fai longa le fai mai le tala le tuspa ia na te malama o umana tau sami Elia ai malama ele tai au e usu mai o fa pena na le umma le falaoa i to tonu o tupu i to tonu le ainga le vavenga o le vavenga e o mai to tonu lo ainga e o mai le tama e o mai le tina e tupu le vavenga le fanau tupu le vavenga i to tonu le ainga tupu vavenga i to tonu le kalesia ina ua ngona e tangata uma le afionga a Iova e o mua mai le afionga a Iova fatu a muri mai ai vavenga o vavenga e fua ilunga i lo faatino ina pina o fai atu o lo faia po o lo tali atu i le o mai o le manuia lea o mai le afionga a Iova ia Elia fai atu Elia sole e whenga tale me le to tonu le ainga o lo tali mai to tonu le ainga ai whawhetai i le atua e le whapena le loto i Elia pe le loto i ona na la ngona e Elia le afionga Iova pe wa ai atua Elia o mativa o le oti le mea le la o whaingata whawhetai e le whai mai Elia ia okay a ai o lua i nei luoti ai mana ia o le whamatalanga o le vavenga e le o le tupore I which yes o le vavenga o le tupore to tonu o le whalao arkate but the miracle or most miracle o le membe to sili nena taua ele I umma le tupulanga lea ele I oti le tamaititi lea langa ele o le manuia o le mea maua o le manuia o le esi tupulanga o le tangata na whaalongolongo ele I oti le tamaititi o le manuia le nana sa ili iai o lesi generation o lesi au ngā tupulanga ao mai lesi au ngā tupulanga lato te whaalongolongo malangona le leo parisi ufofonga o Iova lato te tau avea lava le manuia lea I to tono lato ainga e le uma le whalaua I le kate longo wina e le puu le ao o Iova fai mai le tala Yesu I o leo wato o mai sa ili mai se whailonga ia te au ai te tau watu ia te oto mua o tau le langona le afionga Iova e pei o perofeta o Iona o mai la fionga le atua o mai ke riso ai te ena e luna nu lato te ena lato te le faa no unga le tala lato te le manana oi lato te le o tariaina ai o mai la fionga Iova pei fo ilan tato tala no le faa ilonga mua lea ua le langona e Iona le fionga Iova e te le langona loa la fionga a Iova pe o le apostolo ia polo whamatala mai a te tātou le mea lea aua ne I whaia oe na le taua na whaalongolongo aua ne I whaia oe ta na le taua na e alu le whale sa mai whalongo a ia be the doers of the word ia e whaia le fionga le atua e pe o le mele na whamatala mai e le atua ia amosa e ia le teimi e umai tau te le to e langona i le leo lea to te le to e langona i le manuia lea
A o le taimi le ua o mai le fionga Iova. A ua tātou te sa ilia I whailonga. Ia tātou sa ili le fionga le atua. Ma ia tala noa mai le fionga le atua. Ia e la ngona le fionga le atua. Ma ia e whaia le fionga le atua. Ai sea, le angarua tātou le lalolangi le nei le taimi nei. Lo tātou ia le taimi le nei. O le tele o tangata, tele le lalolangi lato. Wa latou le toi la ngona le fionga Iova. Wa latou le toi whaalongo fo I le fionga Iova. I nisi wa tele na whaase se ina. Wa sa ili whafo ao I atu nuu e o su e ai whailonga. Pe awa ai atu se tangata o na latu ole sa ili whailonga. Ai latou le sa ili le a fionga a Iova. Ina ia tala noa mai le a fionga a Iova ia te oe. O o masani le mea lea. Le whafafonga le nganga pa ia. Ia le te miu te nofo ai lumo lo uatua. And when he is quiet, doesn't mean that he is not there. Wa o masani when le temi o te nofo ai le mamalu o le atua. Wa o masani ai le temi o te whaalongo longo ai. E fo le temi o te sao whai atala noa mai le anganga pa I o le atua ia te au. And that's why o le mele ese male tā ua I lo uloto. E pele le mele o le afionga Iova. Ina ia lulu ma ia la ngona I le tangata le afionga le atua. E te wha maasani lo I le afionga Iova. E te wha maasani lo I whaiti ute mga ruenga lo whai mai I le afionga le atua. E te sao whai I to tono le mamalu o le atua. E te nofo in the presence o le atua. E te nofo I to tono le mea lea. O le mafu anga lea. E te la ngona I whale whai venga o le atua. Na e loa ai le mata uti o le a ao o le atua. E lunga I so se tangata. Pena whai atu. Ele I loa I ona. Olona, this will make him great prophet. O le mea lea. E wha manuia ma manuia I lona ola. Ua whai mai Yesu. E alu I o. Whai mai le tua alu ni never. Mana ia la. Ile tala. Lua le. Te longa. Wai loa Yesu. Whai mai Yesu. Whai longa mua le na. Whai atu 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 mua. Ua o mai la fionga Iova. Ai le langona I le tangata. Ua le langona I le tangata. Lua. Ua le ai se o langa ta talo. Na te whai tau le tala. E le ai lo se o langa ta talo. Whai ngā tā ia. Ona e malama I le saunoa mai o Iova. Po o le wheta lai mai o ia. I le teimi te talo ai. Mea la lena I lo peye. E le tala I le tusionga ruenga lona mata upo e tolu. Whai atu te o le tala lea. E le pipili na whanau mai a. Pipili. Na o maila I o tu uluma o le maru o le matanga o fie. O taimi o mai eita ngata I le lotu. E aisi lava le pipili lea. A o le aso lea. Na watu ai Peteru. Na te maramalama I le tala. Watu Peteru mai anu whai mai le tala le tuspa ia. Ua whai ai Peteru tiro mai fo ila. O na wa e aisi mai. I le mea mate avatu. A whai mai le tala ia. Peteru e le se auro. E le se a rio. O le mea te avatu ia te oe. Tu I lunga. Masavali. Le winga o le tala. I le ola a toa o le tangata lea. Paulava leo le tatalo. Ia maua le tupe. Ia maua le tupe. Maua le tupe. Paua leo le mana onga. Ai o le aso lea. Na tu uai e Peteru. Whai mai le Peteru. Te vatu ia te oele suafa o Yesu Keriso. In other words, o le afionga le atua. Ua o mai. Ma le vavenga ua sau. Whai mai le o le tala Peteru. And this is the duty of the word. Po o lo whaingo le afionga le atua. E te tau tala I lo whatuatua. Whai mai, tu ilunga, ma e savali. Ina ua tu ilunga le mea i le pipili, o mana I o le tala, na aisi mai le tupe, ai ave ai Yesu vai. Whatever aise mea whape nai le mea le te mana o lava, e tali whai ngō fie le atua. A o isi taimi, pēna winga le tala, o le aisi mai le tupe, ai avatua ye le atua vai. E tu uai vai e savali ai, instead o le tupe. Aisa, sometimes, o si taimi o lau tatalo. Ne I e whaape e tatalo. E le tali mai le atua le mele te tatalo ai. Sometimes the answer of that prayer is something that you hate the most. E le taimi e tali mai e le atua I se me te le fia ai. E le taimi e tali mai e le atua I se tali. Whai mai soi ngok kakalo kle mea le ai esea. The reason why e vatua le atua le tali na to make you great. Ina ia e
ola i vavenga le atua. Ma ia e iloa le mata utia o le atua. Pe o le mea nana va ai iona. O lai tilo mai iona sole. Na uta talo i le tangata lea. O lai mafau fau e avatu e le ai watu uia i le atua vai. Le winga le natala ua avatu o vai. E te tua i lunga. E su e saunga luenga. E te lea iau tupe. Ona ele toi ai si lea. Ai fai ai oe matangata manuia. O si taimi il tatou. Mei o le mafu anga lea. E umi loana ta talo le tangata peva ai atu ele tari mai le atua. Mana olo e su e o. Su e o. Su e isi mea le whailonga. I va venga i tutupu. Ai o le fionga le atua na o maia iona. Ia e whaia. Ina nei pei oe o iona. E te le langona le o mai o le fionga a le atua lua. E le aise mafutanga maia. E wale aise o langa tatalo. Ai na te mana malama ili tatalo. Ili tala. E tatalo uma tangata whapau pau. Because that's a bacon cities. O ni never, even tangata nei lungo re wha. O tangata whapau pau fo. E se tofu wale tangata malo nā tua. O mai, i whainga tau le mea. So le ae lae lava e se ale me whaasanga i aiona. Wale aise o langa tatalo. Wa lusi le o langa tatalo. E whapea nāle. Le tātou savalinga ma le tamuenga. Wha maa losi. Mo oe le kirisiano, mo oe so se tangata sa mo le nei tae au. Ia e tō anga e te tatalo. Ia e wala au i le atua. O mai la fionga le atua. E wha matala mai la fionga le atua. Ma tu ulo wala i le tatalo. Pena o whai atu. Ia li te me te tatalo atua i le atua. E mai le tari. O le tali e te le fia fiai. O le tali e te le mana oi. A o le mea le nā. E mana o le atua e au mai oe. I le me mana o le atua, ma le fina ngalo le atua, e te manu wia ai. E te manu wia ai. Le mea le ana, pina whai atu, o la le tatalo le tangata me le tupe, atu ia i le atua vai. O le savali ai lea. That's the greatest miracle. O le matua e mata utia fo i oria vavenga. E pe whamatala le mea le ana whamatala mai le atua. Langa mana ia i o le tala, te le lava ia whailonga. O le matua i te le lava o whailonga. Na whaia e lea tua i te tae tonu. O a fo te mai tau mai fo i lai nei tae au. Ia, le lau tala no le tala iona po le tala lea Yesu. Ia, o le hafu inisi polka lame i lumatu. O te tali tonu e te toi whaalongo le tala lea ia iona. Langa e le i tai. Langa e whainga tāloana e le langona. Pewa e musu fo i te whaalongo i la fionga Iova. E te le toi langona la fionga Iova. Not his word. But God will use his works. God will not speak again. Pele te tala noa mai le atua. But God will use his works instead of his word. O le mea lena. Na ona le aia se o langa tatalo. Wa le whaalongo yunga le fionga Iova. Ta ofilo le atua le runa si ufafonga. Ai whaonga le atua na ngaruenga. Ina ia au mai ei oe. E tusa ma le fina ngalo le atua. Ia, ona o le tātou taimi. Pena whai atu ia te oile nei tae au. Nā mana, ia le whaasoa le nei tae au. Ai, ia tu ilo fina ngalo, sa moa i le tae au le nei. O le whailonga o Iova. O le whailonga o Iona. Mua, ua sau le fionga le atua. Po ua o maike riso, ai le talia, ai le whaalongo ia i le tangata. E mana o le atua, ia e la ngona, lana upu. Ma e whaia lana upu. Whai wa e talia ke riso le nei tae au. Nisi fo'i latu te le o malama lama lava. O le fionga le atuolo o whamatala ina mai. Tātou te talia ina Yesu e whai mali i ma whaola. Accept his word and accept him. Tātou talia lana upu ma tātou talia ke riso. E o mai ai le manuia le nā. Inga yang le leile atua ia te oe sa moa le nei tae au. A vea Yesu e whai mali i ma whaola i lo loto, i te tono o lo wainga, i te tono o le ngaruenga. E le fina ngalo le atua tātou te whano. O le fina ngalo le atua, ia tātou maua le manuia o ke riso, na sau mai ia mo i tātou. Pi ia oe lo mātou atua le nei tae au. Whaftai te le Yesu o no lau upu. Whamawala lalo o mātou loto. Pe asau noa mai oe nganga pa i e tusa mala upu. Me lea tatalo ai.
ia awana i muta le fia whaalongolongo le tangata i la upu. Awana i ngalo i le tangata, le tā ofi o la upu, ma whai la upu. Mātou te tu ina loto hou tangata, o whailonga lai to tono la upu, ina ua mātou whaia la upu. Mea le mātou te le sa ilia i whailonga, i te tupu mai ma whailonga, po mātou te le sa ilia ni vāvenga mani whailonga. Mātou te sa ili oeolo o iailo mātou wola, o oeolo o mātou iaile o oeolo o iailo mātou manuia, o le wha moe moe ola, o lo o ia te oe ke riso. Talo le nei tae au, anganga pa ia, e pena e tatala le loto li tia, i lau upu, o au tatalo le tae au le nei, ia e tatala so o se loto, so o se finangalo, wha awanoa mō lau upu. Vi ia oilo mātou watua, manuia leo fisa wha sala lau nei, wha pena fo ia, marima le a ingo mātou watua, i latou umaro o ngā lulue, le ali i pule mana u whainga ruenga, ia iai le manuio, to tono latou a inga taitasi. Au nā le atua, sa mōro whaalongolongo mai. Ia mātou talia ina oe ke riso. O le manuia i le ola nei, ma le ola tali. Fo i atu le vi inga i lo suafa. Amen. Ele tua Samoa le atu pele le neita ao la ua fa fonga le tatu turu mai mo mai foi i le polo kalame fa le nganga ia ole mo lio le anga ia le neita ao ta peneina ia mo fonga ina le sunga fa afianga ia pastor Tomasi Taito o le kalesia ale Maola Livingstone Evangelism Ministries i lo wa te pe na ia le polo kalame fa tai foi i la tona fa so mai ma tongo fie fa so le neita ao. Ya tu tau mai le por kalame ma tongo fie por kalame fa le nganga o lo ngafa ya ma le maftanga fa fi au so fa tasi porirua o le tone ma la valley moli la nganga fa tele o na le tuora ta pinanga ma tongo fie alo ta tono li tu lai sfuma lua Samoa o ta ta foma ta ta mai Samoa ile le ya u li fa tai. Toi whaatala whaatol whaapoponga o tala whau mai li si ufonga le lau moa mo le nei au auli. E si lia ma le lua se fululi mawhi tangata o lo i le lisi whaatalitali moni whale le malo e au fie tangata o lo ono fai whaalitali malo mwhale ta vale. Au le ufa ilo le polo ko ngā luenga mo le whongo le whaitau se lau o whale le malo ma whaala putuputonga. Sa whaamaunia le ka inga ora e na wha whale le malo e o atu i le tolu ni polo keti ua tau fie i le taiminei o na upopolenga le si itia o tau ma le mau tino a vai ngā tupe whaatino ai. Na tā ua le ka inga ora e le whaapea o tau fia tu mauni polo keti peitai wa tau fini se o ngā nuenga i o lo i le tūlanga o tāpenanga o na ule toi ngā whatia lo na whaatupenga. E au fie le whaase fulu whao whale i o hakune o whale tolu se fulu fitu i mātua o kilani mani whale se lau fitu se fulu lima ini vaenga se luo ne le soni. Na tā ua le polisili o le ka inga ora i lunga la lata upenga ta whailangi le vai aso taluai e lata i le whaase fulu pasene o si iti ai le tau onisio o loa mo ia ngā luenga whaatase mataimi o tangata o loo whawina i a whale e ono afe tolu se lau le au whainga o whale le ka inga ora o loo wha ngā solo na whau i vaenga ese o le atunuu ma le isi lua afe o loo tāpena e silia ma le 5 biliona tālale tau o whale ma ele
O lo umi ele ka inga ora, ma le 15 piliona ta lawana ai ta lafu e i se iloilonga fa atinoina ile ka inga ora e Bill English o se tasina avea mapale mia o New Zealand. O lo whanga solo se sailinga tupe a wall le tamaita i Wellington e leana maliu le Cold Coast i au se tali e le aso wharaile le aso maliu a o whaia le fie wha amana toilo na whase folo tau sanga na wala au nanga fsoswani ina ua mawatu le tamaita i ua maliu betu salsfultasi le po ai to olua na wona ave le fale mai e le ise tūlanga masalomia o se tasi lo na maliu pe ona ta ua e leo i Queen Selani ma o le ao lātou tāpena ina se li poti mo su enga i lātou e whaia ia vaenga i tino mali liu. O lo i ele whanau nongo lo na ainga ina ia mawhaio na au mai le tino malio le tamaita i New Zealand e lango mawai mai tu samale sfulu awhitala le tau e au mai ailo na tino malio pe ona ta ua e lo na ainga. Na lokaina leo ni ave taavale matawhia lātou taavale ona o ni tō o ngai lunga le awala tele le whaatangaina sa whaiele i au kilani le whai ungo le vaiaso na ta ue Tyson Martin o le ofisa o leo o le poles to na ima le aso sao le e seta na whaiai ngā yoinga ia ave taavale e to o 5 ua lokaina lua se lau maleiva whaasalanga ua tu ina atu ma le to afe fit se lau ma le tolu ave taavale na so eina manava Mana mauai le to se fulu tasina o vato ma le tapula a whaatangaina le ava malosi sao lato tau mawhaina ma ave taavale e iei fo i taavale sa le i tutu ina ua tau fia leo i lea po. E to tolu ni tanga tolo sa i lia leo o na olo lato ave whaamalosi o se tamaita i se taavale North Shore i au kilani le po ana po. E tolu ni vaenga North Shore sa tapunia leo mai li po ana po au whaawa waia lato suenga. Sali putia na langona ina le pao se la au malosi ile taimina tupo ile anga yo ingai peona ta ua leo. E wina whaupopo le vaenga o leo ile fiafia na nafi i Beach Haven whaatase ma se helikopa peitai. Ele ima whai o na maua le taavale le ana li putia na ave wha malosi ai le tamaitai. Aina toi wala au leo ina ia o atu ile pito nuu i Mackay Drive. Ma o lātou maweli tamaita ile na ave whaamalosia o lo tonga fitia nei le whale mai North Shore. Ai le iai si ua lokaina mai lea mata opo. O lo whaaleo ni popo le ngā nisi o le atunu i le whaatanga o ni sui o le whainga malo o Myanmar e asia si mai Wellington e ile nei masina. O la e ono se sea i le whaailo i le tūlanga lo tū ai New Zealand i upu whai o lea malo. O whaapopo ina pia ni wala au mo le whainga malo so whaatasi ina i tangatanga i ma whaasa sui o le malo o Myanmar. O na taunu i le atunu mo le fono o le whaalapotopotonga malo o saute i sa sae o Asia i Wellington e mai le aso sfulvalo a Perilla ma le aso sfuluiva. Ma o le taimi mo le talu mai le tau sanga i lua afe sfuluiva. O la whaatanga i naisa tangata mai upawhai o le malo o Myanmar i tutono le atunu. Sa wha leo whaatasi e sui o le whaalapotopotonga o tangata Myanmar i New Zealand ma le whaipulo le Labour Field Twyford whapea i male sa avia mabale Mia Helen Clark. Ni o lato watu ngalunga o nei fōlinga mai ai o le āmana ia le whainga malo wha militeli a Myanmar sa whaua e se mai le militeli le whainga malo mai le taitai o Aung San Suu Kyi malana vaenga wha upu whai i le lua whelua tasi. O se tūlanga ua masani ai le iei o ni matati a fia ausia se whainga malo fō. E tutono aso i se lau mua o la lato baia inga peitai e le masania i se whainga ni vaenga i fia ausia i tutono o masina e tolu. E tolu sfuluono ni mata upu sa whaalau loa le palemia Christopher Luxon. I le aso ana na fia tatauna mai a whaatino e le silia le aso tolu se fulua iuni. E whainga tā nisi ngā luenga ai whaingofio na ausia nisi. E mawhaiona toi whaatulanga le lei mai le atunu e peona saunoa le palemia. Aina whaalia le suita i tae o le leipa Carmel Sepuloni. I le leite o New Zealand, e fōlinga mai o whaatino le palemia le vainga o le atunu o se pule sili o se whaalapotopotonga. Ma ua tele taimi o whaaleo e le leipa e whaapeo le atunu e le o se pisinisi. E le o atangia mai eni fōwhanga e tali e lu i tau moni e whianga i matangata New Zealand e peo le tau le soifuanga. Ma o nisio ia tau maunga mai le lise tolu sfulwono o ni ngaluenga maasani au fi le tōlau launga le paketi a me. Peo na whaalia se puloni. Na sauno po ile tasi teita ele Greens, Chloe Swarbrick. Ele ni tali au ngā. Ma na whaalia fo i Marama Davidson. O whailo ilea fōwhanga le whainga malo so whaatasi. E sili atulo lato atu ngalue whaafia lato wō mau oloa. Na ilo le whaunga o se lumana i sili ato na tala whea ngai mō tangata uma.
O le whaiunga le masino iuni e whaatino i le vaenga mō le fōwhanga le whainga malo so whaatasi. E si iti ai le numero o tamai te toa anga i le a onga. Ma o se tasi o fōwhanga whaatino le whainga malo, ma iana mata upo tolu sifuluono ia o le anga ia i to tonu o masina e tolu. I whaamaumaunga le matanga lwenga o a onga i le kuatalo na tolu tausanga taluai. E tu samale 5% o tamaiti a onga, a le lunga ato le fitu se fulu pasene lo lato a wai a onga, po le fitu se fulu pasene a nga ilalo taimi o wai i le a onga. Na fisilingi ele minista langolango a onga David Seymour, le si itia maua lunga o le leo o tamaiti a onga, o na mafu anga taulo lato soifo malo loina. Masaya ta uai, ua whaaluaina le numero tamaiti no nofo i le fale ona e mamai, talu mai le taimi le COVID-19 fuluiva, ilo na ia manatu o le a amatona whaamanino po le a tonu lava le mafo anga tatau. E awai ona nofo le tamaititi le fale ele e alu i le a onga. Ia le leifo ini whaamatalanga i tu ina atu i mātua matamaiti a onga. E winga i le whaapale ninga o le soifo malolo ina lautele, mamatati e tatau na ausi e tūlanga tau ia o a onga. I lalo le tula fono a onga e mawhaiona whaasala mātua pe a whaietia ia onga la tau whanau. O le whaasalanga pito mawalunga o le tolu sifulu tā la i aso ta itase le aluaile tamaititi i le a onga. I o ato i le tolu se lau tā la le whaasalanga o mātua pe a whai o le whaasalanga mua ma le tolu a whetā la mo mātua o whaalua o na leu sta ia le tula fono pe silia tu foi. Wa whaina au na ngā whale tau se tangata o whaatalitali i toi taimi o le soifua. Ona olele lava vaila a wale morphine i le atunu o atoa. Sa whaamaunia le whaamek, le whaalapotpotonga o lo whaatawina mai vaila au mawhala au motonga fitinga New Zealand. O le a whaatuwaile sa palai o le morphine oral liquid. Inisi o taimi o le nei masina. Watu ina atu fo ila lato whautuanga i fo mai ma au nangal soifua maloloina. Ina ia whaongani si tonga fitinga. Ai whaanganga le morphine oral liquid. Mo tangata o lo opito silio na mo umia ina lea vaila au e whaate ai li ti ngā. E ese fo ia wanoa e mawaile vaila au i vaenga ese o le atunu o peonata o ele whamek. Sali poti se tasi tamaitai i lunga le New Zealand Herald le whiangai o lona tina o lo a fie le ka nesa ma mawhatianga i le ti ngā o le ngā senga se o whiangai e maia ai le o mawhai o na maua le a vaila au. E silia ma le valu se folu pasene ua whaititia ia a whianga o tangata mai whainga tau whaasese. Ono su enga talua i nei sa whaia ia i la tolo o whaia ia whainga whaasoluto la fono, pe ona whaalia le matanga luenga o mata upo le loto i whale. Na whaalia so upo le matanga luenga o le su enga ta ua le Operation Kako. Sa ma whaiona maua i se whaso o ta inga tele o tangata e whaonga ina telefoni i whainga tau whaasese. Masama whaia na ave se ini mea whainga aluenga e silia mali se lau afe tā la le tau. Whaata se mani tino i tupe, manisi mea tō tino i le lua afe lua tolu mai a i la tau. Sa ngā lulu ele mta ngā luenga whaatasi ma leo, o le ofisa o te ute, o le cert, whaapea au nanga mofsa o ta inga sa ili i la tau whaia ia tau whaasise. Sa maa wai foi, ni ngā yo inga tau pule whaatasi a se vaenga na whaia New Zealand, aina wha ngā yo i mai Britania ma Australia. Sa la tau wha ngā ina ni polu kalame whaapitoa i masini kompiuta. E la whaile whaita wafi o whi au tau whaasise i vai aso te tasi. Masama mulu atua i le whaita wafi o tupea tangata ona o ia whi au tau whaasise. Mai lawa i le ta ili maa whi tā la, e o lawa i le whaita au ta i se la wafi tā la, pe ona whaalia le so upu ale mata ngā luenga o mata upo le loto i whale. E tu samal tolu te simaleona miliona tā la tupe ngau, a tangata New Zealand i whainga tau whaasise, i le kuata mulmule le tau sanga lua whi lua tolu. O lo tu mau bele fa mua le malo le whainga o su inga o ame ta wale lunga o wala titele mo fuala au fa saina. E oi ua silia mali lua tau sanga talo na pasi aina le to la fono e mwhaiona fa taunu e tu sai. Ma le sauno anga le minista mo fela o inga wa le wana fina o le pule no one le Soni Nick Smith ina ia whaia ia su inga. Pasau la tau fina o whaatasi ma le ainga o Matthew Doe. Leana maliu i le Appleby Highway i le ono tau sanga taluai i le afiafi a olumana i le tau sanga fau. Na maafua ona o se ave ta avale sa tango fia ina le methamphetamine ma le marijuana o le tau sanga luafe se fuluiva. Na tau au ina atuai i Karen Doe se talo sanga na saini e le silia ma le to ono afe o tangata. Matu atu le whaipula le National i le nā taimi, matalo sanga i le malo ina ia wawe pasi ina le tū la fono,
e fai e su e ngai lunga o awala titele. O le tausanga lua whelua tasi, e to iwa sifultolu tangatana maali liu. O no whaalamlawe tau taawale mafua mai ave taawale, sa tango fia whala au whaasaina, na saunole minister whela wa Egan Simeon Brown. O lo tu mau pele wha mua mua le malo e ave lia mata upo peitai, sa le ima whaiona mau e leo leo se masini e tala whea ngai mo le wha atinonga, o ia su e ngai lunga o wala titele e o ngatasi matu unga o lo o iai nei. Wa whaasalaina le whalipui se tina e to ono le whanau o na ole le to tongi o la fonga. Masa ia whala i titi fu i wha maumonga o na tupe maua. Leana ia maua i naini tupe sa le te tau o na anga waa iai. E lua tau sanga mamasina e tolu. Wanofu salai Elizabeth Julian Tangau. I le whalipui. Pio na whaasalaina ai i le whaamasinonga wha i tūmalo au kilani. I le vai aso taluai. E tu sai ma se whaalinga le ofisa o la fonga. Sa ia wa ia se whale kofe i le New Zealand Post i Highbrook. Ma o le wao le lua fesfulu lima ma le lua felua sifulu. Na ia ave i naini reporti o ni whaamaumonga si se o la fonga ma i le pisinisi i le IRD. Ai sa ia mawaina i fo i le fasfulu lua fe faselau fasfulu fitu ta la. O ni tupe sa le te tawana anga wa iai. Na tele ave ina fo i le IRD la fonga tangata whai ngā luenga. Sa ta uele ofisa o la fonga, sa o lato tau mawhai e fisosoani i le tina, mawha amanatu e tū la ngaonga e o iai pe a leu sita ia le tū la fono. Ia tunu i fafo, wofi atu nei le tamaita i pese la wiloa i le laulangi o Taylor Swift, i le lisi o tangata bilionea i le laulangi e to sai malfa atulanga le Forbes, e tolu sfulfato sanga le matua o Swift, ma ua ave ima tangata mo le tala fa solpito laulangi, ua mawhaiona o atu i le tasi biliona tala Amerika, lona tamao ainga e ala i musika maana kone seti. Wa iei whaatasi maisi tangata fau e pe o George Lucas e 5.5 biliona tala Amerika, lona tamao ainga o Michael Jordan e 3.2 biliona tala Amerika, ma Kim Kardashian e tasi 10.7 biliona tala lona tamao ainga. O loo tūlanga mo mua Bernard Arnault, ma lona ainga e lua se lau 3.2 biliona tala Amerika, lo lātou tamao ainga. Tūlanga lua Elon Musk e se lau iwa 5 biliona tala Amerika, lona tolu iai Jeff Bezos o le Amazon e se lau iwa 4 biliona tala Amerika. E lua ave fit se lau valus fultasi tangata bilionea i le laulangi o lo i le lisi, ma e se lau fast fultasi ua mawalunga atua i nei lole foi numero safa amawina i le tausanga lua felua tolu. I ta'alonga, wa filfilia se tasina avia mawhaya onga i le laina i luma le olpeleki mai Kron e langolango le whaya onga faua le Wallabies o Joe Schmidt. Le fo isa avia mawhaya onga ulua ayalani mawhaya onga langolango ya Ian Foster i le olpeleki. E se fulwono tau sanga sa iei Kron i le se o manga le olpeleki au le ifa ama vai ina ua mai ale ipola langi a pani i le lua fes fuluiva. E se lia ma le lua se lau ta alonga faitau lia le olpeleki au iei Kron i le poulenga sa avia fo ima kone sale i le lakapia le langi. O le amalolo Sam Whitelock mai le ta'alonga lakapi au avea o ia ma olo peleki pito sili o na tele ana ta'alonga. O le taimi nei, o lo ta'alo Whitelock i falani ai o le whaingo le ta'amirsanga ia iuni o le amalolo ai mai so o se ta'alonga lakapi. E whaase lau 5 na ta'alo Whitelock i le olo peleki talo mai le tausanga i lua fese fulu au lua sfultasi tausanga o lona soifua. Se lau lua sfulu 5 manu malo o le olo peleki au ta'alo ai. Fitu siampini le lakapi supa a o ta'alo le Crusaders e se fulu valu ta'alonga faitaulia lo peleki sa ia kapiteni ina ma sa ia mawaina al failonga le tangata ta'alo New Zealand o le tausanga i le lua afis fulfitu mai to tolu o la alo malona to o lua o hana. Ta'ala fawia ma le si ufonga le lamoa mo le nei vaenga o le awauli. O te toi whātalo whātulu tātua tonu uli nei fwoi aso fau, alo mai e sa isi whaopopongo tātou tala mai Samoa, e le tautua whaua warsu whonga le lau mua. E tolu ono te si malefitu miliona tāla le vesoa swani tupe ana malo au se tālia le ua fwoi na mai. Wa se vesoa swani ua fwoi na mai whaapitoa mo le tāpenanga sa mo le whontang tele,
a taita i o malo le tau pulenga le masina o ki topa. O se vaenga lea o le fesoasoani wha au popo le malo au se talia, e le isi lantou me alofa tupe e 50 miliona tala au se talia. Tusa le maleiva se fomaltasi miliona tala Samoa, mo ana fesoasoani mo le atunu o whaatulanga i te tonu le malu tau sanga. O le ampasa o le malo au se talia i Samoa ia William Robinson, na ia tau au ina maile se le ni tāua tele ma tala feu le 5 le teimi umo o miai, i le fionga le minista o tupe o le suile o le malo Samoa. Le fionga lautum ia a fōwa le sewa ai, ma seini alo ia ai pepa o le wha maoninga o le fesoas wani. O lo ofia su esu engal mtanga bengo luleo le mafua anga tonu, i le maliwa se pepe na o le 5 masina mai i le afio anga fale a siu, le na wha maonia mai le kumisino mtanga bengo luleo o pa aulonga i Tino Filipo, na o ane maletina i le fulamai ua maliu. Ta ue hoa pa au, o lo tāria fo i masitani mai o le whaamsinonga o maliu lilo, i le whaamautuina leo se su esu enga whaapitoa, e sa ili ai le mafu anga tonu le maliu le pepe, pe le o se tūlanga whaatamana, po se maitunga wafu ai. I malo longa omi o le eseto le nefo i tausanga luafelu se funma le whaa, na whaamaunia mai le Brestene o le to'omanga moe popo ngā tia, si le New Lina Chang, Paulio se eseta ua nā o le tasi le vala au na mo o mia se fesoasoani na vala au wane, e le lantou leina telefoni e te tana pēr mo le fitu aso lua se funma le whai tū la. Mai o se tūlanga le leile ua o ngā tasi le leima le anganga o le aso maliu. Lena toe lava a le ai se vala au mo se fesoasoani, mo se tasi ua popo ngā tia. E se mai i le siria ma le se lau alo ma whanau o tina fo i o sawa aina o lo i te tonu le lotoa, o loto i tau te pue le tūlanga o langa maa fatia maa afia, mai sawanga na o iai nā tau. O lo tali talia pēr le komisena o le ofisa o whainga pālota le atunu, teu o le tūla fono o le whainga pālota, lea o lo wha awawai pēr lātou ngā luenga o soalau pulenga, o teu ngai nei ia mautu, au le whaatino mata penatu mo le whainga palo te tele le lua whelua se funma le ono. O se tasi o teu ngolo le lifa i ta penanga le teimile nei, pe wha pe feo na wha whainga o fio na palo ta mai o tatu tangata sa mo lo au mau ia tunu i whafo, e ala le ele lo lomi no tamtama i 5, ma ia ato toa wha maunga e mo o mia, e whapena fo i o tātou tangata lo alala ma papa au lo tātou atino. Pe ka ira i lo kapineta tu la fono teimine. E ono isa suinga ni mena. E ono isa suinga a me kapineta se la tuto whape. Pe le stala me tangata me whafu le kakau i le kau o mai fonei me whapenga. Ia la whainga whaia ia. Le whainga o ke lai sa utalo no alairi a me tō whākapinita. Al fofuanga ia le teimine tu la fono le teimine. Ia e maronga mai mau documentation mo tidia o ma ia karango whele ofisa. Koe ala lo fio mai. Ia ai ele whakari ia tangata ia o banau e fia pārota. I le pārota le lua o lua ono. Ia o le skala mai. Ia maura mena so kisi masi me whapenga. Ia po se fala me laiva le ainga. Ia laiva no le deilanga kong. Gracias mai le ofisa ia o tāria suinga tu la fono lea mai. Whai lua le komisina o whainga pālota ia tu ia whelolo. E lata i le se lau lua se furuafe tangata wanga wa ai pālota. E le whainga pālota o lo umana i le lua whelu se funma le ono. Ai o le ono se funma le 5% o tangata na pālota le whainga pālota le lua whelu se funma le tasi. E le ato toa umawaianga na mo mia. O nisi wa mai o na whaatino le restala, ai le iai se atana pueina, whapena fo i malilolomi no le tamtamai 5. Ai o le lola o le whainga pālota lua whelu se fumaltasi watua nai, o lo whaatino i ngā ruenga i le teimile nei, e le toi tu i nātu le lunga o le lola fau e whaonga i nei whainga whaona po nei, le fōfua e mawhai o le pālota mai ai, mo tātu tangata i tunu i whafau. O taubo whainga umai e le ofiso whainga pālota, wa iei ma se whaasil silanga o whaasala la wina i le aso ana nafi,
le tau fie leo le whaatino ina o niso ana au nanga, e au fie le whaatino ina leo le resta le fau, suingo le whaamau mongo tangata pālota, ma le resta la li liu mai le isi tu malo anga e le isi tu malo. Na paule au nanga o lo talia i le temele nei matatala i eile whaita to o le ofisa, o le tui nātu leo le atalo lomi po le IT print, o lo mana o mia le au whenga aluenga. Fato a mawhai o le toe te tala ma toe foi au nanga masani, i le aso valu o le masina le nei o Aparila, i le vai aso fau. Ai mo i lantou o lo alalam papa au ia tunu i fafo e fia pālota mai i lo tātua tunu. Fato a te tala le lato res tala le masino me, ai o le vai aso asau o le anga i e tua le au whenga luenga lo fiso whenga pālota, e whaatino le restalina o tangato le atunu. O tala fōia mai sa mō le nei fo yaso, manuia lo tātua tunu, whasoi fōia. O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Musika o malo longa ma tau mawhitanga o leo au li si ufonga o le laumua. Ia o tātou o mai i malolonga fo i rei teimo lea wuli i tūlanga fo i tau mawhitanga ia o lo aloina i o tātou mātua mātutua mai sfoil au malolo mai ngā luenga rei teimo lea wuli malolo ngā lue malolo fi tai tunga nei aso i leo tau mau tau runga leo nei aso ngā luenga fi au tutau fi ngaiai Malatu la tātou se musika mwhawhiwhianga suwa filoi i rei teimo lea wuli Laina timu ia i le ala Wa ea o le waa mo le olo umanawa Le malulu tafia ma fana fana Sa ilinga manui hela ufainga malanga Utaunu uatule malaiva alele Fawileva aine ifale tetele Ole mautonulo ifatua ngatete Wana oa unei ua saulo ufefe Wataulo umafau fau ile Samaria Ole alo faiso o se tasi e peo lana tau singa i si ona te ni a wha o e te tali lelei ni a wha o e te tali a unei Utu ua mai ne hila ua o Fau masoloi o mo nga E fai si mamao si o ainga Ta fia vave o atumo se tau saminga Mo o fa ata fai le vevela o le la ile vevela oleta ele ai se senemo se passe uana oa une ile tonga va hotele wataulo uma fau ile Samaria So o se tasi e peo lana tau singa i si ona te I a wha o e te tali lelei I a wha o e te tali a unei
o supo i le moa na sau sau Sei amo le tau singa o le whanau Nangalo la u whangu vai i le lau lau Wale mau tonu lo ma whau whau Se va a whangu ta ua o lango na hina Na o wala au ilo o matelai Wa o le mapeta u e mativa E alola u foe ai mana tuaina O taulo ma fau fau i le Samaria Ngalile O le alo faiso o se tasi e peia lana tau singa isi ona te Ni ha fa o e te tali le lei Ni ha fa o e te tali a Taulo uma fau fau i le Samaria Ngalile O le alo faiso o se tasi e peia lana tau singa isi ona te Ia wha o e te tali le lei Ia wha o e te tali a Nia fa o e te talia unge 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 Wangu titi ah
Lo fatu olo
Na lai na timu ia i le ala Wa ea o le va'a mo le olo umanawa Le malulu tafia mawhanawhana Sa ilinga manui he la uwhainga malanga O taunu ua tu le malai va'alele E fau i le va'ai nei whale te tele O le mautonu lo i whatuanga tete Wana oa unei ua saulo ufefe Wa taulo umawhauwhau i le Samaria hangalele O le alofa iso o se tasi e peo lana tau singa isi ana te Ni hawha oe e te tali lelei Ni a whaohe e te talia unei Putu ua mai nei la ua onga E whau masoloi o mo onga E whai si mamao si o ainga Tafia vave o atumo se tau saminga Mo o whaata whai le vevela o le la Wa mua o vai i le vevela o le ta Se passe Uana oa une i le tonga va hotele Wa taulo umawhauwhau i le Samaria hangalele O le alofa iso o se tasi e peo lana tau singa isi ana te I a whao Tali lelei Ia whaoe E te talia unei Na o supo i le moa na sau sau Sei amo le tau singa o le whanau Lola ufangu vai i le lau lau Wale mautonu lo umawhau whau Se va'a whangota ua o langona hina Na o wala au ilo umatelai Ta'u e mativa E alola u foe ai mana tuaina Oi, o taulo umawhauwhau i le Samaria hangalele O le alofa iso o se tasi e pea lana tau singa isi ana te Ni hawhaoe e te tali lelei Ni hawhaoe e te talia unei O taulo umawhauwhau i le Samaria hangalele
o se tasi e pea lana tau singa isi ana te ia wha o e te tali lelei ia wha o e te tali a unei ia wha o e te tali a unei Nia fa o e talia une Nia fa o e talia une Nia fa o e talia une Sauna e alu Ua umatama ua taitasi maleno foanga Sauna e nofo Sale utongi e Sauna e alu Ua umatama ua taitasi maleno foanga Sauna e nofo Uti imaya utino Uti ifamalilo Betova na male fale tua Laukele salilo Samoa e o maya tatu Fia ua taunu leli Poto sa fatali tali Sama se pea, nendo fo au mau, ile lau mua ai aua masamala na I fati. Tau ina ia malolo, ina lau fia ma pa apea si au sinima a ia whaia sa moa mo whanau whamaoni. Ele umale whasalu, ele umale mo o mo. Ole ko manai tātou tino nofo. Whanoa mautani, lufi lufi talo whai. Alau savalinga ua ngase. Whanoa mautani, lufi lufi talo whai. Alau savalinga ua ngase. Samosa uia, pangatia, la, to. Olo malaya lena, ele matala talaina. Whanoa mautani, lufi lufi talo whai. Alau savalinga ua ngase. Whanoa mautani, lufi lufi talo whai. Alau savalinga ua ngase. Samosa uia, pangatia, la, to. Olo malaya lena, ele matala talaina. Sale utongi e Sauna e alu Ua umatama ua taitasi maleno foanga Sauna e nofo Aue watamu watamu wewe watamu watamu wewe wasosola ilema we Aue watamu watamu wewe watamu watamu wewe wasosola ilema we Wala fatima ila wole matie wala fatima ila wole matie wafaya yoga titie Wala fatima ila wole matie wa fatima ila wole matie wafaya yoga titie Aue watamu watamu we wasosola ilema we
mai leva oe. Wala futi mai la wala mati, wala futi mai la wala mati. Ua faya yo la titie. Wala futi mai la wala mati, wala futi mai la wala mati. Ua faya yo la titie. Ia, sa mole atu pele le loto malanganga manatu. Ia, o le ua maritemi tātou te wha mawai ai. I lunga le tātou frequency tasi ono tesi maritasi wha mō. Ia, ua fo ngā luenga. Ia, o le nei fo ia aso to a lulu. Ia, o tātou iai. Ia, moli le ngā whawtaiman wha malo. Ia, i lau tāpo inga. Ia, le tātou mawtanga. Ia, mai lava i le tai au ana le la. Ia le wo mai foi. Ia il temi tātou te wha mawai lungo le tātou frequency tasi ono te se male tasi wha mō. Ia e wha wau lungo le tātou apio folinga malala ato YouTube. Ia i le nei foi a woli si pa ili tu lai lua. Le wha wha mai o nei o tātou ma tua le tāpo inga Samoa i ona tūlanga wha lupe ina. Wha mangalo si tau tua. Ua le tau tamali i wha wha mai o le tātou. Tunu mai le tu lai fitu le tai au. Ia e o mai foi nei teimi o le a woli. Mangalo malu awe fale o tau fina ngalo ya la foi nu nei lanes fale tono le tatu o nanga la auto o na ne mari mutu to fina valu e poto lava le tau taia i se lava la na atu yama amaluia tele le tua ya i ngā luenga matuto to nei aso maruia foi ya fa nau ya onga i le o te mau ya ona mai afu le o onga nei aso tatu to filo i la sa tau to pilolo le tua ya e mole atu le tolo tu se fo masama tu wala vai tātou te wheta pa i lunga peau ngalu e li tu lai fitu le tai au te masani o walpolo kalano le ata o le tai au ama lei teimi lau tau ola ne marama tui tau whika walu wha mangalo mai stau tua tiu whonga lau moi Wellingtone wha soi foia i wha so ngā Samoa.
Toi whaatalo whaatol whaapoponga o talafau mai li si ufonga le lau mua mo le nei au auli. E si lia ma le lua se fululi mawhi tangata o lo i le lisi whaatalitali moni whale le malo e au fie tangata o lo ono no whai whaletali malo mwhale ta vale. Au le ufa ilo le polo ko ngā luenga mo le whaunga le whaitau se lau o whale le malo ma wha la putuputonga. Sa wha amaonia le ka inga ora e na wha ma whale le malo e o atu i le tolu ni polo keti ua tau fie i le taimine. Ona o popolenga le si itia o tau ma le mau tino a vai ngā tupe whaatino ai. Na tā ua le ka inga ora e le whaapea o tau fia tu mauni polo keti peitai. Wa tau fini se o ngā nuenga i o lo i le tūlanga o tāpenanga o na ule toi ngā whatia lo na whaatupenga. E au fie le whaase fulu whao whale i o hakune o whale tolu se fulu fitu i mātua o kilani mani whale se lau fitu se fulu lima ini vaenga se luo ne le soni. Na tā ua le polisili o le ka inga ora i lunga la lata upenga ta whailangi le vai aso taluai e lata i le whaase fulu pasene o si iti ai le tau onisio o loa mo ia ngā luenga whaatase mataimi o tangata o loo whawina i a whale e ono awhe tolu se lau le au whainga o whale le ka inga ora o loo wha ngā solo na whau i vaenga ese o le atunuu ma le isi lua afe o loo tāpena e silia ma le 5 piliona tālale tau o whale ma ele o lo umi ele ka inga ora ma le 15 piliona tā lawana ai tā lafu e i se ilo ilongan whaatinoina ile ka inga ora e Biol English o se tasi na avea mapale mia o New Zealand. O lo whanga solo se saili ngā tupe a wall le tamaita i Wellington e leana maliu le Cold Coast i au se tali e le aso wharaile le aso maliu a o whaia le fie whaamana toilo na whase folo tau sanga na wala au nanga fsosoani ina ua mawatu le tamaita i ua maliu betu salsfultasi le po a e to olua na wona ave le whale mai e le ise tūlanga masalomia o se tasi lo na maliu. Pe ona tā ua e leo i Queen Selani, ma o le ao lātou tāpena ina se li poti mo suenga i lātou e whaia ia vaenga i tino mali liu. O lo i ele whanau nongo lo na ainga ina ia mawhaio na au mai le tino malio le tamaita i New Zealand e lango mawai, mai tu sama le sfulu awhitala le tau e au mai ailo na tino maliu, pe ona tā ua e lo na ainga. Na lokaina leo ni ave taavale matawhia lātou taavale ona o ni tō o ngai lunga le awala tele le whaatangaina sa whaiele i au kilani le whai ungo le vai aso na tā ue Tyson Martin o le ofisa o leo o le pōle sto na e male aso sao le e seta na whai ai ngā yoi ngā ia ave taavale e to o 5 ua lokaina lua se lau maleiva whaasalanga utu ina atu ma le to awhi fit se lau ma le tolu ave taavale na so e ina mānawa Mana mauai le to se fulu tasi na o vato ma le tapula a whaatangaina le ava malosi sao lato tau mawhaina ma ave taavale e iei fo i taavale sa le i tutu ina ua tau fia leo i lea pō. E to tolu ni tangata o lo sa i lia leo o na o lo lato ave whaamalosi o se tamaita i se taavale North Shore i au kilani le pō na pō. E tolu ni vaenga o North Shore sa tapunia e leo mai li pōna pō, au whaawa waia lātou suenga. Sa li putia na langona ina le pāo se la au malosi, e le taimina tupo i lea ngā yoi ngai peona tā ua e leo. E uina whaupopo le vaenga o leo i le fiafia na nafi, i Beach Haven whaatase ma se helikopa peitai. E le ima whai o na maua le taavale, lea na li putia na ave whaamalosi ai le tamaitai. Aina toi wala au leo ina ia o atu i le pito nuu, i Mackay Drive, ma o lātou mawali tamaita i le na ave whaamalosia o lo tonga fitia nei le whale mai North Shore, ai le iaini si ua lokaina mai lea mata opo. O lo whaaleo ni popo le ngā nisi o le atunu i le whaatanga o ni sui o le whainga malo o Myanmar e asia si mai Wellington e ile nei masina o la e ono si sea i le whaailo i le tūlanga o lo tū ai New Zealand i upu whai o lea malo o whaapopo ina pia ni wala au mo le whainga malo so whaatasi ina i tangatanga i ma whaasa sui o le malo o Myanmar o na taunu i le atunu mo le fono o le whaala putuputonga malo o saute i sa sae o Asia i Wellington e mai le aso sfulvalo a Perila ma le aso sfuluiva, ma o le taimi mō le talu mai le tau sanga i lua awe sfuluiva. O la whaatangai nei se tangata mai upawhai o le malo o Myanmar i tutono le atunuu. Sa wha leo whaatasi e sui o le whaala patonga o tangata Myanmar i New Zealand, ma le whaipulo le Labour Field Twyford, whapea i male sa avia mapale Mia Helen Clark. Ni o lato watu ngalunga, o nei fōlinga mai ai o le āmana ia le whainga malo wha militeli a Myanmar sa whaua e se mai le militeli le whainga malo mai le taitai o Aung San Suu Kyi malana vaenga wha upu whai i le lua whelua tasi. O se tūlanga wa masani ai le iei o ni matati a fia ausia se whainga malo fō.
E tutono aso I se lau mua o la lātou paia inga peitai e le masania I se whaingoni vaenga I fia au sia I tutono o masina I tolu. E tolu sfuluono ni mata upusafa alau loa le palemia Christopher Luxon. I le aso ana na fia tatauna mai a whaatino e le silia le aso tolu se fulu o Iuni. E whainga tā nisi ngā luenga ai whaingofio na au sia nisi. E mawhaiona toi whaatulanga le lei mai lea tuna u e peona saunoa le palemia. Aina whaalia le suita I tae o le leipa ka mea o Sepuloni. I le leite o New Zealand, e fōlinga mai o whaatino le palemia le waainga o le atunu o Sepule sile o se whaalapoto putonga. Ma ua tele taimi o whaaleo le leipa e whaapeo le atunu e le o se pisinisi. E le o atangia mai eni fōwhanga e tali eilu I tau moni e whianga I matangata New Zealand e peo le tau le soifuanga. Ma o nisio ia tau maunga mai le lise tolu sfulwono o ni ngaluenga maasani au while tōlau launga le paketi a me. Peo na whaalie Sepuloni. Na sauno po ile tasi teita ele Greens, Chloe Swarbrick. Ele ni tali au ngā. Ma na whaalia fo I Marama Davidson. Wa whailo ilea fōwhanga le whainga malo so whaatasi. E sili atulo lātou atu ngalu e whaafia lātou wō maung oloa. Na ilo le whaunga o se lumana I sili atu na tāla whea ngai mō tangata uma. O le whaiunga le masino Iuni e whaatino I le vaenga mō le fōwhanga le whainga malo so whaatasi. E si iti ai le numero o tamai te toa anga I lea onga. Ma o se tasi o fōwhanga whaatino le whainga malo, mai ana mata upo tolu sifuluono ia o le aanga iai I tutono o masina e tolu. I whaamaumaunga le matanga lwenga o a onga le kuatalo na tolu tausanga taluai. E tu sama le 25% o tamaiti a onga, a le lunga ato le fitu se fulu pasene lo lato a wai a onga, po le fitu se fulu pasene a nga I lalo taimi o wai I le a onga. Na fisilingi ele minista langolango a onga David Seymour, le si itia maua lunga o le leo o tamaiti a onga, o na mafu anga taulo lato soifo malo loina. Masaya ta wai, ua whaaluaina le numero o tamaiti no nofo le fale ona e mamai, talo mai le taimi le COVID-19 fuluiva, ilo na ia manatu o le a amatona whaamanino po le a tonu lava le mafo anga tatau. E awai ona nofo le tamaititi le fale ele e alu I le a onga. Ia le leifo ini whaamatala tu ina atu I mātua matamaiti a onga. E winga I le whaapale ninga o le soifo malolo ina lau tele. Mamatati e tatau na ausi e tūlanga tau ia o a onga. I lalo le tula fono a onga e mawhaiona whaasala mātua pe a whaietia ia onga la tau whanau. O le whaasalanga pito mawalunga o le tolu sfulta la I aso ta itasi le alwaile tamaititi I le a onga. E o ato I le tolu se lau tala le whaasalanga o mātua pe a whai o le whaasalanga mua ma le tolu a whetala mo mātua o whaalua o na leusta ia le tola fono pe silia tu foi. Wa whaina au na ngā whale tau se tangata o whaatalitali I toi taimi o le soifua. Ona olele lava waila a wale morphine I le atunu o atoa. Sa whaamaunia le whaamek, le whaalapotpotonga o lo whaatawina mai waila au mawhala au motonga fitinga New Zealand. O le a whaatuwaile sa palai o le morphine oral liquid. Inisi o taimi o le nei masina. Watu ina atu fo ila lātou whautuanga I fo mai ma au nangal soifua maloloina. Ina ia whaongani si tonga fitinga. Ai whaanganga le morphine oral liquid. Mō tangata o lo pito sili na mo umia ina lea waila au e whaate ai le ti ngā. E ese fo ia manoa e mawaile waila au I vaenga ese o le atunu o peonata o le whaamek. Sali poti se tasi tamaitai I lunga le New Zealand Herald le whiangai o lona tina o lo a fie le ka nesa ma mawhati anga I le ti ngā o le ngā senga se o whiangai e maia ai le o mawhai o na maua le a vaila au. E silia ma le valu se folu pasene ua whaititia ia a fianga o tangata mai whainga tau whaasese. Ono su enga talua nei sa whaia ia I lātou lo o whaia ia whainga whaasoluto la fono, pe ona whaalia le matanga luenga o mata upo le loto I whale. Na whaalia so upo le matanga luenga o le su enga ta ua le Operation Kako. Sa ma whaiona maua I se whasoota inga tele o tangata e whaonga ina telefoni I whainga tau whaasese. Masama whaiana ave se ini mea whainga luenga I silia malise lau afe tā la le tau. Whaata se manitino I tupe. Manisi mea tō tino I le luafe lua tolu mai a I la tau. Sa ngā lulu ele matanga luenga whaatasi ma leo o le ofisa o te ute, o le cert, whaapea au nanga mofsa o ta inga sa ili I la tau whaiaia tau whaasise. Sa maa wai foi, ni ngā yo inga tau pule whaatasi a se vaenga na whaie New Zealand. Aina wha ngā yo I mai Beritania ma Australia. Sa la tau wha ngā ina ni polo kalame whaapito I masini kompiuta.
e la whaile whai tau wafi o whi au tau whaasise i vai aso te tasi. Masama mulu atua ile whai tau wafi o tupe a tangata ona o ia whi au tau whaasise. Mai la vai le ta ilima whi tā la e o la vai le whai tau ta ise la wafi tā la. Pe ona whaali ele so upu ale mata ngalwenga o mata upo le loto i whale. E tu samal tolu te simaleona miliona tā la tupe ngau a tangata New Zealand i whainga tau whaasise. Ile kuata mulmule le tau sanga lua whi lua tolo. O lo tu mo be le fa mo mo le malo le fainga o so enga a vita vale lunga o wala tele mo fuala au fa saina e o i usili ma le lua tau sanga talo na pasi ina le tola fono e mfayona fa tau no e tu sai ma le sauno anga le minista mo fela o inga wa le bona fina o le pule no o le Sony Nick Smith ina ia fa ia so enga Pasau la tau fina fa tasi male ainga o Matthew Doe. Leana maliu ile Appleby Highway ile ono tau sanga talwai ile afia a olu mana ile tau sanga fou. Na maafua ona o se ave taavale sa tango fia ina le methamphetamine male marijuana o le tau sanga luafe se fuluiva. Na tau au ina atuai Karen Doe se talo sanga na saini ele silia male to ono afe o tangata. Matu atu le whaipula le National ile nā taimi, matalo sanga ile malo ina ia wawe pasi ina le tula fono, e whai eisu su enga i lunga o awala titele. O le tau sanga i lua whelua tasi, e to iwa siful tolu tangatana maali liu. O no whalamlawe tau taavale mafua mai ave taavale, sa tango fia whala au whaasaina, na sauno le minister whela wa Egan Simeon Brown. O lo tu mau pele wha mua le malo e ave lia mata upo peitai, sa le ima whaiona mau e leo se masini e tala whea ngai mo le wha atinonga, o yesu su enga i lunga o wala titele, e o tasi matu utuunga, o lo o iai nei. Wa whaasalaina le whalepui se tina e to ono le whanau ona ole le to tongi o la fonga. Masa ia whala i titi fu i whaamaumaunga o na tupe maua. Leana ia maua i naini tupe sa le te tau o na anga waa i ai. E lua tau sanga mamasina e tolu. Wanofu salai Elizabeth Julian Tangau i le whalepui. Pio na whaasalaina ai i le whaamasinonga whaitu malo au kilani i le vaiaso taluai. E tu sai ma se whaalinga le ofisa o la fonga. Sa ia wa ia se whale kofe i le New Zealand Post i Highbrook. Ma o le vao le lua fesfulu lima ma le lua fe lua sifulu. Na ia ave i naini reporti o ni whaamaumaunga si se o la fonga ma i le pisinisi i le IRD. A sa ia mawaina i fo i le fasfulu lua fe faselau fasfulu fitu ta la. O ni tupe sa le te tawana anga wa iai. Na tele ave ina fo i le IRD la fonga tangata whai ngā luenga. Sa ta uele ofisa o la fonga. Sa la tau mawhai e fisosoani i le tina, mawha amanatu e tū la ngaonga e o iai pe a leu sita ia le tū la fono. Ia tunu i fafo, wofi atu nei le tamaita i pese la wilo i le laulangi o Taylor Swift, i le lisi o tangata bilionea i le laulangi e to sai malfa atulanga le Forbes, e tolu sfulfato sanga le matua o Swift, ma ua ave ima tangata mua le tala fa solpito laulangi, ua mawhaiona o atu i le tasi biliona tala Amerika, Lona tamau ainga e ala I musika maana kone seti. Wa iei whaatasi maisi tangata fau e pe o George Lucas e 5.5 biliona tala Amerika. Lona tamau ainga o Michael Jordan e 3.2 biliona tala Amerika. Ma Kim Kardashian e tasi 7 biliona tala lona tamau ainga. O loo tūlanga mua Bernard Arnault, ma lona ainga e lua se lau 3.2 biliona tala Amerika, lo lātou tamau ainga. Tūlanga lua Elon Musk e se lau iwa 5 biliona tala Amerika, lona tolu iai Jeff Bezos o le Amazon e se lau iwa 4 biliona tala Amerika. E lua ave fit se lau valus fultasi tangata bilionea I le lanlangi o lo I le lisi, ma e se lau fast fultasi wa mawalunga atua I nai lole foi numero safa amawina e le tau sanga lua felua tolu. I ta'alonga, wa filfilia se tasina avia mawhaya onga I le laina I luma le olpeleki mai Kron e langolango le whaya onga fawa le Wallabies o Joe Schmidt. Lea fo isa avia mawhaya onga ulua ayalani mawhaya onga langolango ya Ian Foster I le olpeleki. E se fulwono tau sanga sa iei Kron I le se o manga le olpeleki au le ifa ama vae ina ua mai ale ipola langi a pani I le lua fes fuluiva. E se lia ma le lua se lau ta'alonga whaitau lia le olpeleki au iei Kron I le poulenga sa avia fo I makone sale I le lakapia le langi.
o le amalolo Sam Whitelock mai le ta'alonga lakapi au avea o ia ma olo peleki pito sili o na tele ana ta'alonga. O le taimi nei, o lo ta'alo Whitelock I falani ai o le whaingo le ta'amirsanga ia iuni o le amalolo ai mai so o se ta'alonga lakapi. E whaaselau 53 na ta'alo Whitelock I le olo peleki talo mai le tausanga I lua fesefulu au lua sefulu tasi tausanga o lona soifua. Se lau lua sefulu 5 manu malo o le olo peleki au ta'alo ai. Fitu sia mpini le lakapi sopa a o ta'alo le Crusaders e se fulu valu ta'alonga whaitaulia lo peleki sa ia kapiteni ina ma sa ia mawaina al whailonga le tangata ta'alo New Zealand o le tausanga I le lua afes fulfitu mai to tolu o la alo malona to o lua o hana. Ta'ala whawia ma le si ufonga le la moa mo le nei vaenga o le awauli. O te toi whatalo whātu le tātua tonu uli nei fwoi aso fau, alo mai e sa isi whaopopongo tātou tala mai sa moa, e le tautua whaua wa siu whonga le lo moa. E tolu ono te si malefitu miliona tāla le vesoa swani tupe ale malo au se tālia le ua ofo I mai. Wa se vesoa swani ua ofo I mai whaapitoa mo le tāpenanga sa mo le fontang tele, a taita I o malo le taupulenga le masina o ki topa. O se vaenga lea, o le fesoasoani wha au popo le malo au se tālia, e le isi alato me alofa tupe e 50 miliona tāla au se tālia. Tusa le maleiva se fumaltasi miliona tāla Samoa, mo ana fesoasoani mo le atunu o whaatulanga I te tonu le malu tausanga. O le ampasa o le malo au se tālia I Samoa ia William Robinson, na ia tau au ina maile se le ni tāwa tele ma tāla feu le lima le taimi umo o miai, I le fionga le minista o tupe o le suili o le malo Samoa. Le fionga lautum ia a fōwa le sewa ai, ma seini alo ia I pepa o le wha maoninga o le fesoa swani. O lo whaia su esu engal mtanga bengo luleo le mafua anga tonu, e le maliwa se pepe na o le 5 masina mai I le fio anga whale a siu, le na wha maonia mai le kumisino mtanga bengo luleo o pa aulonga I Tino Filipo, na o ane maletina I le whalemai ua maliu. Ta ue hoa pa au, o lo tāria fo I masitani mai o le whaamsinonga o maliu lilo, e le whaamautu wina leo se su esu enga whaapitoa, e sa ili ai le mafu anga tonu le maliu le pepe, pe le o se tūlanga whaatamana, po se mai tūnga wafu ai. E malo longa omi o le eseto le nefo I tausanga luafelu se funma le whaa, na whaamaunia mai le Brestene o le to'omanga moe popo ngā tia, si le Niu Lina Chang. Paulio se eseta ua nā o le tasi le wala au na mo o mia se fesoasoani na wala au wane. E le lantou leina telefoni e te tana pēr mo le fitu aso lua se funma le whai tū la. Mai o se tūlanga le leile ua o ngā tasi le leima le anganga o le aso maliu. Lena toi lava a le ai se wala au mo se fesoasoani, mo se tasi wa popo ngā tia. E se mai I le siria ma le selau alo ma whanau o ti nā foi o sawa aina o lo I te tonu le lotoa, o loto e tau te pue le tūlanga o langa maa fatia maa afia, mai sawanga na o iai nā tau. O lo tāle talia pēr le komisena o le ofisa o whainga pālota le atunu, teunga o le tūla fono o le whainga pālota, lea o lo wha awawai pēr lātou ngā luenga o sohala o pulenga, o teu ngai nei ia mautu, au le whaatino mata penatu mo le whainga palo te tele le lua whelua se funma le ono. O se tasi o teu ngolo le lifa i ta penanga le teimile nei, pe wha pe wheo na wha whainga o fio na palo ta mai o tātu tangata sa mo lo au mau ia tunu I whafo, e ala le ele lo lomi no tamtama I 5, ma ia ato toa wha maunga e mo o mia, e whapena fo I o tātou tangata lo alala ma papa au lo tātou atino. Pe ka ira I lo kabineta tu la fono termine. E ono ese suinga I mena. E ono ese suinga a me kabineta se la tuto whape. Pe le stala me tangata me whafo le kakau I le kau o mai fo nei me whapena. Ia la whainga whaia ia
e whainga o ke lai sa utalo no ala eri a me tua whāta pinita. Ala fuafuanga ia le te mini tu la whanga le te mini. Ia e maronga mai mau documentation o tiria o ma ia karango whele o fisa koe ala lo si o mai. Ia ai e le whakari ia tangata ia o banau nau e fia pārota, i le pārota le lua o lua. Ia o le skala man. Ia mauna mena so kisi masi me whapenga. Ia po se whala me laiva le ainga. Ia la mena o le langa kong. Ngasi asi me le ofisa ia o tāri asu inga tu la whango lea mai. Whai lua kom si no whinga pālota ia tu ia whelolo. E lata i le se lau lua se furu wafe tangata wanga wa ai pālota. E le whinga pālota o lo umana i le lua whelu se furu le ono. Ai o le ono se furu mal whapasene o tangata na pālota le whinga pālota le lua whelu se furu mal tasi. E le ato toa umawaenga na mo mia. O nisi wa mai o na whaatino le restala. Ai le iai se ata na pueina. Whapena fo i malilolomi no le tamtamai lima. Ai o le lola o le whainga pālota lua whelu se frumatasi watua nai. O lo whaatino i ngā ruenga i le teimile nei. E le toi tu i nātu le lunga o le lola fau e whaonga i nei whainga whaona po nei. Le fua e mawhai o le pālota mai ai. Mo tātu tangata i tunu i whafau. O taubo whainga umai e le ofiso whainga pālota. Wa iei ma se whaasil silanga o whaasala la wina i le aso ana nafi. Le tau fie leo le whaatino ina o niso ana au nanga. E au fie le whaatino ina leo le resta le fau. Suingo le whaabau mongo tangata pālota. Ma le resta la li liu mai le isi tu malo anga i le isi tu malo. Na paule au nanga o lo talia i le temile nei matatala i ei le whaita to o le ofisa. O le tui natu leo le atalolomi po le IT print. O lo mana o mia le au whinga aluenga. Fato a mawhai o le toe te tala ma toe foi au nanga masani i le aso valu o le masina le nei o Aparila i le vai aso fau. Ai mo i lantou o lo alalam papa au ia tunu i fafo e fia pālota mai i lo tātua tunu. Fato a te tala le lato res tala le masina o me ai o le vai aso asau o le a ngai e tua le au whinga aluenga lo fiso whinga pālota e whaatino le restalina o tangata o le atunu. O tala fōia mai sā mōmō le nei fo yaso, manuia lo tātu o tunu, whasoi fōia. O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Musika o malo longa ma tau mawhitanga o leo au li si ufonga o le laumua. Total fire. Maximal po. No uma eva vai si o ole amai moa facilita ma boa ile moa le pese se vai ngane ile atoa pati ma pole amai moa me muole pese tu sapele iloa be anatonulea o fia nga fasa boa Isini lava lo fama sani Fia nga ua masani ai Se ono me ai se faiti o mai Si toia ina na nava ai ua tau sua ina Masalo sa ai nui se wha mafu o se ainga Le whana ua tau whetuliane Tau mawhai e tau ave i le whale Tu
ai noa me mua le pese tu sapele iloa me ana tonu lea o fia fia nga fasa moa e sini lava lomu fa amasani fia fia nga ua masani ai te ono me ai lea i se faiti o mai tupulanga ia e mana tua o fia fia nga ua le sualua o siva mai fafo so aanganisi e hao isini lagalo whaamasani Fia fia nga ua masani ai Te ono me ai Lea i se whaiti o mai
Oh
ile asole tuana etawimai. Ia whaamangalo ile asole tuana etawimai. Se ilunga ete mo ilo fala Be malulu te mo e mafana fana Be ofea ole nei la lolangi Ete au mawai ete mana tualo atu no umoni Se ilunga ete toe fo I mai ile lau ele na fo I mai ele atu e fai mo tofi Oe Samoa Maupopo mai Ia e pei o le toloa Pelele I fea ai ma au lava I le vai Samoa Maupopo mai Ia e pei o le toloa Pelele I fea ai ma au lava I le vai E una uma witu nu e se va vama mau I vasa e tele Samoa ele ngalo tu oe o la upeni na tau tele O le tomai na tu umutu mai O le ponga yo lo uata mai O te whaafetai O au tu manai au anga Whaalo alo so o se tangata Lea lo umita mita Peni na oyo le Pasifika Lo whaavai ia tumau Lawanga nuu ia uumau Ia whaavavau Samoa Maupopo mai Ia e pei o le tuloa Pelele I fea ai ma au lava I le vai Samoa Maupopo mai Ia e pei o le tuloa Pelele I fea ai ma au lava I le vai Ia e pei o le tuloa Pelele I fea ai ma au lava I le vai Ia e pei o le tuloa Pelele I fea ai ma
Samoa, ala mai no, tapa sapai lo wingoa, mea e te whai, wai a mawhai, tamo pe ona e ai, lo wha a vai, ia wha a mua mua, tamo ole manuia le nau ta ua, mea ufani, ono fo fatasi, sa amo o a, o oi ole penina, mea ufani, ono fo fatasi, sa amo o a, o oi ole penina. Amo ia o Samoa, talo langi atua, lo wha a vai, te atua lea. Ua sa wai nei, i le wa au mani, malo malo, whai ngau fie. E lima fetu, o lau fu a Samoa, ua a ngia ngia, i le ea. O tu puta ma se tu puana e file au Samoa, o le tama a ina la u Samoa lea. O tu puta ma se tu puana e file au Samoa, o le tama a ina la u Samoa lea. Sole, sumai, se o me tato mo, tato te le Pacific Club, e fa mai o le po, le apatuna e le lolono, e te le mai fo iai, eva iai fa te ai lo vai vai, ia ti, tais, tia, seka, pisa, musica te fia fia ai. Sauma mai lo panga, fa manga iai la we manga, e uma ole polua koe fo ia, ko fisi oe fa nga fanga fanga, yeah, ale ai fo i ole nga, Isau kasi mawhangawhanga Whaseki ai au whika o lea ua kui mai o le musika. Put your hands in the air, yeah, yeah. Move your body side to side, yeah, yeah. Put your feet on the ground, shake me on the round. Move your body, shake your body, jump up and down. Ia, la whawau malta to tunu ina nei a woli o le ua te 2 minuto to ene o le tala uli tūlai lua manatu ia wo mai for teime. Tau runga ni tau tuara si whango lo mua. Ia, mo le nei fo ia woli, ma le nei fo ia so lulu. Ia, le aso tolu nei o a perila. E le te eise si aso tolu a perila e le lua whenua wha. Ia, o le a whanua te fo le aso ia. So la te fo le aso ia, maona leanga. Ia, maona wha le tonu. Ia manatu fa magalo mai stu tual te si fonga lo mo le fo ia asurulu ta tu to pilola i lofo malanga leo le tumo mo le tu tu se fua ia puso matu wola vai vai i le aso atai o ta tu te fita pa i lungo pe ngalu ia mai la fionga li pole ia ma la fa ngalu si fonga lo mo Wellington ia ma le ta tu tu le aso matu fa to fa se fua la fa se songa Samoa le atu no pele i le loto palanga. Shake me on the ground, move your body, shake your body, jump up and down. Sauma mai lo panga, fa manga ia i la we manga, e uma ole polu
vai foi ko fisi oi fa nga fanga yeah ale ai foi ole nga ko isau kasi ma fanga fa se ki ai au fika ole ku i mai ole musika put your hands in the air